Bore da a chroeso I ail ddornod sioe Frenhinol Cymru yma yn Llanelwedd. Mae'r cymyle yn dechrau clirio a'r haul yn mentro dangos I wres. Fe gaethon ni dechrau penny gamp i'r sioe fawr a digon o ddathlu yn y Prif Gylch ddo ac i ni mawr obeithio y bydd y stori yn cael ei hail adrodd heddi. Finne Heledd Cynwal sy'n gwmni I chi, ond dwi'n falch iawn o weid. Mae wedi dod nôl yn wingman ni am y bore. Owen Griffiths, croeso ato ni Owen. Wel, diolch am y croeso Heledd. Braf I gael ti yma unwaith eto ar gyfer yr ail dornod. Ie, braf bod nôl hefyd. Yn dy gwmni di. Oedd hi'n ddornod gwych ddo, yn dod hi? Oedd hi'n ddornod neis, yn dod hi. Oedd y cysadlu'n frwd. Mi welson ni'r cobiau Cymreig wrth gwrs dan gyfrwy yr adran ec yn ogystal hefyd a'r cyffyle hela dan gyfrwy. Felly, tipyn o gyffro yn y cylch a'r brif wobr yn adran y cobiau yn mynd I Benuwch yng Ngheredigion, Katie Parry, gyda trefalion Culwch, ond heddi y gysadlu mewn llaw sydd gyda ni, mae'r adran A gyda ni yn dod fewn i'r cylch yn ara deg. Yr ebolion blwydd yw'r rhain, a bydd gyda ni'r cobiau Cymreig ifanc yn ogystal â'r adran ec yn y cylch nes ymlaen. Ie, y stoc ifanc sydd yn mynd I fod yn cael ei feirniadu heddi. Ag oedd y ddo yn arbennig fel o'n i'n sôn a'r cylch wedi rhannu yn ddwyr. A tipyn mwy, wyt ti'n gallu timlo'r egni ar yr ail ddiwrnod, ti'n gallu timlo'r prysurdeb yn barod gyda y Prif Gylch wedi rhannu'n dair. Ie, mae hynny'n hollol wir. Pan wyt ti'n cyrraedd yr eisteddle, wyt ti'n gweld pobl o draws y byd wedi dod heddi gyda'i pack lunch yn barod. Ddim am adael yr eisteddle o gwbl yn ystod y dydd. Ddim eisiau colli eiliad o gysadlu wrth gwrs, oherwydd yn aml iawn gyda Dydd Mawrth a Dydd Mercher os wyt ti'n colli dy sedd, does na ddim siawns iddyn nhw mewn, felly mae pobl yma am y dydd. Gyda ni ar hyn o bryd mae'r ebolion blwydd adran A. Tipyn yn y dosbarth yma, mae'n dosbarth cryf I ddechrau'r cysadlu i'r beirniad Mr Rhydian Davies, Rhydian o Geredigion wrth gwrs, Brydfa Bryn Gwenlli. A mae'r niferodd yn llewyrchus iawn leiddi tôn gyffredinol gyda'r cystadlu. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Gyda'r adran A, mae'r nifer I fyny I gymharu â'r llynedd. Mae gyda ni 387 wedi cofrestru. Llynedd mi oedd gyda ni 375. Y record gyda'r adran A, mi oedd hynny nôl yn 2017. Mi welson ni 548 wedi cofrestru I gysadlu. Ond y nifer eleni yn reit dda, 387 sydd I fyny ar y llynedd. I ni'n clywed y sain yn yr eisteddle, I ni'n clywed y chwibanu, felly mae'n amlwg bod yr heini sy'n cefnogi y dangoswyr a'r ebolion gyda'r adran A, maen nhw yma yn barod yn gynnar iawn. Ie, mae hynny'n hollol wir. Dwi'n meddwl hefyd bod y cobiau Cymreig yn dod mewn, felly o bosib bod ambell I floedd yn perthyn i'r cylch hynny. Ond ie, gyda'r adran A, nes I sôn, mae'r cysadlu'n frwd, mae'r nifer yn fawr, a dwi'n meddwl bydd yna ddiwrnod da iawn o'n blaen ni, a hefyd y beirniad Mr Rhydian Davies o Frydfa Bryn Gwenlli. Felly yr adran D, a mi fyddwn ni'n mwynhau y dosbarth yma yn yr rhan ucha y Prif Gylch. Dyma ni beth sydd yn digwydd yn y gogledd a'r cobiau Cymreig, yr ebolion blwydd ddod. Ie, felly yr ebolion blwydd sydd gyda ni yn y cylch I ddechrau yn y 3 adran, yr adran D, yr adran A, a fi welwn ni'r adran ec yn dod mewn yn y funed hefyd. A Ceredigion, wrth gwrs yn noddi y sioe eleni ac wedi cael, dornod da iawn llewyrchus yn y Prif Gylch. Ie, wir. A mae'n dipyn o ddornod heddi hefyd, gan gofio am dau Llanilar, a fe fyddwn ni yn gweld corlan dau Llanilar yn cael ei agor yn nes ymlaen yn swyddogol. Ie, mae hynny'n hollol wir. Felly mae'r gymdeithas wedi colli 3 unigolyn enwog iawn byddwn ni'n dweud. Y 3 o Geredigion, y 3 yn byw ni wedi cael ei magu yn agos iawn I gilydd. Mi yw gyda ti dau Llanilar wrth gwrs. Mi yw gyda ti Charles Arch yn y tŵr, un o sylwebwyr y sioe. Yn ogystal hefyd â Dr Wyn Davies. Mi oedd e'n sylwebydd yma. Mi oedd e'n ysgrifennu llyfrau lu ar y sioe yma. Felly mae yna 3 o drigolion enwog iawn wedi marw yn y rhai blynyddoedd diwetha yma. Felly, wrth I ni
gadw'n llyged ar y gogledd a gyda'r adran dy y Cobiau Cymreig, yr ebolion blwydd ddod. Mae yna 17 wedi dod yma heddi ar hyn o bryd. Fi'n siŵr bod yna mwy ar y ffordd mewn o'r cylch casglu, ond mae'r gatiau newydd gau. Newydd gau, ond fyddwn yn gweld y gatiau'n ail-agor yn y funed mwyn gadael i'r adran ec ddod mewn, ond fel nes i sôn, mae'r gatiau wedi cau. Unwaith mae'r gatiau yna wedi cau, does na ddim dod mewn wedyn, Heledd, felly mae hwnna'n un o'r reolau'r sioe. Bosib bod ddim yn reol swyddogol, ond os yw'r gatiau wedi cau, does dim hawl i ddod mewn i'r cylch wedyn. Ffili Crocog, wy'n sori bod fi'n hwyr. Na, sicr ddim. Maen nhw'n eitha llym wedyn nhw. A na ti olygfa fendigedig, o'r ochr arall, ni'n gweld yn union le ni'n eistedd yma yn y canol. Yn yr eisteddle. Yn yr eisteddle. Tu ôl i'r bocs brenhinol, wrth gwrs. A mae da ni sef wych i ni'n gweud na bob blwyddyn. Yn wir. Mae gyda ti'r Cobiau Cymreig, i ni'n edrych ar y Cobiau Cymreig, yr ebolion blwydd. Sam Atrel o Kent, yw'r gŵr ifanc yma. Yn enwog iawn fel teulu, di bod yn cefnogi'r sioe ers blynydde maith. Ydyn, a wedi cael llwyddiant wedi ennill yma droion. O Brydfa Danwy? Ie, wir, ie, ti Heledd yn dod i'n nabod nhw. A hyd yn oed, gyda'r stoc ifanc yn flwydd o, ti'n gallu gweld datblygiad beth sy'n mynd i fod gyda'r adran da, y cryfder a'r maint, rydw. Ie, felly fydd rhai o'r rhain yn mynd ymlaen i fod yn feirch. Rhai nhw bosib yn cael gyrfa dan gyfrwy, rhai eraill fel ceffylau gyrru wrth gwrs. Ond ie, fydd rhai o'r rhain o bosib yn dod yn ôl mewn blynydde i ddod fel merch un, ac yn mynd o bosib ar cwpan hynny, y cwpan enwog hynny, cwpan siwr Tywysog Cymru, fydd yn cael ei gyflwyno y fori i bencampwr y Cobiau Cymreig. O'n blaen i ar hyn o bryd, Haimo Welsh Gold, yn eiddo i Cala a Dyfed Gardner. O'r march menau Cardi Llwyd a'r gaseg Haimo Siwan. Felly menau Cardi Llwyd y march a'r gaseg Haimo Siwan. A deunaw yw'r rhif terfynol sydd wedi dod i gystadlu yn y dosbarth yma ar gyfer y ebolion. Ie, felly dosbarth cryf iawn i ddechrau. Gyfer ein beirniad ni eleni, Mr Roger Davies o Brydfa Hywi yn Nghlynebwy. Ac yn drydanwr wrth ddelwedigaeth. Ie, o'n i'n mynd i sôn hynny. Ie, ond Roger wedi cael crynlwyddiant yma'n gorffennol gyda'r adran E, gyda'r adran D. Mi nath mynd ar bencampwriaeth yma rhai blynedd yn ôl gyda pentrapiod Welsh Flyer. Wedi bod yn gil bencampwr benywedd gyda'r adran A yn ogystal, felly wedi cael llwyddiant mewn amryw o'r adrannau yma yn y sioe frenhinol. Wel, dyma ni ar ail ddornod y sioe yma yn Llanelwedd. Mae'r cymylau yn dechrau clirio ar haul y mentro dangos i'w res. Gaethon ni ddechrau penny gamp i'r sioe fawr ddo, digon o ddathlu yn y Prif Gylch, a wy'n siŵr byddwn ni yn ail adrodd y stori heddi eto ar Dydd Mawrth. Yn gwmni fi, wedi codi yn fore, yn ffres i'r olwg. Owen Griffiths. Wel, diolch Heledd, ie. Felly, fel nes i sôn, mi o'na ddathlu ddoi. Bydd yna fwy o ddathlu heddi wrth gwrs gyda'r adrannau mewn llaw. Mae gyda ni'r Cobiau Cymreig, yr adran A, yn ogystal â'r adran ec. Dosbarthiadau ifanc sydd gyda ni heddi, felly'r tri dosbarth sydd yn y cylch ar hyn o bryd yw'r adran D, A ac ec, yr ebolion blwydd ym mhob un o'r adrannau hynny. Ni di timlo yr egni yn newid heddi i gymharu a ddo, gan bod y Prif Gylch yn ôl yr arfer wedi rannu yn dair. Mae yna dipyn mwy o brysurdeb, mae yna dipyn mwy o naws eto mewn dos. Ie, a gyda'r dosbarthiadau yma, fyddan nhw'n mynd trwyddyn nhw'n gyflym iawn hefyd, felly mae gyda ti 3 gysylltiaeth yn y cylch ar yr un pryd. Byddwn ni'n dweud hefyd fod y pobl sydd yn edrych ar y dosbarthiadau yma'n wahanol iawn i ddoi hefyd, felly gyda'r dangyfrwy mae gyda ti
boblogaidd o bobl sy'n dilyn y dangyfrwy, wedyn gyda'r mewn llaw mae gyda ti boblogaeth gwahanol iawn. Fi glywon ni ambell i floedd fel i ni wedi wneud yn barod gyda'r corbiau Cymreig. Dangos i lliwiau. Yn wir, ie. Ac y beirniadu y gystadleuaeth yma i ni'n edrych arni ddi ar hyn o bryd yn y gogledd, yr ebolion, yr adran dy. Mae Roger Davies o Glynebwy a Roger wrth i alwedigaeth yn Drydanwr. Ie, yn Drydanwr, ond hefyd yn ddrydiwr cobiau a merlod Cymreig o fri hefyd wedi cael llwyddiant yn sawl adran yn y sioe yma yn y gorffennol. Mae ni teulu enwog yr Atrels wedi dod i gefnogi. Unwaith yn rhagor i gefnogi ac i gysadlu. Danwy Alessandro, Sam Atrel yw'r gŵr ifanc yma sy'n arddangos. Ond y teulu yma wedi bod yn dangos cyffyle yn y sioe frenhinol ers blynydde maith. Roger Davies fydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma. Dechrau gyda y stoc ifanc, i ni'n gweld dyfodol y bryd yma gyda stoc ifanc yn syth. Ti'n gweld y cryfder yn y siap? Ie, mae hynny'n wir. Felly, ebolion blwydd yw rhain sydd ger ein bron ar hyn o bryd, ond fydd rhaid yn mynd ymlaen wedyn i fod yn feirch y dyfodol. O bosib fyddan nhw'n dod nôl mewn blynyddau i ddod fel pencampwyr y sioe yma, pencampwyr yr adran y cobiau Cymreig. Felly rhain yw'r dyfodol. O bosib bydd rhain nhw ddim yn troi allan i fod yn ferch, fydd rhain nhw'n mynd mewn i'r byd marchogaeth, ond dyma yw'r dyfodol y bryd y cobiau Cymreig. Mae yna feunaw yn y dosbarth yma, unwaith ceiwyd y gatiau, ond ni'n gwybod bod yna feunaw yn y dosbarth cynta yma. Ac unwaith mae'r gatiau'r gau dyna ni, rili dod mewn. Mae yna reol answyddogol dwi'n meddwl, unwaith mae'r gatiau hynny wedi cael, does yna ddim dod mewn wedyn. Mae'r niferoedd yn gyffredinol yn dda iawn leni. Beth am y safon, oeddi di tynnu dilygad i yn yr dosbarth yma i ddechrau? Felly mae nhw wedi dechrau gwneud i sioe unigol i'r beirniad Mr Roger Davies ar hyn o bryd. Ni'n mynd i gweld y cwbl eto. Mae'n ambell i enw cyfarwydd yn y cylch wrth gwrs. Gyda'r cobiau Cymreig, mae'r nifer i fyny eleni, i fyny rhyw 7 i gymaru ar llynedd. Mae gen i 345 o cobiau Cymreig wedi cofrestru. Fyddan nhw'n cysadlu wedyn heddiw yn ogystal â fori. Mae gyda ni'r stoc ifanc heddiw, y fori wedyn fydd gyda ni'r stoc hun. Ac wedyn ar ddiwedd y dydd y fori fyddwn ni'n gweld y cwpan fyd enwog hynny, cwpan siwr tywysog Cymru yn cael ei gyflwyno i bencampwr y cobiau Cymreig. A pawb a'i llygad ar y cwpan yna. Ie wir. Felly mae'n ddechrau penny gamp fan hyn, ar ail ddornod y sioe fawr yn y Prif Gylch. A newn ni barhau i graffu ar y stoc ifanc. And the Life Vice Presidency was awarded to him in 2011. And he also became President of the Society in 2019. One of Mr Foster and his wife's main objectives has been their concern for... Roger Davies, wrth i ni edrych ar rhan ucha y Prif Gylch. Ie wir. Roger, fel ydyn ni sôn o Lynebwy, yn Drydanwr, yn feirniad ac yn Drydanwr, wrth gwrs. Handi. Handi iawn. Felly'r cobiau Cymreig ar ei bolion blwydd sydd gyda ni ar hyn o bryd. Am beth yn union ti'n credu fydd Roger yn wylo? Achos wedi clywed bod y peth cynta mae'n wylo amdano fe, rhywbeth sydd yn dylai ligad. Fydd e'n chwilio, mae hynny'n wir, fydd e'n chwilio am bresenoldeb hefyd yn ogystal a chymeriad. Rhywbeth sy'n denu sylwe, mae wedi sôn, rhywbeth fydd yn dal i lygadau, so o bosib bod e wedi gwneud i benderfyniad yn barod ar pwy fydd yn mynd ar wobr gyntaf hynny, ond mae'n bwysig bod ti'n rhoi chwarae teg i bob un ceffyl. Ti'n gweld weithiau bod rhai o'r ceffylau yma'n gwywo. Mae hynny wedyn yn mynd yn ei erbyn nhw. Os ydyn nhw'n gwywo erbyn y diwedd, mae'n anodd iddyn nhw ddal y safle cyntaf hynny. Fe bod yma ni'n neis iawn, dwi'n siŵr iawn rhywau, 8-1. Pan ti'n gweud bod e'n neis, pam beth sydd am yr ebol yma sydd wedi mynd â dilygad i? Felly, Trefalion Ryan yw'r ceffyl yma. Mi oedd y ceffyl yma, mi oedd e'n ddyniadol iawn, mi oedd e'n dangos ei hunan yn dda iawn. Mae e'n dal sylw, mae ddim wedi gwywo o gwbl hyd yma.
Felly byddwn ni'n dweud bod y ceffyl yma a siawns da iawn yn y dosbarth yma. Yn sicr i fi'n bersonol fi fydde fe. Chi gwywo o ran blino, ti'n meddwl? Ie, dyna fe. Ie, os wyt ti'n meddwl am blanhigyn, os wyt ti ddim yn rhoi dŵr iddo fe, mae e'n gwywo yn diwedd. Ti'n gweld hynny gyda rhai o'r ceffylau, ti'n gweld y cluster mynd lawr, y pen yn mynd yn is hefyd. Ddim yn dangos ei hunain mor dda, mae symudiad yn cael ei effeithio hefyd. Felly, wyt ti eisiau sicrhau bod y ceffylau yma yn cynnal yr egni o'r dechrau i'r diwedd. Beth am rhinwedd y cobyn Cymreig yr adran de? Pam bod e mor boblogaidd? Gyda'r cobiau Cymreig yn ogystal â'r adrannau eraill hefyd, maen nhw'n fryd unigryw iawn, maen nhw'n fryd wyt ti'n gallu gwneud unrhyw beth gyda nhw, ti'n gallu marchogaeth nhw, ti'n gallu gyrru nhw, wyt ti'n gallu gwneud traws gwlad gyda nhw. Maen nhw'n fryd sydd yn gallu cael ei hyfforddi'n hawdd iawn. Yn aml iawn sy'n gweld rhai o'r ceffylau enwog hynny yn y myd dressage. Yn aml iawn mae yna wad Cymraeg yn perthyn iddyn nhw, oherwydd bod y bryd yma yn fryd sydd yn hawdd iawn i'w hyfforddi. Yn ogystal hefyd, mae'n fryd sydd yn ddeniadol iawn i'r llygad. Ond dwi'n meddwl y peth pwysica am y bryd yma yw'r ffaith bod yn fryd sydd mor hawdd i'w hyfforddi. Felly maen nhw yn dysgu'n gloi? Dysgu'n gloi iawn, ie wir. Mae'r elfennau yn addawol iawn heddi fyd, yn sych fan hyn yn Llanelwedd. Hyd yma. Hyd yma. Wy'n hyderus fydd e'n para. Ie wir, fi hefyd, ie. Os ych chi'n weddol agos ac yn edrych arno ni y bore yma ac yn ffansio dod draw, dewch draw, achos mae'r rhagolygon yn argoeli'n dda ar gyfer y diwrnod. A Roger Davies? Dwi'n meddwl Cemais yw'r gŵr yma, fe yw'r steward yn ynghylch y cobiau Cymreig, Cemais Evans, o Frydfa Cyffredin yw'r gŵr yna. Lwcus bod ti me. Dwi heb weld Roger eto fel mae'n digwydd, ond dwi'n siŵr bod yn y gylch yn rhywle. Bydd Roger yn y canol am rhywle, yn cadw llygad craff ar pob un ymgeisydd, yn adran y cobiau Cymreig eleni. Atgoffa ni o nodweddion yr adran de. Felly, gyda'r cobiau Cymreig yn ogystal â'r adrannau eraill, mae rhaid cofio bod y brydau Cymreig wedi dechrau o'r adran A. Felly, wyt ti'n edrych ar yr unweddau hynny yn yr adran A, yn y cobiau Cymreig hefyd. Felly, mae gofyn bod yna gymeriad Cymreig i'r adran A yn ogystal â'r cobiau Cymreig. Felly, wyt ti eisiau'r llygad i fod yn fawr. Felly, mi oedd yna ddarn o farddoniaeth blynyddoedd yn ôl yn dweud dwy lygad fel dwy llygen. Felly, y llygen yw garlic, dwi'n meddwl. Felly, os wyt ti'n meddwl am y llygen, mae angen i'r llyged yna fod yn fawr fel y llygen. Wyt ti eisiau'r clustau fod yn fach hefyd, wyt ti eisiau bod nhw ddim yn fwy na llon llaw. Wyt ti eisiau bod yna cymeriad yn perthyn i'r pen, wyt ti eisiau'r ffroenau fod yn fawr. Wyt ti eisiau'r ffroenau fod mor fawr bod ti'n gallu rhoi y dwy law mewn iddyn nhw bron. Wyt ti'n gweld hynny gyda rhai o'r cyffylau, rhai eraill bosib ddim cyment. Wyt ti eisiau'r gwddwg fod yn hir, oherwydd gyfer marchogaeth, wyt ti eisiau bod yna dipyn o ben llinyn yn perthyn i'r cyffylau. Wyt ti eisiau'r asgwrn i fod yn un o ansawdd, wyt ti eisiau'r asgwrn i fod yn fflat, wyt ti eisiau'r carn i fod yn fawr hefyd, a hefyd wyt ti eisiau gweld bach o siwrle neu macsen, mae rhai pobl yn ei alw, sef y blew hynny sy'n ar wylod eu coesau nhw. Y symudiad wedyn, wyt ti eisiau'r symudiad i fod yn gywir, wyt ti eisiau bod nhw'n medru codi'r pengliniau ac yn estyn y gos ymlaen pan maen nhw'n symud hefyd.
Fel arfer ar y Dydd Mawrth, mae'r Prif Gylch wedi rhannu yn dair, ac i ni nawr yn mynd i edrych ar y canol, gan mai fan hyn, trwy gydol y dydd, fydd yr adran A yn cystadlu y merlod mynydd Cymreig. Ac i ni'n dechrau wrth gwrs yn y dechrau, y stoc ifanc sydd yn cael ei beirniadu trwy gydol y dydd, yr ebolion blwydd o'd sydd fan hyn gyda'r adran A Rhydian Davies, Brydfa Bryn Gwenlli Ceredigion, y Sir Nawdd a Meleni sydd yn beirniadu y gystadleuaeth yma. A wy'n credu Owen Griffiths yn gwmni fi, mae hon yn dosbarth cryf o ran niferodd. Mae hon yn dosbarth mawr, yn dosbarth cyntaf i'r beirniad Rhydian Davies wrth gwrs, ond mae 'na nifer fawr iawn wedi dod ger ei bronau yn y dosbarth yma. 32 dwi'n meddwl o flaen y beirniad sy'n dipyn o nifer. Ydy, achos ny'n union faint oedd lawr wedi cofrestru. 2 ar 20 mae'n ddrwg 'da fi. Felly 32 wedi cofrestru a 2 ar 20 wedi cyflwyno o flaen y beirniad sydd yn rif mawr iawn fel dosbarth cyntaf, sef y dosbarth blwydd yn yr adran A. Na. Fel arfer ar y Dydd Mawrth, mae'r Prif Gylch wedi rhannu yn dair rhan a'r cystadlu yn mynd o un i'r llall drwy gydol y dydd, a trwy'r diwrnod hefyd yn y canol, mi fydd yr adran A yn cystadlu. Yr adran A, y merlod mynydd Cymreig. Y stoc ifanc sydd drwy dydd yn cystadlu hefyd, ac yn ni'n dechrau yn y dechrau wrth gwrs, gyda'r ebolion blwydd o'd. Owen Griffiths gyda fi, a Owen, mae hon yn ddosbarth cryf iawn o ran niferodd. Fel dosbarth cyntaf, fel dosbarth ebolion blwydd, mae gyda ni 2 ar 20 dwi'n meddwl ger bron y beirniad. 32 wedi cofrestru, ond 2 ar 20 wedi dod ger ei fronau heddi. Mr Rhydian Davies o Brydfa Bryn Gwenlli o Geredigion, sef y Sir Nawdd eleni. A Rhydian yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Mae hynny'n hollol wir. Mae e hefyd yn gadeirydd sioe Capel Bangor ers rhyw 10 mlynedd. A mi oedd e'n sylwebu, wrth gwrs, gyda Charles Arch yma yn y sioe frenhinol am ryw 5 mlynedd ar 20. Ni wedi dechrau yrfa fel sylwebydd rhyw 5 mlynedd ar 20 yn ôl gyda Charles. Felly dan law gofalus iawn fyna gyda Charles Arch ac yn lais sydd wedi bod mor allweddol i'r sioe ar hyd y blynydde. Ie, wedi cael ei hyfforddi gyda'r un o'r gyreuon. Felly 2 ar 20 yn y dosbarth yma i'r ebolion blwydd. Os wnei di atgoffa ni, Owen, o ran yr rhinweddau fydd Rhydian yn edrych amdanyn nhw, beth yw'r rhinweddau cyfarwydd nodedig gyda yr adran yma? Felly, fydd Rhydian yn chwilio am geffyl a chyd bwysedd. Fydd yn sicrhau bod y ceffyl yn edrych yn gyflawn. Fydd yn ceisio sicrhau bod y cymalau yn lan hefyd, a bod gyda y ceffyl troi dda iawn yn ogystal. Mi fydd yn chwilio am geffyl sydd â phen a llygad siarp iawn. Mi fydd yn chwilio am top line a gosodiad y gymffon yn uchel hefyd. Gan bod nhw'n ifanc yn flwydd o'd, oes yna dipyn mwy o waith yn mynd i gadw rheolaeth arnyn nhw? Ie, mae hynny'n gallu bod yn wir gyda rhai o rai blwyddyn yma. Maen nhw'n ifanc o hyd, maen nhw fel plant o fewn yr adrannau yma. Felly, bach iawn o brofiad bywyd sydd yn perthyn i'r cyffylau yma yn y cylch ar hyn o bryd. Felly, mae rhai nhw'n gallu manteisio ar y cyfle. Rhai eraill wedyn, mae'r iseddle yn medru bod yn ormod iddyn nhw. Ond hyd yma, byddwn ni'n dweud bod nhw wedi ymateb yn dda iawn i'r iseddle. Yr un o'n nhw wedi rhoi sioe gwael hyd yma. Un pert iawn fan hyn, yn dos. Rhif 22, sef... Lowri Reid. Top Bank Gucci, ie? Ie, dwi'n meddwl y ferch wedyn Lois Morgan yw'r perchenog. Ie, Top Bank Gucci, fel sy'n sôn. O'r march Ho Cost Empire a'r gaseg Siam Roclic
Cherish Clementine. Y ddau riant o'r iseldiroedd, fel mae'n digwydd. Hoykhurst Empire a Shamrock Lake Cherish Clementine. A mae yna ddiddordeb mowr yn y bridiau yma, dramor. Ie, mae hynny'n hollol wir. Dramor yn ogystal o fewn Prydain. Mae'r ceffyl yma o'r Alban fel mae'n digwydd bod. Dwi'n meddwl mae teulu Russell, Louise Russell, Gart Cornell, Starstruck yw'r ceffyl yma. Ond ie, mae gyda ti pobl o Australia yma, mae gyda ti pobl o'r Amerig yn ogystal. Mae'r sioe yma ar adrannau Cymreig yn denu pobl ar draws y byd. Digon o ysbryd fan hyn. Digon o ysbryd, ie, nes i siarad gyda Liz y perchenog yn gynharach, oedd hi'n dweud mae dod â'r ceffyl yma i gael profiad o ddi. Felly mae'r ceffyl yma wedi cael y profiad yn sicr. Odi, a ti'n gweld lot yna i gael y profiad yn ifanc? Ie, mae'n bwysig iawn oherwydd mae gofyn bod nhw'n cyfarwyddo gyda pobl yn ogystal â'r sŵn sydd yn y cylch ar hyn o bryd, neu o amgylch y cylch wrth gwrs. Beth am natur yr adran A? Felly, ceffylau gyfer i cyffrwyo i blant yw'r adran A. Felly mae gofyn bod nhw'n adran sydd â natur ffein iawn, oherwydd os mae gofyn i blant i trin nhw, mae gofyn bod nhw'n dawel iawn. Y ceffyl yma, Pennec Golden Balls, y lliw Palomino, mae'n sicr yn denu llygad, yn dyw y lliw hynny, lliw air hynny. Felly Brian Thompson a Jennifer Groom yw'r perchnogion. A tithau wrth dy fodd ar adran A? Ie, gyda fi adran A yn hunan hefyd. Byddai'n cysadlu nes ymlaen. Na fe, wel ni barhau i fwynhau yr adran A yma yn y canol ar y ddechrau'r diwrnod yma yn y Prif Gylch. Oh, God. Oh, yeah. Croeso nôl i'r Prif Gylch. Ar newyddion da, mae yna ddeunaw yn y dosbarth i'r ebolion blwydd o'd yr cobiau Cymreig yn ddosbarth cryf. Ag yn yr gogledd, maen nhw, a maen nhw'n cael eu beirniadu yn unigol ar hyn o bryd. Roger Davies, Brydfa Hywi o Glynebwy sydd yn beirniadu. Ie, dyma ni, y beirniad am eleni. Trydanwr oedd Roger yn ei ddydd. Bellach, dwi'n meddwl wedi ymddeol, ond Brydfa Hywi yn amlwg iawn yn y sioe frenhinol gyda'r adran ec yn bennaf, ond yn ogystal hefyd ar cobiau Cymreig. Mi ath e'r bencampwriaeth yma rhai blynydde nôl gyda pentrapiod Welsh Flyer. Wedi cael llwyddiant hefyd gyda'r adran A yn ogystal. O'n i'n gweld ddo gyda'r cystadlaethau tangyfrwy, y mwng wedi blethu, tipyn mwy o waith o ran dangosiad y ceffyl. Hollol wahanol heddi, mae'n bwysig iawn bod y golwg rhydd naturiol gyda'r cobiau. Felly, gyda'r brydiau Cymreig, gyda'r dangyfrwy yn ogystal ar mewn llaw, wyt ti eisiau'r ceffyl i edrych yn naturiol. Gyda'r brydiau yma, maen nhw'n yn fryd cynghenid, a wyt ti eisiau nhw edrych fel bydden nhw allan yn y ca nôl adre. Roger Davies wedi cael y cyfle i edrych arnyn nhw am y tro cynta, a nawr yn cael golwg fanylach. Ie, yn edrych arnyn nhw'n unigol. Dwi'n meddwl mai Damien Griffiths yw'r gŵr yma, Cwm Rhymni Dewi Sant, enw Cymreig iawn. Y tad wedyn Giler Boas a'r fam Giler Lowry. Yn ogystal â'r edrychiad, oeddi'r cyffyrddiad yn bwysig, timlo'r anifail?
Fel rheol, wyt ti'n mi fod cyffwrdd ar ceffyl, ond fi welson ni y beirniad yn mynd i'r ysgwydd fyna. Weithiau ti'n lle wedi defnyddio'r ysgwydd i weld pa mor dew yw'r ceffyl. So bosib bod Roger wedi gwneud hynny i brofi pwynt o bosib, dwi'n yn siŵr. Ond fel arfer, wyt ti ddim eisiau i'r rhai sy'n beirniadu gyffwrdd ar ceffyl. Ond Cwm Rhymni Dewi Sant, y ceffyl yma o Wad Giler. Damien Griffiths yn arddangos ac wedi magu'r ceffyl yma. Be sy'n ddiddorol heddi, achos ni'n edrych ar yr adran A yn y canol, yr ec yn y de, a'r D yn y gogledd, wyt ti'n gweld patrwm yn datblygu o'r bach gyda'r adran A y merlod mynydd Cymreig i'r mwyaf gyda'r cobiau? Mae hynny'n hollol wir. A wyt ti eisiau gweld yr un rhinweddau ar draws y brydiau yma, oherwydd mae'r adran D wedi deillio o'r adran A, sy'n golygu wedyn bod gofyn bod ambell i'r rinwedd wyt ti'n gweld yn yr adran A yn perthyn i'r adran D yn ogystal â'r adran ec a'r B yn ogystal. Patrol Welsh Prince, eiddo Eirig Einon. Declan Davies yn arddangos y ceffyl yma, y tad Casgo Brynmor, a'r fam wedyn Llanarth Agnes. Doi frydfa enwog arall. Ie. Ni'n clywed yr enwen aml yn y sioe. Ydyn, yn wir, Casgo wedi cael llwyddiant yma yn ogystal â brydfa Llanarth, yn ddwy hen frydfa enwog iawn. Os na dipyn mwy o waith a arian o bosib o gadw adran D i gymharu ar adran llai? Ie, byddwn ni'n dweud hynny oherwydd maen nhw'n fwy o faint, mae angen mwy o fwyd arnyn nhw. Yn aml iawn maen nhw'n fwy o waith hefyd i ddala gyda, os ydym meddwl am yr adran na, os ydym cael problem rhoi yn y trailer, ti'n gallu pwysio fe mewn eitha rhwydd gyda'r cobiau Cymreig. Mae gofyn bod gyda ti fwy na push i gael o mewn i'r trailer. Felly byddwn ni'n gweud bod angen mwy o fforddi gyda'r cobiau Cymreig. Maen nhw'n fwy o faint, maen nhw'n gryfach hefyd. Felly, yn aml iawn, wyt ti'n gweld plant ifanc gyda'r adran A, fel maen nhw'n mynd yn hun wedyn, maen nhw'n mynd i fyny'r adrannau ac yn cyrraedd y cobiau Cymreig pan maen nhw yn i geiniau cynnar o bosib. A mwy na un ohonyn nhw i hwpo nhw mewn. Ie, wir, ie. Ond yn ddosbarth llewyrchus iawn fan hyn ar y bore Dydd Mawrth. Pryd ti'n gweud mae dornod y dangoswyr yn dechrau a'r rheini sydd yn dod i ddangos i ceffylau yn y sioe? Ar fore'r sioe, Ie, felly mae'r llawer o'r ymgeiswyr yma wedi dod o bell. Mae rhai nhw wedi dod o Loegr, rhai o'r Alban, fydden nhw wedi dod lawr dros y penwythnos, fydden ni'n dweud, ond mae'r paratoi yn dechrau fusoedd o flaen llaw gyda'r bwydo, yr paratoi, yr hyfforddi wrth gwrs. Ond fe fydde llawer o'r pobl yma wedi dechrau ar eu taith o bosib ddydd Gwener, dydd Sadwrn, mwyn cael rhoi nhw'n y stable yn barod, cael nhw'n cyfarwyddo gyda'r stabal. Yn aml iawn pan wyt ti'n teithio mor bell, maen nhw'n colli cyflwr hefyd, felly mae bwysig bod ti'n cymryd hynny mewn i ystyriaeth. Wyt ti eisiau bod nhw hefyd pan nhw'n cyrraedd y sioe bod nhw wedi ymlacio peth cyn y cysadlu, felly mae'n bwysig bod y ceffylau yma'n dod rhai diwrnodau o flaen llaw fydden ni'n dweud. O bosib os wyt ti'n byw lawr yr hewl, mae modd dod yn nhw ar y dydd, ond os wyt ti'n teithio'n bell, mae gofyn bod nhw yn dod rhai diwrnodau ynghynt. Felly colli cyflwr achos be? Chydig bach o straen teithio? Ie, dwi'n meddwl y straen, hwnna yw'r peth mwyaf arnyn nhw. Does yna ddim llawer o brofiad yn perthyn i'r cyffylau yma hefyd. Ddim yn anhebyg o bosib i jetlag. Pan wyt ti'n meddwl wyt ti'n mynd dros y dŵr, wyt ti'n cael jetlag. Yn amlwg ddim jetlag yw gyda'r cyffylau yma, ond mae'r straen, mae'r pwysau, mae'r newidiaeth yn gallu bod yn ddigon i ymharu ar eu cyflwr nhw. A ti moyn i'w ysbryd nhw i fod ar ei orau, nag i ti? Ie, wyt ti eisiau bod nhw'n llawn egni. Mae'r siwrne hefyd yn cymryd allan ohonyn nhw o ran eu egni nhw. Wyt ti ddim eisiau bod nhw'n flinedig yn y cylch. Felly mae gofyn bod ti'n cymryd hynny mewn i ystyriaeth pan wyt ti'n cysadlu.
Oes na bach o winni yn digwydd gyda y carne yn bell waith? Oes na driciau? O ie, yn sicr, ie. Yn amlwg ti'n mynd i... O ie, gwyd mwy. Datgelu y triciau i gyd, ond ie, Gwyd ambell un. Yn amlwg, ma' driciau yn oes ym mhob maes, ond ie, gyda'r gwyn ar y coesau, wyt ti eisiau sicrhau bod y gwyn yn wyn, wyt ti'n gallu defnyddio sialc i gael y gwyn yn fwy gwyn, wyt ti'n gallu rhoi rhywbeth sy'n debyg iawn i faseline ar y ffroenau i gael ei disgleirio. Mae rhai pobl yn defnyddio baby oil hefyd ar y got i gael ei sgleinio, ond ie, mae lot o driciau, nid yn unig ar y dydd, ond gyda'r bwydo hefyd, pa fath o fwyd ti'n rhoi'r ceffylau, mae'n ambell i fwyd sydd yn well yn mwyn cynnal ar egni. A'r cot felly hefyd wedi cael ei adlewyrchu? Cot y ceffyl, ie. Felly mae yna lawer o driciau yn perthyn i'r hyfforddi y bwydo yn ogystal â'r cyflwyno ar y dydd. A mae'n lot o waith meddwl a threfnu o flaen llaw, felly ni feddwl pan y ti yn penderfynu pwy ti'n mynd i ddangos, pa un ti'n mynd i ddangos, yn enwedig gyda'r stoc ifanc. Ie, mae hynny'n wir. Mae rhaid i ti hefyd ceisio adnabod teip y beirniad hefyd, oherwydd fedri ti cael ceffyl sydd yn ennill o dan Roger Davies heddi, ac fydd y ceffyl hynny'n ddiwetha fory dan beirniad gwahanol. Felly mae gyda Roger syniad yn ei ben o beth yw'r ceffyl delfrydol. Bosib iawn bod y ceffyl hynny yn wahanol iawn i'r hyn sydd gyda ti yn dy ben a beth sydd gyda fi yn y men. Felly mae rhaid i ti adnabod beth fydd y beirniad yn chwilio am hefyd, oherwydd os yw Roger yn un sydd yn hoffi ceffylau sydd â lot o siwrlen, lliw melyn, wel yn amlwg ti'n mynd i ddod y ceffyl wedyn sydd yn matio hynny. Felly mae rhaid i ti adnabod teip y beirniad pan wyt ti yn paratoi hefyd. A fe nath Roger feirniadu'r adran cwbl o flynydde nôl. Ie, mae ddiddorol iawn fel mae'n digwydd, oherwydd nôl yn 2006, mi oedd Roger Davies yn beirniadu'r adran EC a Brian Foster yn beirniadu'r adran D. Eleni, ni'n gweld Brian wedyn Foster yn beirniadu'r adran EC a Roger yn beirniadu'r cobiau Cymreig. Felly mae'r ddwy rôl wedi trwcio, ie. Felly... Ydy dosbarth 77 yn etholiad blwyddyn. If you are just joining us on the north side of the main ring, judging is underway of the yearling colt class number 77 in the Welsh Cobs. And our judge this year is Mr. Roger Davies of the Holy Stud. Mae'r tywydd yn parhau ar ein ochr ni ar ddydd Mawrth yma yn y sioe, a mae yna gyfle nawr i ni edrych ar y de yn y Prif Gylch, achos fan hyn, drwy'r dydd, fyddwn ni yn mwynhau dosbarthiadau yr adran EC, y merlod Cymreig teip cob. Y stoc ifanc sydd yn cael ei beirniadu drwy'r dydd a'r ebolion blwydd o'd sydd fan hyn, ac yn beirniadu y gystadleuaeth yma, mae Mr Brian Foster o Sir Fyny Owen, a wel, profiad heleth gyda Brian Foster. Ie, Brian
yn dod o frydfa enwog Gerrig. Ddim yn magu ceffyle erbyn hyn wrth gwrs, ond yn y gorffennol wedi cael tipyn o lwyddiant gyda'i frydfa Gerrig. Brian, fel mae'n digwydd bod yn beirniad y Cobiau Cymreig yma nôl yn 2006, ac wedi bod yn cystadlu yma hefyd yn ogystal yn y blynydde blaenorol. Yn 81 mlwydd oed? Ie, sy'n synnu. Dwi'n mynd edrych yn 81 o gwbl, mae rhaid cyfadde. Ac wedi bod yn arbenigo yn y byd plastig o ran ei waith. Ie, a i bob un sydd wedi bod yma yn y sioe brenhinol ac wedi eistedd yn yr eisteddle, wel, yn rhyfedd iawn, i gwmni fe nath rhoi'r yseddi i'r eisteddle yn y sioe brenhinol rhyw 30 mlynedd yn ôl. Felly mae lle dymugu waith fe heddi tra bod yn beirniadu. Yn y celch yn wir, ie. Ac wedi bod hefyd yn noddwr yma yn y sioe brenhinol. Ddoi welson ni'r Cobiau Cymreig dan gyfrwy, ac mi oedd na fedal air wedyn yn cael ei cyflwyno i'r pencampwr, a'r fedal hynny wedi cael ei cyflwyno gan Brian a Janice Foster. Felly 14 yn y dosbarth yma, a Glyn Coch Magill. Ie. Sydd o'n blaen ni. Ie, John Welsh yw'r perchenog, wedi cael ei magu gan teulu Pierce lawr yn St Clair. Y tad wedyn Glyn Coch Bylcan a'r fam Glyn Coch Gwenllian. Felly'r merlod Cymreig teip cob, yr adran ec, yn symud yn agosach at yr adran dy. Ie. Ond ti'n bod yn atgoffa ni o'r nodweddion a'r rheini falle fydd y beirniad yn edrych amdano fe, Brian Foster? Ie, wrth gwrs, felly gyda'r holl adrannau Cymreig, maen nhw'n deillio o'r adran A, felly wyt ti eisiau'r ansawdd Cymreig yna i fod yn yr adran ec yn ogystal â'r adran dy. Felly mae oedd na darn o farddoniaeth, 2 lygad fel 2 llygen. Wyt ti'n gwybod beth yw y llygen, Helen? Peren. Peren, dyna fe. Felly wyt ti eisiau'r llygen i fod yn fawr yn amlwg iawn, ac yn lyged sydd yn dod allan o'r pen. A wedyn mi oedd y farddoniaeth, ie. A wedyn llamion byw yn llamu neu ben, felly wyt ti eisiau'r llyged yna fod yn fyw iawn yn y pen ac yn Gymraeg iawn. Wyt ti eisiau'r clustau fod yn fach iawn, dim yn fwy na llond llaw, felly be bydde ti'n rhoi dy ddwylo amgylch y clustau yna, wyt ti eisiau bod y clustau yna ddim yn fwy na dy ddwy law ydy. Wyt ti eisiau i'r ffroenau fod yn fawr. Pan ti'n edrych ar y ceffyl yma, wyt ti'n gallu gweld yr adran A ynddo fe, wyt ti? Yn y llyged, yn bert iawn, wrth gwrs, ie. Felly'r unig beth sy'n rhannu'r adrannau hynny wedyn yw'r maint, wrth gwrs. Felly ran y maint gyda'r adran C, y merlod Cymreig teip cob. Ie. Dyn nhw'n fod yn fwy na 13.2 llaw o ran i taldro nhw, sy'n gyfateb i 137.2 centimetr. Felly dyna yw'r uchafswm. Gathen nhw bod yn llai, ond dim yn fwy, wrth gwrs. Ond gyda'r adran ec, mae yna rhai bobl yn hoffi'r poni yn fwy na'r cobyn ynddyn nhw. Felly mae yna, byddwn ni'n dweud bod yna peth anghytuno yn perthyn i'r adran yma. Mae rhai nhw'n gweld nhw fel eisiau'r ansawdd Cymreig y poni, ond eraill wedyn eisiau nhw fod o bosib yn fwy fel y Cobiau Cymreig. Felly'r un sy'n blaen yn ni fan hyn, wel, ni ddechreuwn ni gyda'r un yma te, bydde ti'n gweud bod un... Yn debygach i'r poni o bosib, y ceffyl yma wedyn o bosib yn debygach i'r Cobiau Cymreig. Felly wyt ti'n gallu gweld y gwahaniaeth yn y pen yn syth yn dwyt ti? Felly 14 yn y dosbarth yma ar gyfer yr adran C ar y bolion, a dechrau ar ei waith mae'r beirniad Mr Brian Foster o Sir Fynwy.
Mae'n ei liw diddorol iawn. Ie, lliw eitha unigryw yn dywe. Dyna'r unig un sydd o'r lliw yma yn y dosbarth yma. Ond ie, yn sicr yn dal llygad. Yn aml iawn ti'n gweld gyda'r lliwiau unigryw yma, mae'n adio gwerth iddyn nhw. Mae pobl eisiau rhywbeth gwahanol yn dyn nhw. A mewn rhai gwledydd, yr Amerig hyd yn oed yn bennaf, maen nhw'n galw'r cyffel yma'n pintos. Pintos. A mae tipyn o werth yn perthyn yn y wedyn oherwydd y lliw. Odi lliw yn gallu cael unrhyw fath o argraff a dylanwad mewn cystadleuaeth? Felly pan wyt ti'n beirniadu, dyle ceffyl da fod o'r un lliw. Felly dyle ti'n bod yn edrych ar y lliw o gwbl, ond yn aml iawn ti'n gweld bod y teip yn perthyn i'r lliw yn aml iawn. Felly gyda'r beirniad yma, ni'n gweld y ceffyl sydd ar y brig ar hyn o bryd, ceffyl melyn yw e, ond mae yna tipyn o gyffylau llwyd hefyd i fyny ar y brig hefyd. Dau yn y dosbarth yma ar gyfer y merlod mynydd Cymreig, yr ebolion blwydd o'd. Yr adran A fydd yn y canol, dyna'i cartre nhw drwy'r dydd heddi. Yn beirniadu'r gystadleuaeth, Rhydian Davies o Brydfa Bryn Gwenlli, Ceredigion. Fel arfer, wrth i waith yn y Llyfrgell Genedlaethol, ond lot fawr o waith o'i flaen heddi. Tipyn o bwysau ar ei ysgwyddau fe, ond i weld yn hamddenol iawn ac yn mwynhau'r swydd o feirniadu. Rhydian fel arfer yn sylwebu yn y sioe yma, wedi sylwebu yma ers blynydde, gyda Charles Arch wrth gwrs, y diweddar Charles Arch, ond eleni wedi cael y swydd o feirniadu. I ni wedi gweld gwahanol liwiau ac ambell i liw diddorol ar yr ebolion. Odi hwnna'n gallu cael dylanwad ar bris weithiau, os oes yna rhywbeth yn eitha unigryw? Yn sicr, mae'r lliw yn gallu cael effaith mawr iawn ar bris y ceffyl, ond pan wyt ti'n beirniadu, y sôn yw bod ceffyl da o'r un lliw, felly dwi ti ddim i fod edrych ar lliw y ceffyl o gwbl pan wyt ti'n beirniadu. Os da ambell i feirniad, hoff liw ti'n gweld weithiau'n gallu datblygu? Ie, wyt ti'n gallu gweld hynny weithiau, ond yn aml iawn gyda'r lliwiau, mae yna deip yn perthyn iddo hefyd, felly yn aml iawn y teip fydd y beirniad yn chwilio am. Fel mae'n digwydd bod ceffyl melyn sydd ar y brig ar hyn o bryd, eiddo Ryan Wilson. Hwn oedd y ceffyl nath fynd ar bencampwriaeth yn y ffair eia y llynedd, Cilmeri Casemiro. Fe sydd ar y brig ar hyn o bryd, ond mae'r beirniad wedi danfon yn ôl allan, felly mae'n gofyn i'r cyffel yma gerdded o amgylch y cylch. Fi'n cofio gweld y bencampwriaeth yn llygad yn hunan. A fi'n brofiad hyfryd achos yn y ffair eia hefyd, yn y cylch ceffylau, i ti'n agos iawn atyn nhw, yn dwyt ti? Wyt, yn wir, ie. Ti'n gweld nhw'n dipyn agosach na bydd wyt ti heddi. Ti di cael bras olwg ar yr ebolion, os na ambell un yn myned y lygad i? Felly, yn amlwg mae'r Rhydian y beirniad ar hyn o bryd ddim yn rhy siŵr, oherwydd mae wedi danfon yn ôl allan. Bosib bod e ddim yn siŵr. Diddorol fydd gweld a bydd yn dod ar ceffyl hynny, Cilmeri Casemiro nôl fewn i'r brig. Y ceffyl hynny ath ar bencampwriaeth yn y ffair eia y llynedd. Felly cyfle i Rhydian i gael golwg fanylach. Achos mae e'n bwysau yn dywe. Mi'n gwybod ti'n gallu mwynhau'r gwaith allan i ddychmygu, ond mae e'n bwysau hefyd yma yn y Prif Gylch, gan gofio'r safon sydd i'r sioe mewn gyffredinol. Ie, wir, a gyda'r dosbarth cyntaf yma, mae'n bwysig iawn bod ti yn mynd am yr un wyt ti eisiau, oherwydd wyt ti'n gosod patrwm y dydd wedyn hefyd, felly mae yna tipyn o olwg ar y gystadleuaeth gyntaf, mae weld siwr fydd yn mynd nes ymlaen. Wedi dod o'r ceffyl hynny nôl fewn i'r safle cyntaf, Cilmeri Casemiro, mae'r beirniad Mr Rhydian Davies o Brydfa Bryn Gwenlli, eiddo Ryan Wilson. Felly gewn ni weld os fydd stori'r ffair eia yn troi'n stori o lwyddiant y sioe, unwaith yn rhagor, ie.
A ddechreuodd Rhydian sy'n beirniadu ddangos ar rhannu dad mewn sioe yng Ngheredigion. Ie, dwi'n meddwl mai Brython yw enw I dade o frydfa Bryn Gwenlli, felly'r tad nath dechrau'r frydfa yma. A Rhydian wedyn yn ogystal â'i frawd Rhodri sydd yn magu ac yn arddangos ar ran y tad bellach. Dwi'n meddwl mae Rhydian sy'n neud y magu a Rhodri sydd yn neud y gysadlu, dwi'n meddwl. Felly maen nhw'n dîm da. Ydyn yn wir. A lot fawr o frydfa Brython. Bryn Gwenlli. Y Bryn Gwenlli mae'n ddrwg gyda fi wedi bod yn cael I allforio ydyn nhw I wahanol wledydd. Ie, mae hynny'n wir. Rhydian hefyd wedi beirniadu ar draws y byd. Ni wedi gorffen, ie, mae'r rhosglyme'n cael ei cyflwyno. Wel, I ni ar fi'n gweld, ac I ni yn gweld gwobr cynta bore Dydd Mawrth yma yn y sioe gyda yr adran A. Mae wedi bod yn olygfa hyfryd 220 yn y dosbarth, ond I ni wedi gweld stori yn cael ei ailadrodd mewn ffordd o'r ffair eia Owen. Ie, wir. Ceffyl yma, Cilmeri Casemiro ath ar bencampwriaeth yn y ffair eia y llynedd, ac wedi hawlio'r lle cynta yn nosbarth cyntaf yr adran A yn sioe frenhinol 2024. Beth mae hwnna'n neud I werth yr ebol wedyn ni bod na ddoi wobr fawr wedi ennill? Beth sy'n ddiddorol yw bod na ddau feirniad wedi rhoi'r ceffyl yma yn gyntaf, felly yn amlwg iawn mae'r ceffyl yma'n apelio wedyn at fwy nag un beirniad. Felly mae hynny'n bwysig iawn. Yn sicr mae'n adiodd gwerth i'r ceffyl yma hefyd. Mae pawb eisiau prynu enllydd y sioe frenhinol, ond anamal iawn maen nhw ar y werth. Fi'n cofio yn y ffair eia yr un bychme Cilmeri Casemiro nath e gifio calon pawb oedd yn y cylch ceffyle, ac os ti'n cofio yn y cylch ne ti'n gallu mynd mor agos at yr ebolion yn wyt ti. Ti'n gweld nhw, wel, bron bod ti'n gallu cyffwrdd nhw yn y ffair eia, yn amlwg maen nhw'n bach yn bellach heddi, ond heledd wyt ti wedi bod reit lan ar bwys y ceffyl yma. Fi'n lwcus iawn. Fifth prize this morning goes to exhibit number 22. Felly Ryan Wilson, arbennig ddigon, wedi ennill yma yn y sioe frenhinol gyda'r ebol blwydd. Lliw melyn, Cilmeri Casemiro. A'r berthynas rhwng yr un sy'n dangos a'r ebolion a'r ceffyle mor bwysig. Congratulations to you. And as they go in Russian grandstand, you can show your appreciation. Wel, mae na gymeradwyaeth gwresog iawn I wobr cynta yma ar Ddydd Mawrth yn y Prif Gylch. Golygfa hyfryd, a Cilmeri Casemiro yn mynd ar wobr gynta ac yn pleisio'r gynulleidfa gyda'r merlod mynydd Cymreig a dosbarth yr ebolion. Page 166 of your catalogue. If you come look at it now, O, mae'n gariad. Yn dwi. Fi'n cofio Emrys o Ffair Fach oedd yn beirniadu yn y ffair eia, a nath e weid y linell, nath e gyffwrdd yng nghalon I, nath e dwtio yng nghalon I, medda fe. Wel, yn barod I gael sgwrs gyda Ryan Wilson, enillydd gyda Cilmeri Casemiro, mae Hannah Parr. Felly mae'r
canol yn wag ar hyn o bryd yn paratoi ar gyfer y dosbarth nesa. Gawn ni sgwrs fach gyda Hannah cyn bo hir. Gawn ni gyfle i gael clywed llais Ryan Wilson. Siŵr bod er ben i ddigon wedi ennill y dwbl mewn ffordd, wedi ennill yma yn y Ffaeria, nôl y mis Tachwedd llynedd, ag ennill heddi eto gyda Cilmeri Casemiro. Felly cyfle i ni gael sgwrs bach nawr gyda Ryan Wilson a chael dod i nabod Cilmeri Casemiro chydig bach yn well gyda Hannah Parr. So Ryan, we did have a discussion yesterday where you weren't sure you were going to have a very successful Royal Welsh. I would hazard a guess this has been better than you were expecting. Well, you can never come here expecting anything, I don't think. It's, anything can happen at the Royal Welsh, can't it? So based in Hereford with your other half, Gemma, you've just told me you've got 9 horses up here this week. There's a very busy week. Are you back and forth every day? Yeah, back and forth every day now. There's 3 maiden foals and a stallion tomorrow as well. There's a male foal in the Palominos as we speak. Keeping yourselves really busy then? Yeah, very busy. Well, good luck in the championships later on. I hope you have a very successful week and I hope the Palominos are going well as well. Thank you very much. Thank you. Diolch. Number 560. And this is Stafford Rockefeller, property of Jamie Garland. And Isle in second, we have 552, and this is Sandy Anderson's Thistledown Runway. And yn drydedd safle in third, 556. Mae dan i ganlyniad yn y de, i ni wedi bod yn edrych ar ddosbarth yr ebolion blwydd ddod, y merlod Cymreig Tape Cob. A'r un sydd wedi mynd ar garden goch, Stafford Rockefeller, yn eiddo i Jamie Garland. 554, Sam Campion Ac yn chweched 6, 570. Felly, eiddo Jamie Garland, Stafford Rockefeller, yn ebol blwydd, adran ec. A dyma ni olygfa fendigedig yn y de, llongyfarchiadau mowr iawn i Stafford Rockefeller yn eiddo i Jamie Garland ac yn cipio'r wobr gynta gyda'r ebolion blwydd ddod ar adran ec. Nodwy a dywyr yn adranna ifanc yn adran merlod Cymreig o Tape Cob. We are very grateful to Locksley Solicitors for sponsoring the senior classes in the Welsh Ponies of Cob type here today, and we're very glad to have Sam Taylor with us this morning to present the award. So a warm welcome to you, Sam, and thank you very much to Locksley Solicitors for their kind sponsorship. Yn yr adran ec, mi fyddwn ni'n symud ymlaen nesaf i'r dosbarth ar gyfer epilepsi ac adfeydd blwydd. Yn y gogledd, mae dosbarth i'r ebolion blwydd ddod ar adran dy, y cobiau Cymreig. Ac maen nhw'n cael eu beirniadu yn unigol ar un o bryd. Ie, felly mae'r beirniad, dwi'n meddwl wedi gosod nhw i ddechrau, ond erbyn hyn yn danfon nhw allan eto, yr rhai sydd ar y brig. Bosib bydd ambell i newidiad yn perthyn i'r gosodiadau, felly'r beirniad Mr Roger Davies o Frydfa Hywi. Sawl un yn boblogaidd iawn fan hyn, yn dys e? Ie, wir. O'n i'n clywed y chwibanu pan dethon nhw mewn peth cynta. Ie, ond dwi'n meddwl brydfa enwog iawn yn dod i'r brig, brydfa y teulu Atrel, Sam Atrel, gyda Danwy Alessandro sydd ar y brig ar hyn o bryd. A Gwynfais Casnar Wledig wy'n credu sydd yn yr ail safle. Yn eiddo i Berry Baca. Ac yn drydydd wedyn, mae gyda ni eiddo Mark Swiston, Llanmorlais, Glyndŵr. Felly Sam Atrel, brydfa Danwy sydd ar y brig, i weld yn hapus iawn. Dyw'r trosglymau heb i cyflwyno eto, ond dwi'n meddwl bod yn reit saff ohoni heddi. Ac wyt ti'n gallu gweld pam i fod e yn y safle cynta?
Ie, mae'r ceffyl yma wedi cynnal ar egni o'r dechrau i'r diwedd yn diwedd. Mae yn llawn cymeriad ac wedi cynnal y cymeriad yna. Mae'r het wedi diosg wrth gwrs, felly mae'r rhosglwm coch yn ddiogel erbyn hyn. Mae'n siŵr bod 'na ryddhad pan ti'n gweld yr het yn dod bant pan ti yn y Prif Gylch, a bod ti wedi cadw dy safle. Ie, mae hynny'n hollol wir, gallai popeth newid tan bod y het yna yn cael ei diosg, ond unwaith mae'r cerdyn goch yna yn dy law di, wyt ti'n gwybod bod mae ti sydd wedi ennill y dydd. A'r berthynas arbennig rhwng Sam Atchell a Danaway Alessandro yn amlwg. Ie, y ceffyl yma yn amlwg wedi cael ei hyfforddi yn drylwyr iawn. Mae yn dal ei ben yn uchel o hyd o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n geffyl sydd wedi ymateb i Sam yn reit dda heddi. Ac yn heddiannol iawn o'r wobr gynta. Ac yn adran y cofiau Cymreig, mae gennym ni canlyniad cyntaf ar gyfer bore yn y Welsh Cob section. On the north side of the ring, we have our first results of the day for the yearling court class number 77, page 199 on your catalogue. And the winner of the yearling court class was number 799, Sam Atchell with Danaway Alessandro. Yr hosglwm yn sownd yn ei le. Ni, mae hynny'n hollol bwysig. Ar gyfer y llun yn ogystal â'r rhedeg o flaen yr eisteddle. A fel ti'n wedi cadw'r ysbryd yn gryf tuag at y diwedd. 814, Damien Griffiths and Cwmhynni Dewi Sant. In fifth, number 810, Eirin Einon with After Hall, Welsh Prince. And in sixth, number 817, Aaron Jones. Eiliad i'w drysori i Sam Atchell ac yn derbyn cymeradwyaeth a blwydd wresog yma yn y Prif Gylch. Llongyfarched y mawr iawn i Danaway Alessandro yn ennill gyda'r ebolion blwydd o'd ar adran dy. Dyna ni felly, dyna ddilwyn i ben yn nosbarth cyntaf y bore yn y cofiau Cymreig. A mae'n wych pan ti'n gweld nhw'n ymateb i'r gynulleidfa. Ti'n gallu gweld rhai yn hoff o berfformio, hyd yn oed yn ifanc. Ie, yn aml iawn mae'n perthyn i'r llinach yn dweud. Ti'n gweld yr un enwend yn ôl ar y brig, yr un llinach sy'n dod i'r brig, oherwydd mae'r rhinweddau hynny yn cael ei trosglwyddo o un cynhydredd i'r llall. Yn aml iawn os gyda ti ceffyl sydd yn un sy'n symud yn dda iawn, mae pawb sy'n defnyddio'r ceffyl ni wedyn mwyn cael ebolion a stoc i'r dyfodol sydd yn symud yn debyg iddo fe. Mae'n prysuro yn glo iawn o gwmpas y Prif Gylch. Nid yn unig yn yr eisteddle, ond o gwmpas tu fas. So we've been now moving on to the yearling filio gelding class in the Welsh Cobs. A gewn ni gyfle nawr I glywed wrth Sam Atchell gyda Hannah. Well, Sam, it's the first class of the Tuesday morning of the Royal Welsh and you've made it a winning one. What does it mean for you guys as a family? Of course, you've bred this horse yourself and there's the generations of the family. What does it mean to win at the Royal Welsh? It just means so much, obviously. I was in hospital over a year ago and nearly died. And this colt's named after the surgeon that saved my life, so it means a lot to me. Very emotional morning for you all then. Yeah. How many more have you got in this week? We've got a 3-year-old filly in, and then that's us for the week, for the day. Now tell us, that's definitely not a Welsh accent. Whereabouts have you come to compete here at the Royal Welsh? Come from Kent. It took roughly about 6 hours. And you'd never miss it, would you? We'll miss it for the world. It's the best show in the world. Perfect. Many congratulations and have a wonderful week. Thank you very much. Thank you.
A dyma ni nôl yn canol y Prif Gylch I dosbarth yr ebolysu neu adfarch blwydd. Ac dyma beth yw dosbarth sy'n llond anifeiliaid da, Owen. Beth yw dy farn di? Ie, cytuno. Dwi'n meddwl bod yna 33 yn y cylch yma ar hyn o bryd, benad eleni Mr Rhydjan Davies o Frydfa Bryn Gwenlli yng Ngheredigion. Felly tipyn o nifer yn cysadlu yn y dosbarth yma, fan ys I sôn, yr ebolysu neu'r adferch blwydd yn yr adran A. Felly maen nhw'n gwneud sioe unigol ar hyn o bryd, a mae'r beirniad yn y canol yn rhywle. Eboles Friars, wy'n nabod hon yn dwylo Simon Charlesworth. Un sydd wedi gwneud digon da, ennill yn sioe ferch Llambed. Ond eto, mae tipyn o cystadlu gyda honna yn y dosbarth hyn. Mae sawl ffefryn bach yn y cylch, yn dos e? Ie, byddwn ni'n dweud hynny, ond pwysau mawr ar ysgwydd y beirniad Mr Rhydjan Davies, sef beirniad yr adran A eleni. Rhydjan yn un ddim wedi beirniadu gormod. Fi eitha agored I beth wneud e heddi. Bydd rhywbeth ffresh wy'n credu. Bydd mae bobl yn gweud ni gan bod e ddim wedi beirniadu gormod. Wedi bod tra môr, wrth gwrs, ond dim gormod yn y wlad hyn trwy'r blynydde. Mae hwnna rhywbeth diddorol. Ie, dwi'n meddwl ti'n gywir. Felly mae wedi bod ar banel Cymdeithas Ymerod a'r Cobiau Cymreig ers 2008. Wedi bod, dramor fel nes I sôn, wedi bod yn Awstralia, yn ogystal ar Amerig, ac wedi beirniadu'r ffair eia yma ar faes y sioe frenhinol nôl yn 2017. A wedi gweud, wrth gwrs, beth mae fe mynd I edrych am heddi, mae fe moyn rhywbeth sy'n atmau bach o nerth yn I symud fe a poni fyd. So, wedi a ffindio fe, beth mae fe'n edrych am. Ie, felly ceffyl a chyd bwysedd, a ceffyl sydd yn gyson. Nabod hwnna, Owen, hi'n dyn hwnna fe? Ie, eboles fi ydy hwnna, ie. Ti'n dywel iawn. San Mosley yn dangos. Os mae sawl un yn symud yn dda yma, mae bobl wedi gwneud I gwaith cartre, wy'n credu. Trial deall beth bydd Rhydjan yn edrych am. Frydfa Bryn Gwenlli, wrth gwrs, ger Aberystwyth, Devil's Bridge, wy'n deall? Ie, dyna ti, ie. Felly Rhydjan sydd fel arfer yn gwneud y magu ar y brawd wedyn Rhodri yn gwneud yr arddangos. Felly tipyn o nifer yn y cylch yma ar hyn o bryd, 33 ger I frone. Bosib bydd yn danfon rhai nhw allan. I ni'n gweld hynny weithiau. Os yw rhif uwchben rhyw 30, I ni'n gweld yn danfon rhai o'r cyffel allan, ond gen I weld beth fydd yn neud nawr. Dyma'r dosbarth mwyaf, hyd nawr yn dyfe, wrth gwrs. Ond, mae real pasiwn yn bwyd ti gofyn I bobl aros mewn neu hala nhw mas, wrth gwrs, os mae pawb wedi talu I entry a wrth gwrs cael aros yn y cylch. Mae sawl beirniad tu fas, wrth gwrs, fyd a falle bydd rhywun yn moyn pyrnu'r eboles. Beth ti'n meddwl? Hoff o'n nhw'n mynd neu aros? Dwi'n meddwl maen nhw'n gwneud, mae fel rheol yn y sioe o fewn oherwydd amser mwy na dim byd. Os mae gofyn I bob un o'r rhain 33 o'n fynd ger I fron eto, mae gallu cymryd tipyn o amser yn dywe. Wyt ti'n gallu colli'r egni wedyn gyda'r cysadlu hefyd yn rwyt ti, os yw'r gysyleth yn mynd mlaen yn rhy hir. Ond mae'r cylch yn llawn ar hyn o bryd yn dywi. Pleser gweld. 33 yn y cylch. Wrth gwrs, mae'n fore bysi ar y maes yn y Prif Gylch. Fe welwn ni'r adran A yn y canol, yn y gogledd fe fydd o'r adran D, ac yn y D mae'r adran C. Ond yr adran A yw'r dosbarth ni'n gweld, yr ebolysu neu adfarch blwydd. Yr adran A'n boblogaidd iawn yn dywe gyda'r sioe frenhinol, yn aml iawn ti'n gweld mwy o nifer yn yr adran da, bosib oherwydd bod nhw'n haws i'w dangos, bod nhw'n llai o gost yn perthyn iddyn nhw hefyd. Felly ni yn gweld rhai o'r cyffylau yn gadael y cylch erbyn hyn, ac mae wedi cadw rhyw 2 res yn ôl I feirniadu'n unigol. A dyma ni'n cadw y llinell gyntaf yn y cylch, a wrth gwrs fe gawn ni weld siwr bydd Mr Davies yn sorto a trefnu rhain mewn moment. Islyn Perazi, y ceffyl sy'n tu flaen I ni. Brydfa Islyn,
Eniath Gwynel allan o'r gaseg Islyn Pyrdi. A hi sy'n ar y brig ar hyn o bryd, neu dim ond cerdded ma nhw'n dife? Dwi'n meddwl bod wedi tynnu nhw fewn i ddwy adran. Yr adran oedd am cadw yn y cylch a'r adran hynny oedd am ofyn i adael. Felly dwi'n meddwl o bosib bod y rhai sy'n y cylch ar hyn o bryd heb i gosod. Right, gwyso a mesur bydd i nawr de. Kitty Bodily, Ceffil Melin. Amser pwysig nawr, Barbara Green, Rupera. Ie wir. O Landysil. Brydfa Crumpwell, dwi'n meddwl. Catherine Owen, Crumpwell Harlow. Ie. Justin Davies wedyn y gŵr yma. Daniel Waller, mae yna ddwy gyda brydfa Delamy yn y cylch. Ie, a chwar wedyn, ie wir. Y ddwy chwar yn cysadlu'n erbyn i gilydd. Dwblio'r chans. Ie wir. Ie, maen nhw'n gobeithio. Adrian Bowen. A mae Friars wedi cael i fyd. Ar hyn o bryd, yn dod i'r brig ar y dywys cynta. Yw, Mrs Sian Morris fel yw i, brydfa Friars. Friars, you're still the one. Gobeithio, a bydd hi still the one ar diwedd beirniadu. Still the one wedi cael ei fagu wrth y march. Thistledown Stroma ag allan o'r Friars, Still My Sunshine, gaseg bach enwog iawn y fam. Yn dwylo Simon Charlesworth sydd yn, maen nhw'n lwcus iawn o gael i ddwylo fe i ddangos i cyffyle iddyn nhw. So dyna ni, Friars Still the One yn gynta. Yn ail ar hyn o bryd, Glyn Coch, Melody. Ac yn drydydd Crumpwell, wy'n credu Owen yn dydwe? Ie, Catherine Owen. Crumpwell, Harlow. A Islyn wedyn yn bedwerydd yn credu. Perazi. Ie. Islyn Perazi. Mae'r dosbarth hyn yn llanw deligad, yn diwe? Os wyt ti'n dilyn yr adran A, mae yna cwpl o bonis bach eitha enwog sydd wedi gwneud digon da fel ebolion a pleser gweld nhw'n dod i'r cylch fel ebolesu. Os yna adfarch yn yr 4 neu 5 cynta, mae rai cofio bod adfarch yn gallu cystadlu. Mae modd yn nhw'n wneud, ond dwi'n meddwl y rhai sydd ar hyn o bryd ebolesu ydyn nhw. Ie. Ond, ie, mi oedd yna 33 yn y gysylltiaeth yma i ddechrau. Mae'r beirniad wedi penderfynu cadw rhai ohonyn nhw yn y cylch ac wedi danfon y gweddill allan. Mae modd gwneud hynny yn y sioifr yn hunol wrth gwrs, mwyn sicrhau bod nhw'n cadw i'r amserlen. Bwysig, ydy, mae fe. Mae'n ddiwrnod i fi even trwyddo, ond ysau. Cadw rhyw 20 fel arfer, ni wedi gweld ddo. Ie, dyna fe. Ie, felly mae modd i'r beirniad gadw faint mae eisiau wrth gwrs, ond os yw'r rhif yn fwy na rhyw 30 fel arfer ni'n gweld y nifer yn cael ei cwtogi ac mae'r rhai mae eisiau cadw fewn wedyn yn gwneud sioe unigol. Felly gyda'r gweddill ni heb cael ei gweld nhw'n gwneud y sioe unigol hynny yn anffodus, ond fel na mai, a fel na bydd hi. A Rhydian wrth gwrs y beirniad, Rhydian Davies, Bryn Gwenlli, a'i waithyn gallu bod yn bach yn wahanol, dim ond beirniadu, mae fe'n sylwebu tyma bach yn diwen y sioe. Wrth gwrs, ie. Trwy Ceredigion, ni'n clywed i lais y digon, ond heddi mae fe'n y cylch. Ie, beirniadu eleni, ond yn amlwg yn gweithio o ddydd i ddydd yn y llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth. Yna beth yw ei waith e fe? Dyna yw waith bob dydd e. Ond hefyd yn gydeirydd sioe Capel Bangor. Friars, you're still the one. Wedi cael ei... A dyma'r beirniad, dosbarth yr ebolesu neu adfarch blwydd yn dechrau i waith yn y dosbarth newydd. Ac ar hyn o bryd, pan i bach hyn, Friars, you're still the one, ni wyddewis e i ddod i'r brig ar dechrau beirniadu. A dyma ni'n gweld llon llygad o dosbarth yr ebolesu blwydd neu adfarch wrth gwrs o dan y beirniad Rhydian Davies Bryn Gwenlli. A wedi dewis
Friars, I'm still the one. Ac yn ail, tu flan i ni, Glyncroch Melody. Ie, wir. Felly, Adrian Bowen yw'r gŵr yma. Adrian oedd yn benadu i'r ffair eall llynedd, os dwi'n cofio'n iawn. Right, Ond erbyn hyn yn cysadlu wrth gwrs. Glyncroch Melody, wrth y march Glyncroch Kentucky ac allan o Glyncroch Mari. Edran yn disgwyl fe ben yn mwynhau waith fe ddi. Ydy wir. Felly 33 o gyffyle wedi ymgeisio yn y dosbarth yma. Crwmpel Harlow yn nesa mas yn drydydd ar hyn o bryd, ond wrth gwrs trydydd yn y dewis cyntaf i wi. Catherine Owen, Barchanog. Wrth y march Crwmpel Lewis ac allan o'r gaseg Crwmpel Haribo. Beirniadu wrth gwrs fel arfer, dod mas, sefyll tu flaen y beirniad iddo fe gael pwyso a mesur y corff. A wedyn mae gen i weld yn cerdded wrth y beirniad a troi a mynd am drot nôl at y beirniad iddo fe gael penderfynu a oeddi'r symudiad yn syth, bod y coesau yn syth. Ie, bod y symudiad yn gywir, ynddo fe? Yeah. A bod y ceffil yn cynnal yr egni o'r dechrau i'r diwedd. Mae hynny'n bwysig iawn hefyd. Y ceffil ddim yn gwywo, wrth gwrs. Ond Catherine Owen, Crwmpel Harlow yw'r eboles flwydd yma. Tipyn o waith yn dweud cael ebol neu eboles i'r cylch yn disgwyl yn iawn. Wrth gwrs, maen nhw'n tyfu siwr gymaint. Maen nhw'n tyfu tu ôl a wedyn tyfu ar ei ysgwydd a mae rhaid bod y pictiwr yn balanced mewn ffordd yn y fe. Islyn Perazi, eiddo teulu Jones. O dros fynydd, Heniarth Cwynel y tad a Islyn Purdy y fam. Felly hi sy'n y bedwerydd safle, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd. Ond allith bethau newid eto. Ond yn y boles oedd wedi Dalan Ligad i'n dod i'r cylch, oedd hi'n rhydd yn ei symud yn oedd e'n disgwyl fel eboles. A rhywbeth yn bwy ti hon. A siwr nath dy boles di, Owen? Oedd hi'n da ti yn y cylch yn dod e? Ie, dwi'n meddwl bod hi'n dod ger bron y beiriau nesaf, dwi'n meddwl. O, da iawn. Felly, mae'n 5 ar hyn o bryd, dyma hi. Dyma hi. 61 wrth gwrs, well i fi weid y sbîl hyn, Owen. Ie, wrth gwrs. Owen Griffiths, wrth gwrs, Ilar Delaware Dancer. Wrth y march Waxwing Flypast ac allan o Waxwing Dainty Dynalid ath yr enw'n adl. Felly, wel, mae gyda hi brodyr, maen nhw gyd gyda'r thema Amerig, felly mae gyda hi Dakota, Denver, Carolina, yn ogystal â Delaware Dancer hefyd, felly maen nhw gyd ar thema Amerig yn perthyn iddyn nhw yn y llinach yma. Sam Mosley, wrth gwrs, yn trafod cyffylau i bobl, ti'n lwcus iawn i chael i? Ie, mae hi mewn demand yn aml iawn i ddangos cyffylau. Mae'n neud jobyn reit da, ni'n dweud. Gan bod ni yn trafod yr adran A, mae'r rhaid i ni weid bod Colin Tibby, os oedd bobl yn dilyn yr adran A dros y blynydde, yn gyfarwydd iawn a gweld y dyn enwog Colin Tibby drwy, wel, mwy na gwbl o flynydde yn dangos cyffylau yn y cylch, a mae fe wedi rhoi lan y gwaith. O'n i a bydd e'n eistedd yn yr gynulleidfa yma yn difaru bod e ddim yn y cylch. Ie, wedi ymddeol fel dangoswr i bobl eraill, ond bosib welwn ni fe yn y dyfodol yn dangos stoc i hunan, o bosib. Ond yn sicr wedi ymddeol fel dangoswr i bobl eraill. Glibdale Serenity nesa. Gilla Kitty Williams wrth Glibdale Jumanji ac allan o Glibdale Savannah. A dyma ni ar numerau cynta yn dosbarth, yr ail ddosbarth o'r adran A, yr ebolesi neu yr adferch o dan y beirniad. Rhydian Davies Bryn Gwenlli. Tipyn bach o waith tu flaen i fe. A gewn ni weld beth i wyddewis diwetha fe yn fuan.
A dyma ni, i'r gogledd y Prif Gylch. Ar ôl gadael yr adran A am funed i weld yr cobiau Cymreig, wrth gwrs, yr holl boblogedd. Cobyn Cymraeg a dosbarth yw. Fel yr A, yr eboles neu adfarch blwydd, yr ail ddosbarth o'r adran. Dyma'r beirniad, Owen. Ie, wir, Mr Roger Davies o Frydfa Hywi yn Nghlynebwy, wrth gwrs. Trydanwr yw Roger wrth ei waith bob dydd, ond dyw o ddim yn neud lot o waith trydanwr heddi. Beirniad y Cobi Cymreig yw ei waithau am y 2 ddiwrnod nesa. Bydd e'n gwneud y stoc ifanc heddi. Gyda ni'r ebolesu blwydd yn y cylch ar hyn o bryd. Wedyn y fori fyddwn ni'n gweld yr adrannau hun yn adran y Cobiau Cymreig yn cysadlu. A dyma dyn sy'n yn heiddi yr gwaith hyn, wrth gwrs, wedi beirniadu'r adran C yn y blynydde cynt yn diwen y sioe frenhinol, ond heddi mae fe'n neud yr adran D, a diddorol, wrth gwrs, fe gawn ni weld yr adran C mewn amser, a mae'r beirniad fyna. Oedd yn beirniadu'r adran D amser oedd Roger yn beirniadu'r adran C. So heddi, mae'r ddoi nôl. Mae'r ddoi swydd wedi troi yn diwedd. Wedi swapo yn dyn nhw, ie. Felly, nôl yn 2006, dwi'n meddwl, mi oedd Roger Davies yn beirniadu'r adran ec. Nôl yn 2005 wedyn, mi ath e'r bencampwriaeth yma gyda pentrapiod y Welsh Flyers, sef y march hynny. Sawl blwyddyn nôl erbyn hyn. Cormod o flynydde yn diwy, ond mae Roger mae'n heiddi bod yn y cylch. Mae digon o brofiad gyda fe yn y Prif Gylch fan hyn. Mae wedi ennill sawl gwaith gyda adran C a D. Does dim lot bod Roger ddim wedi trafod. Felly braf i gweld yn beirniadu eleni cael saib o gysadlu. Ie. Cywyn gyfarwydd gyda Roger yn trafod fwyaf. Ie. Beth ti'n credu bydd e'n edrych am mewn gobyn? Felly, Poni? Dwi'n meddwl o bosib bydd e'n chwilio am geffyl sydd yn dal ei lygad yn syth bin. Ceffyl sydd â phresenoldeb a chymeriad hefyd. Felly, yr hyn nath ei ddweud cyn beirniadu yw bod e'n chwilio am y ceffyl ni sy'n dal ei lygad yn syth bin. Felly, bydd e'n edrych ar y ceffylau yma. O bosib, yr olwg gyntaf fydd e'n selio'r feirniadaeth arno. Ie, rhyw celebrity bach, rhywbeth sy'n dal ei lygad. A dyna gyd, mae wedi gallu gweithio ni yn paratoi, ond wrth gwrs mae yna o hyd rhyw sgwrs am yr adran D. Mae yna fel rhai bobl yn hoff iawn o'n fwy poni, a rhai wrth gwrs mwy falle teg at y ceffyl, ti'n bach o'r seis, ond hwn i a beth mae Roger yn mynd i feddwl yw'r gorau. Ar ôl trafod adran C, bobl yn meddwl falle ti'n modd edrych am rhywbeth mwy at y poni bydd yn, dy fe? Ie, o bosib, ie. Felly, mae dal yn gynnar gyda'i beirniadu, felly ni ond ar yr ail ddosbarth, ond yn sicr erbyn diwedd y dydd y fori, fyddwn ni'n gwybod yn sicr pa math o deip fydd Roger yn mynd am. A dyna fe, ni gael cipolwg ar yr ail ddosbarth yr adran D gyda Roger Davies Brydfa Hywi yn beirniadu. Digon o waith tu lan iddo fe. Fe gyda hwn i fe fyna am nawr. Felly, dosbarth cryf iawn gyda'r ebolesu blwydd, ond mae hefyd modd i'r adfer gysadlu yn y dosbarth yn ogystal. Os. Felly, dyma'r ail ddosbarth i'r beirniad Mr Roger Davies feirniadu heddiw. Ac wrth gwrs yn gynharach y dosbarth cynt, fe ddywysodd e fel enillydd Danaway Alessandro, ynddo fe? Fel enillydd yr ebol blwydd gorau. Oedd hwnna patrwm bach poni, neu? Felly, ceffyl melyn o ran lliw o frydfa enwog Danaway. Mi oedd yn geffyl oedd yn dal llygad yn sicr, felly dwi'n meddwl bod y beirniad Mr Roger Davies wedi bod yn gywir iawn yn yr hyn nath e ddweud o flaen llaw, felly mi ath y ceffyl hynny oedd yn dal ei lygad, a yn sicr mi oedd y ceffyl hynny yn dal llygad. A dyma beth sydd wedi dal ei lygad yn y dosbarth hyn. Medarth Vesuvius i Judy a Chris Pring and Norton. Tipyn o bobl yn involved ar poni ar eboles fach hyn, ond medrath Vesuvius wedi cael ei fagu wrth y march Danaway Noodles ac allan o Pen Stacan Tiger Lily. I ddewis ar dachrau y beirniadu yma. Fel y byddwn ni'n gweld y cysadlu mynd yn ei flaen, mi
fi fyddwn ni'n gweld y cynnwrf o bosib yn cynyddu hefyd. Fi fydd y nifer o bobl sydd o amgylch y cylch yn cynyddu, a mi welwn ni ambell i floedd fel mae'r dydd yn mynd yn ei flaen, a mi fyddwn ni'n gweld wedyn pinnacle y dydd nes ymlaen gyda'r bencampwriaeth y stoc ifanc wrth gwrs, ond mae tipyn o gysadlu cyn hynny. I ni ond ar yr ail ddosbarth, mae'r ebolion a'r ebolesu 2 flwydd a 3 mlwydd oed i ddod eto cyn hynny. Joseph Lee yn ail ar hyn o bryd, trefalion Flower Power. Felly'r stiwardiad yn gweithio'n ddiwyd iawn yn y cylch. Welwn ni Cemais Evans, a dwi'n siŵr dwi wedi gweld Aled yn ogystal â Helen yn yr het oren. Helen Williams, dwi'n meddwl. Mae'r stiwardiau, maen nhw'n gwneud y gwaith yn rhwydd, yn dyn nhw gallwn nhw'n gwneud yn galed iawn. Maen nhw'n brofiadol iawn, yr un gwynebau ni'n gweld blwyddyn ar ôl blwyddyn, felly maen nhw'n brofiadol iawn, yn sicrhau bod y gysadlu yn cadw i'r amserlen. Mae'r beirniadu unigol yn parhau yn y gogledd. Mae'r beirniadu unigol yn dechrau yn y gogledd wrth i ni edrych ar yr ebolesu neu'r adfyrch blwydd ddod gyda'r adran dy. Cobiau Cymreig Rob Jones fi'n credu. Cobyn yw nhw. Cabis, Dwi'n cabs fan hyn, agos na. Mae'r beirniad fan hyn, gobeithio bydd e ddim eisiau cab ar diwedd beirniadu i gasgu gedre, ond Roger Davies wrth gwrs yn beirniadu. Ac tu flaen i ddewis ar hyn o bryd, ar y brig, a dewis cynta yw i. Oedd, newn ni weld. Mae'n cael gwres i drad, mae'n mynd ar garlam. Medarth Vesuvius wrth gwrs i'r teulu Jack, Chris Spring a Norton. A'r ebolesu ar adfyrch wastod yn rhannu dosbarth. Gyda'i gilydd, ie, bwysig bod nhw fyd, achos mae'n adfarch digon bosib bydd nhw'n ennill y dosbarthyd, mae'r ebolesu ar ebol blwydd. Maen nhw gyd yn cystadlu yn erbyn ei gilydd, dim ond fel y meirch ifanc sy'n cael bwrdd i wrth unan, wrth gwrs, achos mae rhywbeth ar goll gyda nhw, gyda'r adfarch yn dros sy'n ar wahân i'r farch. Ti'n gweud e mor poleit. A mae wedi bod yn fore da i deulu'r Atrels yn barod y bore yma. Maen nhw wedi cael tipyn o lwyddiant, Joe Lee fan hyn, trefalion Flower Power, ar hyn o bryd yn ail. Ac enw cyfarwydd arall y trefalion yma yn y sioe yn cefnogi ers blynydde. Briffatydd trefalion wedi cael pencampwr cobyn o dan gyfrwydd os ti'n gofio. Katie Parry, wrth gwrs, ffrind mawr i fi. Fi'n cofio nhw'r ceffil, mae'n flin da fi Katie, ond oedd hi mor hapus oedd pawb yn llefen mas na. Bydd i ddim gystal ffrind i ti nawr. Na, o bydd hi'n oreit, ti'n credu. Na, pleser gweld y cobyn Cymraeg o dan gyfrwy trwy dydd o, ond diwrnod mewn llaw yw i heddi, a diwrnod ar anifeiliaid ifanc, wrth gwrs. Y dosbarth mae'n dyblesio di o beth ti wedi weld hyd yn hyn? Anodd o'n i'n siarad i Owen yn gynharach am Roger Davies y beirniad, wy'n fwy cyfarwydd gyda fe yn trafod adran C. Ond eto, mae rhaid gweud, mae wedi ennill yn y cylch hyn, yn y sioe frenhinol, gyda adran A, C a D.
So dim ond bod fi ddim wedi gweld yn arwen adran dy, dyw hwnna ddim meddwl dim byd. A meddwl ti'n gwybod, mae yna rhyw sgwrs o hyd am yr adran dy, a dyw e yn mynd i edrych am cobyn sydd falle tyn bach mwy at y poni, neu rhywbeth tyn bach fwy o seis a tyn bach fwy at y ceffil mewn ffordd, llai o boni mwy o seis. Ac wi ddim quite yn siŵr eto beth mae fe'n dewis, so mae'r ddoi dri yn ni fel cynta yn arbennig, mae rhai gweud, a mae yna batrwn i gael fyd. Canol yr equation. Ie, mae hwnna'n ddiddorol allan ni weid pan wyt ti yn cynllunio, pan wyt ti'n bridio, beth sy'n mynd i ddigwydd, odi mwy o'r poni neu odi mwy o'r cobyn yn mynd i ddod mas? Ie, mae hwnna'n sgwrs bach digon diddorol i fi, fe drefnwn ni ddim i gyd heddi, ond dyna beth yw sgwrs digon aml ti'n clywed ti'n gwybod beth mae'r beirniad yn ymwneud, rhywbeth sy'n aponi, character fel, neu rhywbeth sy'n bach fwy o seis a sgwb. A mae'r gwaith o dangyfrwy mor boblogaidd yn y wlad hyn, ti'n meddwl waith rhywbeth fwy o seis, yn mynd i ddod â mwy o arian i ti wedi gwir, achos gall rhywun farchogaeth e. A falle mwy o ymarferol falle, wedi ti'n dangyfrwy. Yn hytrach na mewn llaw i ni heddi, ac Bryn Kendall Eira fan hyn, ac yn eiddo i Robert Ball. Willow Court Lewis, y march. Bryn Gwent, Morwen a fam. Ac yna y beirniadu unigol yn parhau i Roger Davies. Feel free to go ahead because show shop is located just under the grandstand and there are copies available for you to purchase. A dyma ni, nôl i canol y cylch, y Prif Gylch, ar y bore Dydd Mawrth. Dydd Mawrth yw i Heledd yn dyfe? Ie, Dydd Mawrth yw i. Check. Ar ail dosbarth, yr adran A. Eboles neu adfarch flwydd, ac ar hyn o bryd, dwi'n tymach yn nerfus. Mae ffrind mawr i fi wedi cael dod i'r brig ar hyn o bryd, ond dim ond y dewis cynta oedd e. Mae'r heti bant. A mae wedi cael hefyd Sian Morris, Brydfa Friars. Mae'r heti ffwrdd yng nghanol y Prif Gylch ac ni'n edrych ar yr un sydd wedi dod yn fuddugol. Friars, you're still the one. A na ti enw sydd yn berffaith wedi dod i'r safle cynta. Ie. Na beth o'n i'n meddwl amser, dath i mewn ag ath i'r pwl cyntaf ni'n meddwl, wyt ti'n mynd i fod still the one ar diwedd berniadu, ond dyma hi, mae wedi cadw'r lle cyntaf yna, dwylo profiadol Simon Charlesworth yn dangos i Sian a David Morris, lwcus i gael hefyd, fe'n ddyn proffesiynol sy'n trafod cyffyle i bobl, fel arfer rhywbeth lot o'i o seis na Friars, you're still the one. A mae'n gyfeillgarwch dy ti fan hyn os? Ie, oeddi Sian, un o'n ffrindiau gorau, a wrth gwrs, digon o siarad ar nerfs a bwy ti. Oeddi wi'n mynd i wneud yn dda neu nag i wi. Ond mae wedi wneud digon da, Sian fach, wedi wneud digon da. Anna beth yw dy fe? Pan wyt ti ar y brig, ti'n ysu i'r het na i ddod i ffwrdd mor gloi as sy'n bosib? Gall e ddim ddod digon fast, tra i wneud nath o ti. Ac ti'n bod mae'n diddorol, achos os ydy'r beirniad falle ddim yn siŵr o'r cynta'r ail, dim ond cipolwg yn gallu newid i feddwl mewn muned, mewn foment, mae'r rhai bod ti'n cadw gweithio at y cyffyle yma nes bod y gerdyn coch yn dy lawdi, ond dyma hi, Friars still the one, yn y llydd, yr dosbarth, ebolesu, neu adferch blwydd. Mae hwn wrth y march Thistledown Stroma wedi cael ei fenthyg wrth Sandy Anderson, brydfa Thistledown, ac y fam y gaseg yw Friars Sylwebaeth Sunshine. A'r patrwm yn amlwg, yr adran A. Odi, mae'n bonni neis fi'n credu, wedi wneud digon da, wy'n deall fel eboles, a fi'n siŵr nath i enillodd i'n siofer Llambed, dim wedi gorddangos i, dim wedi wneud gormod, a mae hwnna'n bwysig fyd, so na, mae Sian yn byw i gyffyle, maen nhw fel plant iddi, a fi'n siŵr bydd hi yn llefen yn rhwle yn y cornel erbyn nawr. O, mae hawl, David. A mae digon o waith i ddod, wrth gwrs, ti'n ennill dosbarth, a wedyn ni'n gweld y cyffyle ifanc trwy'r dydd heddi, ond bydd ei benni ar pencampwriaeth yr anifeiliaid ifanc, so bydd hi'n bles nawr, ond bydd yn orfs nôl, wy'n siŵr. Ac yn bwysig i gael y berthynas arbennig gyda'r dangosydd a'r anifail. Ac yn ail Glyn Coch Melody, wrth gwrs, i'r Drumbowen.
Glyn Coch Kentucky a Glyn Coch Mali. Sorry, Jill Williams and Kitty Brady with Glendale Serenity. Wel, dyna ni llon gyferchad mowr iawn I Friars You're Still the One yn cipio calon y beirniad a'r garden goch yma yn Llanelwedd. Dechrau gwych unwaith eto fan hyn gyda'r merlod mynydd Cymreig. And the winner of Class 9 dosbarth now, winning this morning is exhibit number 41. The Friars Stud, Friars You're Still the One. Beirniad Rhydian Davies yn neud gwaith digon rhwydd I weld. Pan ti'n gweud rhwydd, beth ti'n meddwl o ran cyflymder? Dewis, penderfynol, na beth mae weld. Ti'n gwybod, yn I bennau, wy'n siŵr bod e'n real mess, ond Ond mae fel alarch. Mae fe weld just yn gallu dewis a wneud I benderfyniad yn digon fast. Mae hwnna'n bwysig mewn ffordd. Os ti'n gormod, amser ti'n berniadu, y fwy ti'n meddwl y bwy ti fe y wath eiffi. Does ti'n byd yn berffaith mewn hwnna. A ti'n modd, mae rhaid dim gorfeddwl y bwy ti'n byddach, just dywytha. Dewis beth sy'n y cilch, beth sy'n dala deligadu. Wel, Friars You're Still the One wedi dod i'r brig a gewn ni gyfle nawr I fynd draw at Hannah. So I'm now joined with Simon Charlesworth, leading the winner of the filly and gelding class here at the Royal Welsh. This one produced, of course, for Sian and David Friars from the Cymreidol Friars Stud. How do you think they'll be feeling now? I have tried to find them, but I can't see them anywhere. Over the moon, they're down there watching. So, yeah, they'll be over the moon. They're in the grandstand, got the best spot. Have you got many more to come today for them? No, just this one today. Just this one today, and you made it a red one, made it a very successful one. So back in now for the Yearling Championship, I believe? Yeah. Lots more running to do. A bit more. Keeps us fit, and hopefully another successful championship to come. Thank you, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn I chi. Dros geffylau dosbarth 78 yr eboles blwydd. A'n beiriad ni heddiw ydy Mr Roger Davies o Rydyn Ahowi. If you are joining us now on the north side of the ring, judging is underway of the yearling the yearling filly class, class number 78. And they are competing for the Diane Merrick Award and the Royal Welsh Special Rosette, kindly given by the Merrick family. And I'd like to take this opportunity to also thank our sponsors for the Welsh Cobb Junior classes, Greenland's Insurance Services, who are a national retail broker specialising in agricultural, commercial and personal insurance risks. Call in for refreshments at the Greenland Pavilion underneath the main stand, where their specialist insurance advisors will be on hand to discuss any of your insurance requirements. Yn y gogledd, I ni'n edrych ar yr adran dy, y Cobia Cymreig, a nyle fydd I cartre nhw drwy gydol y dydd. Yr ebolesu yr adferch fel arfer yn rhannu y dosbarth, blwydd ddod fan hyn. Faint oedd yn y dosbarth, ti'n cofio? Wi ddim yn siŵr, ond fel arfer maen nhw'n cadw rhyw 20 o fewn, wrth gwrs beth dath. Wi ddim quite yn siŵr fewn I wybod. I bobl yn fian, ond 8-3-8. Chloe Deakins, Glyn Coch Georgina, mae'n flin da fi. Glyn Coch Georgina, wrth y march Pennal Carwyn ag allan o Glyn Coch Gwynedd. Chloe Deakins, Ie, sy'n dangos. Wy'n credu tawe, wi ddim yn nabod lady, ond mae'n disgwyl fel I. Mae'n disgwyl fel Chloe I fi. Ewn I weld. Ond cwbl bach ar ôl i'r beirniad, Roger Davies, I gael cipolwg arno nhw, tu flaen iddo fe, cyn benni y beirniadu a goffod dewis. Enillydd y dosbarth ar ebolesu neu adfarch blwydd. A cadw'r traddodiad o gerdded oddi wrtho fe a trot fech nôl. Dyna beth yw'r patrwm bob beirniad, ie. Dyma Roger.
Trydannydd yn credu yw e. Ie. Digon o electricity yn y cylch ma wedi'n ni. Ti'n hollol iawn. Mi oedd e, ti'n mo be, pan agorodd y gatiau peth cynta bore yma am 8 o'r gloch, oedd hi'n, wel, chwibanu ac yn curo dwylo ac yn sgrechen, oedd na sŵn mewn peth cynta bore yma. Pwy oedd wneud ni? Y dorf? Ie. O nhw? O nhw. O, jiw. Wel. Nid just fi. Isio mo'n gysgu erbyn ni, so i'n fod. O'n i ddim wedi cael coffi erbyn ni, O, na'r na, trwbl. o'n nhw ar y teg, o'n nhw ar dan yn syth bin. Perffaith. A wneud gwahaniaeth yn dweud gael tyma bach o... Odi. Fi'n credu bod e'n neud gwahaniaeth i'r bobl sydd wedi dod yma fel cynulleidfa hefyd. Medrys Sparkling Lady. Ti flaen i ni nawr? WJ Vercauteren, mae'n flin da fi os wedi wedi trial gweud yr enw na, a bod e'n wrong, ond y perchynog y Medrys Sparkling Lady wrth y march Llanadd Ffoeri Drac yn enwog iawn, Medrys Lizzie Gwen y gaseg. Ac o'n i siarad gyda Owen gynta ynglyn â gyda'r dosbarthiadau ifanc. Mae na gyrnwr, achos ti'n cweith yn siŵr wastod sut mae'n mynd i fynd o ran, dyn nhw ddim mor brofiadol ar dosbarthiadau hun. Na, ti'n reit hwnna, gallen nhw ddod i'r cylch a hwthu i meddwl tymod, bydwn nhw ddim yn gwybod beth i wneud ar dorf, ar bobl, ar sŵn, wrth gwrs, ond mae popeth wedi gweld, wedi cadw i trad ar llawr, anyway. Ond galle, tymod, walid y chances di, mae rhaid bod y ceffil yn dod i'r cylch dangos i we, mae rhaid bod yn gallu cerdded trot, a ti'n gwybod sefyll amser mae eisiau, wrth gwrs, ti ffili chwarae boeti yn y cylch, does dim lot o amser i ddala llygad y berniad. Fan hyn mae Buxwood L. May. Dyn Prater, wrth y march, Buxwood Invincible, a gallan o Ren Cyllen Sally. Wy'n diddordeb gyda fi weld pwy sort o batrwn sydd gyda Roger yn ei feddwl, a wy'n gweld rhywbeth canol bwys mewn ffordd o'r poni neu geffil tyn bach fwy o seis. Rhywbeth bach, patrwm bach da, ond wy'n dechrau gweld beth mae'r bobl sy'n dangos wedi dod tu flaen iddo fe, na beth yw i'n meddwl nhw yw i batrwn perffaith diddorol. A mae hwnna yn bwysig yn dywe? Does dim, wrth gwrs, mae ambell i ferniad, mae well dy fe un peth neu'r llall, so does dim pwynt os do arian i ddod ar rhywbeth wyt ti'n gallu meddwl bydd y berniad just ddim yn hoff o, does dim pwynt neud ni o gwbl. Tipyn bach o sport i baratoi i ddod i'r cylch, ar bobl sy'n perchu yn y cyffyle yma, ddewis beth mae nhw'n meddwl bydd y berniad yn dewis. Ar ymarfer hefyd rhwng yr hei fydd yn dangos ar cyffyle? O digon ymarfer. Wir. A ni'n gweld y dyn sy'n trafod fan hyn yn ei gwaith da, a ti'n gweld mae ddwylo fe'n agos, ond ddim yn drwm ar y pen, a dangos trwy lawl, pwy ffordd ni'n troi, rhy fast, rhy slow. Trine fel car. Felly bydde ti'n rhoi gormod o raff i'r stoc ifanc? Na, mae rhaid cael cam sydd tyn bach o control, ti'n dangos ar y gorau. Rhy fast, mae popeth yn cwmpo i bisis na. Mae yna ganlyniad gyda ni yn y canol, y gwobr Robert Owens, Brydfa Friars i'r ebolion, yr ebolesu neu'r adfeirch blwydd oed y bencampwriaeth. A Friars, mae still the one, Robert Owens yw Brydfa Friars, tad Sian Morris sy'n perchen yr ebolesu. Pwy well o result gallet ti gael ar y diwrnod? Gwych. Wir, enillydd. Yr ebol neu eboles gore ar y maes y flwyddyn hyn, Friars you're still the one, enillydd yr ebolesu blwydd i Sian a David Morris, a wrth gwrs fel o'n i'n gweud yn ennill yr tlws Robert Owens Friars.
A dyma Sian, a'r gwallt blond. Deintydd oddi, wrth gwrs. Dyna weld y dannedd na Sian. Mae'n dwlu ar yr eboles hyn, so wi mor bles iddi. A mae'n hyfryd pan ti'n gweld straeon fel yn datblygu a cysylltiadau. Od yn diwedd. Bydd dad lan na'n gwenu o list i glist wedyn ni. A ti'n gallu gweld pam bod wedi ennill bencampwriaeth? O dan y beirniad hyn, odi, mae hon yn mynd i fod yn gaseg dda, mae tipyn bach o drwch yna. Mae'n berffaith mewn ffordd. And that's Ryan Wilson with Hill Mary Hatton. There's a couple of fellow now, many congratulations to you all. Wel, na ni, mae'r carne'n cwdi'n uchel a Friars Iostil Ddiwen yn mynd â gwobr Robert Owens, brydfa Friars. Llon gyfarchadau mawr iawn iddyn nhw gyd fel tîm. Odi, mae Still the One yw i. Yr ail siawns mae wedi cael i ennill gwobr sydd yn bwysig wedyn ni, ond gewn ni weld a bydd hi yr un ar diwedd y berniadu y diwrnod a falle fod yn bencampwr ceffylau ifanc ar y maes. Gewn ni weld. Wedi henwi ar un o ganeuon enwog Shania Twain. Shania Twain, oedd hi yn Glastonbury, yn dod i weles iddi. Weles iddi. Be o ti'n ne? Na, dwi'n lot tri enni fy'n fyna nawr. Byddwn ni'n cysgu mewn tent y corner rwle am bod i 8 o gloch wedyn ni. BSD? Na, ar y teledu. Ty bach yn hwyr i ti. Iostil Ddiwen yn neud i ffordd draw at Hannah. Well, Simon, I was speaking to you 5 minutes ago, and it's been a very, very successful morning continued for you. Now, I saw Sian and David, the breeders of this pony, join you in the ring. What does it mean to them to win here at the Royal Welsh? It means everything. You can't go any higher, can you? So, yeah, they're over the moon to win the trophy. In her father's name was amazing, yeah. Yeah, you couldn't get a better result, could you? And of course, last year was won by her nephews at the Menai and Friarley stud, so it's really staying in the family, but so emotional. So what's next for this filly now? I think she'll be nothing now till maybe next year. Maybe a 3-year-old, we'll see. Let her have a rest, let them decide, let you have a rest as well. I do believe you may have another championship coming up though. Yeah. Not too much of a rest then. A little bit more running to do, and good luck in the Youngstock Championship. Diolch yn fawr. Diolch. Wa'r teg Hannah yn nabod lot yn dwi sy'n cystadlu. Mae, wrth gwrs. Ydy yn y byd. Mae yn dwi. Yn ôl ni, Roger Davies, berniadu ar Cobyn Cymraeg. Yn gogledd y Prif Gylch yma, a mae'r Prif Gylch yn disgwyl yn bictiwr. Wedi rhannu mewn 3 ar hyn o bryd. I 3 berniad gael berniadu'r 3 adran. Yr Cobyn Cymraeg, yr adran D, yr adran A, a'r adran C. A mae'n symud yn gyflym, yn dweud ti'n mynd o un ochr ac un pen yn cylch i'r llall. Ie, a fydd whiplash gyda ni erbyn diwedd dydd wedyn ni, erbyn ma'n ni'n trio cadw land o pawb ma. Odi, Roger yn feirniad arall sy'n neud gwaith bach digon taclus. Dwi ti ffili hongan bwyty yn y cylch hyn. Mae yna amserlen i gadw i, ac mae tipyn bach o bresur i ddewis a dewis yn dda, ac wrth gwrs i ddewis yn ffair mewn ffordd yn fe. Mae rhaid ti edrych yn o bopeth. A rhyw bach o wybodaeth i ti, mae Roger yn cael y fraint ac yn dal y fraint o ennill y dangosydd hynna i ennill mewn dosbarth. O, fe fydd yn hoff o ti yn gweud ni. Gwobr yw gwobr. Gwobr yw gwobr, titha reit. Pwy sydd gyda ni nawr? Sarah Heimer, cwm hir neta. Odi e wir i weid bod y Cobyn yn cael ei ddisgrifio fel yr anifail gorau i farchogaeth ag i yrru, yn gweud? Yn y byd, wedi clywed ambell i berson yn gweud ne? O, di, mae'r brydfeit, mae'r anifeiliaid Cymraeg yn enwog drwy'r byd am sawl bwrpas. Y Cobyn D, yr Cobyn D,
Mae tyma bach fi o seis gyda fe, so dim ond plant sy'n gallu farchogaeth, gall mam neu dad jwmpo ar rhain. Falle bod ti'n reit. Tyma bach fi o seis, mae'r symud a tyma bach fi o sgôp a hyd. So lle di fynd y bach yn ffastach, falle na'r adran a. Falle bod beth ti'n gweud yn gywir, ynddo fe. Ond maen nhw'n enwog drwy'r byd, ta beth. A poblogaidd i groesi, wrth gwrs, gyda thoroughbred i gael cyffle rhan fryd, fe welwn ni'r cyffle rhan fryd dydd Iau, wy'n credu, fwyaf. So, ydy, mae'r Gwlad Cymraeg gore. Ydy. Bydde ti'n gweud bod nhw yn... maen nhw'n gyflym iawn yn dysgu pethau? Digon o feddwl dan, wy'n siŵr. Odyn ma nhw. Yn ddeallus fel Odyn ma nhw ddeallus. Mae rhywbeth bach yn bwyty poni Cymraeg neu cobyn Cymraeg. Mae natur nhw fel arfer yn rhwydd iawn yn naturiol. Mae nhw'n ffefryn gyda bobl tramor, mae nhw'n just yn rhwydd, ond mae nhw'n cadw fel y character poni na, so ti moyn dangos rhywbeth sydd ddim fel thoroughbred neu rhywbeth, mae'r rhain yw'r boes yn dy fe. Ond y cobyn Cymraeg, dim ond achos i faint a'i uchder, dyna beth mae bobl yn ffindio'n yn boblogaidd iawn, a wedyn nhw ar rhywun yn gallu reidio nhw. Coedisaf Rosina, Ie, Rosina yw ei fyd. Geler Ryan y march a Ystrad Dewi Hannah Fflir y geseg. A digon di bod yn digwydd lan yn le ma'r criw yn aros a'r cyffyle yn aros siwr o fod. Mynydd y cyffyle. Dyna le enwog yw hwnna. Dyna le enwog yw e. A mae yna gymdeithas arbennig me? Dros ben. Swir. Odi, mae fe fel Glastonbury bach. Ydy, mae e fel Glastonbury, mae yna dents, mae yna popeth i gael yna. A diddorol, o'n i'n gweld ar y we neu rwle, oedd ambell i berson wedi trefeili lawr di Mercher diwetha i gael y lle bach gore ar y tyle yna. I fod yn agos i'r cylch, di'n gormod o gerdded. Maen nhw'n setlo mewn, mae bobl yn neud pethefnos o gwyliau. A mae e'n wyliau unfer? Odi, lle di ala wythnos yn y sioe frenhinol a dim dechrau, yn gallu di, ti'n fawr. Ti'n gwybod mas i siopa? Dim to. Fe ddeithed e. Fe ddeith. Fi'n siŵr. Cadw nhw agor y drysau fan hyn, a gael rhyw 2 munud bach. Wythlet mas o drysau, meddai di, ad y bwrs. O ran y got hefyd, y sglein, o ran y bwyd bydden nhw'n bita, mae hwnna'n gallu cael effaith siwr o fod ar cyflwr y got? Os wyt ti moyn dangos rhywbeth yn y sioe frenhinol, mae gofyn bod nhw'n disgwyl yn iawn. Mae hwnna'n cymeryd 2 fis, falle fwy, dibynnu ar y ceffil o fwydo. Tymod, cot arno fe, ac brwsio fe, a gweithio. Dwi ddim jyst yn twlu got a troi lan yn y cylch yn disgwyl fel mae rhai o rein, wrth gwrs. Wrth gwrs, bwydo i roi dim bach o bwysau arno i gael gwellhau yn felly bart fyd sy'n bod o'n i gael y gorau mas o'r ceffil. Pam bod yr ebolesu a'r adferch yn rhannu dosbarth? O'r rhannu fe? Achos mae ebol, fel o'n i'n gweud, mae rhywbeth gyda fe sydd ddim gyda'r y cesig neu'r ebolesu, a mae hormons yn gallu just achosi yr ebol i dyfu yn ffastach a roi tyma bach fwy o muscle fel boi, mae nhw'n tyfu fel boes ifanc yn ddyn nhw. Mae nhw'n just yn, mae vantage yn rhyw ffordd. Mae'r hormons na'n just creu tyma bach fwy o dyfu a fwy o got fel mewn ffordd. Felly maen nhw angen dosbarth i'w hunain? Achos mae'n anodd cymaru. Ond mae'r ebolesu a'r adfarch, mae nhw tyma bach fwy lefel. Nicole Herford, Brynant Black Pearl. Oedd ar eboles y ddi. Eboles yw i fi'n credu dim adfarch. Eboles yw i.
Mae fel mam, dylen ni wedi gwybod pob beth am yr hormons o ti'n sôn amdano nhw, dylen ni. O ti ddim da? Faint o blant sy'n gyda ti? Mae rhaid i gael sgwrs dan o rhywbryd yn bydd. O, mae wedi pasio yn y peth. Mae rhaid i gael llyfr bach neu rhywbeth i ti'n credu. Ar rhan y plant na. O, dewch chi gael sgwrs dy wncl Rob. Ie, o fe drefna i nhw bai becso. Dira nhw i Llanber. Rystud super sweet lady nesa mas. Felly ni bennu'r sgwrs na fyna, Elen. Dim sôn hagor am yr hormons. Na, balcwn i hwnna am nawr. Claire Davies yn y trwser coch. Rystud sweet lady. Wrth y march llwy Hywel Overdrive ac allan o rystud super lady. To watch the Welsh ponies of Cob type section. Ti'n gweld nhw'n cryfhau erbyn hyn yn dwi ti? Yn wahanol i'r dosbarth cynta, wylwn ni. Directly on class 53. Ie, na, wyt ti'n rhaid. And this is on page 189. Dyma ni'r ola i gael ei feirniadu'n unigol, Cors Caron Caredig. Oddi wrth y march Northwick Notorious a'r gaseg Cors Caron Cati. Perchynog Kelly Pearson, a mae'r diwetha wy'n deall yn dife i ddod tu flan y beirniad Roger Davies, Brydfa Howie, ger Ebw Vale, wy'n credu. Dyna beth yw gedre i Roger. Ac wrth gweld y diwetha tu flan i ni nawr. Wedyn fewn ni gwybod beth yw i ddewis e. A Roger wedi magu adran A, ec a dy gyda'i wraig Rhian, a wy'n credu bod y ferch Emma hefyd. Oedden ma'n teulu gryf iawn ar ponis a dangos, oedden wir. A'r adran C, wrth gwrs, digon poblogaidd, mae Roger yn enwog iawn yn y lyged i gyda adran C. Sawl ceffil bach enwog wedi ennill yn y cilch fan hyn gyda fi. Gormod i ddechrau siarad bwyty ar hyn o bryd. A dyna ni, nawr te. Gewn ni weld a bydd Medrath Vesuvius sy'n ar y brig yn cael aros na. A mae'r stiwardiad a'r hosglymau a'r cardiau'n barod. Ni'n gweld y stiwardiad yn y cefen. Roger yn cerdded, cael un wac fach diwetha. Dyma ni'r ebolesu ar adfeirch blwydd oed yn rhannu dosbarth yn ôl yr arfer gyda'r adran D ac yn cael ei feirniadu fyna gan y beirniad Roger Davies ac gyn ni wedi trafod pam bod yr ebolesu ar adferch yn rhannu. Yr hormonau. Dy Rob. Paid y dachrau nawr to. Ie, ond fel i ni'n gweld yw'r beirniadu ddim wedi bennu nes bod y garden yn dylawdi. Ti'n gwybod, mae'r gŵr ifanc hyn yn gwneud gwaith da. Cadw lligar arno le mae Roger, pryd mae'n mynd i droi ben. I gael golwg ar y gaseg, a mae'r gaseg yn troi ben ôl. Na, paid a wneud ni nawr. Amser mae Roger yn troi a edrych, mae rai bod popeth yn disgwyl yn pictiwr, achos dyw e ddim wedi bennu to. Mae'n disgwyl fel bod Roger yn mynd i hala cwpl, neu'r llinell gyntaf mas i gael cerdded, iddo fe gael gymaru o tyma bach o bellter, un i'r llall. Beth am y gran yn gyffredinol yn y dosbarth, Rob? Mae yna batrwn o'r ceffylau cyntaf mae fe wedi tynnu mewn yn sicr, yn y farni. Y patrwm bach canol na, o'n i'n sôn am yn rhwng y poni a'r cobyn. Rhwng y poni a rhywbeth fwy o seis. Anodd i egluro, ond os, Maen nhw'n disgwyl yn syml iawn, yn agos iawn yn ei patrwn. A ti moyn tyme bach o ysbryd i ddangos? Ie. Erbyn hyn, maen nhw wedi bod yn y cilch rhyw hanner awr, 3/4 awr. Wel, byddwn ni'n cysgu, ar ôl sefyll yn y llinell na. Dyma'r chans nawr, mae Roger yn moyn gweld popeth i fynd mas. A wedodd Roger digon clir. Amser gaethon ni sgwrs cyn y beirniadu oedd yn edrych am rhywbeth sy'n fel y star quality yn. So, diwedd y dosbarth, mae rhaid bod y ceffil yn sgleirio. Mae rhaid bod e'n cadw ar ddihun. Does dim...
Ie. Dim pwynt tynnu fe tu ôl y ti a'i gliste nôl, neu mae'r dosbarth wedi colli, neu bydd i wobr wedi mynd. Ie. Felly yn ogystal â'r nodweddion a fel mae'n edrych, mae'r ysbryd yn gallu ychwanegu ato fe, di e? Sut mae'n perfformio? Ie, dyna beth sy'n neud y ceffylu edrych yn fyw, yna fe. A cael y tân hyn, mae'r bridiau Cymreig yn enwog iawn am. Odyn, mae'r het i ffwrdd. Mae'r het i ffwrdd. A chwarae teg, mae yna waith caled i bod gyda'r dangosydd arbennig yma yn yr het i bod yn cadw ligad craff ar y beirniad Roger Davies a gweithio'n galed is yr eiliad ola. Medarth Vesuvius yn mynd ar wobr gynta. Y dosbarth, yr ebolesi a'r adfeirch blwydd o'd yn rhannu gyda'r adran y cobiau Cymreig. Ti'n mo beth, ti'n timlo'r rhyddhad yn un sy'n dangos yn wyt ti, a'i ben yn mynd ôl. Ie, a mi'n digon ifanc, mae digon o stres yn ei fywyd, ond os e bore yma. Ta beth. A di, mae'r gŵr ifanc na, mae'n neud eto, mae fe ffili credu beth sy'n just yn digwydd. Ac o ti'n gweld oedd e'n cadw i ligad yn dod ar Roger Davies. Ac yn neud yn siŵr oedd e'n dangos, oedd e'n symud yr cobyn. Dyna'r gwahaniaeth ti'n bod wrth ennill a fod yn ail wedyn ni. Ar ôl bod yn y cylch hyn, mae rhaid ti cadw ar ddihun, mae rhaid parchu le mae'r beirniad a beth mae fe'n edrych yno, a pryd mae fe'n edrych yno ti. Ti'n bod, os dim pwynt cael y ceffyl yn sefyll ar y brig a wedyn jyst gadw ei gysgu. Mae hwnna'n ei gwahaniaeth. Ti'n rhoi 100% i syfyned ola? Mae rhaid. Mae tipyn bach o sgil, ti'n modd i adael y geffyl gael brec bach. Amser ti'n gwybod bydd y beirniad ddim yn edrych i just cwlo lawr ti'n bach a wedyn dino fe lan ar diwedd y dosbarth fel welon ni. Y gŵr bonheddig hyn yn neud, mae wedi'n neud gwaith da. A ti'n deall wedyn ni, siwt mae Medarth Vesuvius wedi cyrraedd y brig? Odi, ie. Mae ar ddihun nawr yn dywi. Mae ar ddihun a'n heiddi y dosbarth hyn yn ennill dosbarth yr ebolesi neu adfarch blwydd. Credu ar ail o cloddiau Betsan i Aled a Sarah Thomas yn sefyll yn ail yr enillydd. Dangosydd dal ddim cweit yn gallu credu bod y garden a'r hosglwm yn ei law. Wel, am un weddol ifanc, falle mae'r wobr cyntaf mae wedi cael yn y cylch. Fi'n cofio ni'n cyntaf mae fe'n special. Ti dal yn cofio? Odw. Yn fan hyn? Wrth gwrs bod ti. Yn gofio ni beth. Gyda pwy enilles di? Ceffyl adran by. Allan is Bengampraig yn credu, ond twmlo fel bod fi ennill y byd. Dim ond wobr i diwedd dydd, a barn un person, ond oedd e'n special. We have the result in the Welsh Cob Yearling Filly class number 78, pages 200 and 201 in your catalogue. And the winner of the Yearling Filly o Gelding class is number 860, Judy and Chris Prif and Norton, with Medarth Vesuvius. In second then is number 863, Aled and Sarah Thomas with Cloddiau Betsan. In third is number 856, A. MacDonald Roberts with Llan Morlais Rebecca. In fourth is number 853, Joseph Lee with Chevalier Flower Power. In fifth is number 847, Mel Jones with Third Saturday. Ydy we? And in sixth Ti'n gweud y gwir? Dwlun o Dr Who le ma. Wyt ti? Ti'n joio Dr Who? Bach o geek fanna. And the winner of this class is also the winner of Special 79, the Diane Merrick Award and the Royal Welsh Special Rosette. Felly dyna ni felly yn y cofiau Cymreig. Y beirniad Mr Davies. Ydy'n nôl ar y teledu. Wy'n dwlu gweld Dr Who. Ti yn? Odw. Ers yn grwtyn ifanc? Wytham oedd, geek. O ti'n ofyn y Daleks? O'n. O ti? O ti ddim yn? Na, nhw ffili mynd lan y cyrb. Sysa sy'n yma, sy'n eitha cloi.
Na. O'n i'n cwato tu ôl dad trwy amser am zodd y Dalegs arno. Gwyto? O'n i'n cwato tu ôl dad. O ti, ie. Oedd rhywbeth y byti nhw cofio? Oedd. Y llais. Oedd e. So ni moyn dim exterminate heddi na. Show your appreciation to the winner of the yearly Philly class, number 860, Medard Vesuvius. Roedd gymeradwyr carbennig i enillydd. Dyma ni olygfa gwerth i gweld. Enillydd y dosbarth eboles neu'r adferch blwydd o'd gyda'r cobiau Cymreig. A llongyfarchiadau mowr iawn i Medard Vesuvius yn cipio'r wobr gynta. Eisiau ffitrwydd ar gyfer hwn, yn dod e? Oes. Stamina. Amser ni'n gweud, ti'n siarad am yr horse hill fel maen nhw'n galw le, mae'r parties a bobl yn byw am yr wythnos. Mae hwnna fel... Mae siarad i fi amser ti'n cerdded nôl ymlaen dwywaith. Ti'n meddwl, wi mas o wynta wedi benni am y diwrnod. Stafell delif. Ie, so mae rhaid i gerdded lawr nôl ymlaen yn bore, paratoi, dod i'r cylch. Gall ti fod wedi benni erbyn bod ti dod i'r cylch. Mae gofyn bod ti oedran a dyn ifanc na oedd yn arwen i gael y gore o'r diwrnod. And this is number 602. Medard Vesuvius yn saff o'r wobr gynta ar garden goch ac yn cael sgwrs nawr gyda Hannah. Well, Freddie, let me be the first to congratulate you on your first ever Royal Welsh win. Many, many congratulations. How are you feeling? Lots of words, really. And I know that you are from a great line of showmen, being the great-great-grandson of the Mostyn Isaac. So it's obviously in your blood. And do you think that's helped you prepare for today? I believe so, yeah. I mean, just my gran as well, or just everyone. I just don't really know what to say. Do you think they're all watching here? Are they all very emotional? Yeah, I'd like to think so. And now you've got a championship, I believe, next. You've got the yearling championship, so a bit more running, and hopefully another successful outcome for you. Thank you very much. Many, many congratulations. Enjoy your week. In fifth, 575, the Bowman brothers with a trainer with Queen Pin. Ac yn chweched yma heddiw, in sixth, we have 607, Newgap Bewitched, property of John Welsh. Felly, lot fawr yn dechrau casglu o gwmpas y Prif Gylch. Mae'n gyfle i bobl i sgwrsio i gilydd ac i ddela lan. Odi, mae hwnna'n Mae'n aduniad blynyddol. Odi, mae part o'r wythnos yn dwi. A mae eisiau cael yr lluniau holl bwysig yna. Ie, wrth gwrs. Ti'n gweld popeth o'r standyn hyn. A'r gwallt. Nes i gweld ar y gwallt. O, ie. Ie, wedi gweithio yn galed o'r hwnna. Syniad bach i ti fwri. Na, dim digon o wallt â fi. Mae'n amlwg bod rhywbeth i plesio nhw. Odin. I wobr arbennig 54, sef y wobr ar gyfer y wobr y beles neu ysgrifennu blwydd gorau. So, moving on now in section seating to special 54, which is the best yearling. Mae yna ganlyniad yn y de. Maen nhw'n dod yn gloi heddi ar ddi Mawrth, heddi gyda'r adran ec, y merlod Cymreig Teip Cob, dosbarth yr ebolesi neu'r adferch blwydd o'd, a'r hyd ddi Carmen yn mynd ar wobr gynta. Eiddo i Catrin Davies Jefford, a'r hyd ddi, wy'n credu o ardal Cwm Gwili. Odi, ma' nhw. A ti'n siŵr i gwybod na? Wel, wyt ti'n byw drws nesa? Na. Maen nhw'n ffrindiau gyda un o'r merched. Right. Edrych ar y nimerau, heledd 6-dim-2. Yn y dris, rhyd ddi Diane, yn credu yw i. In second was 863. In third was 856. In fourth was number 853. In fifth was number 847. And sixth was number 857. Mae yna wobr gyda wedi dod, mae'r hosglymau i gyd yn dod yn y de.
y merlod Cymreig teip cob yr adran ec i'r ebolesu ar adfech blwyddod. Chi'n gweld yr ail yn cael ei rhoi, ond yn mynd ar wobr gynta, Prif Gylch, brydfa o ardal Cwm Gwili, wy'n credu, Rob. Ie, wyt ti'n gweud, dwi'n agos i le ti mewn, Ie, nabod y teulu. Fel wyt ti'n gwybod ni de, nabod ti nabod y teulu? Nabod Rhys, ydw o'r brydfa. Ie, beth yw enw dad, wrth gwrs? Oedd ei dad yn beirniadu Oedd, nath o'n i meddwl. Ife llynedd neu flwyddyn cyn ni? O, dim bell nôl. Yn y ddwy flynedd diwetha, fe ddiodd do. Odi. Tad Rhys ddi yn beirniadu me. Mae wedi gwneud yn dda iawn dros y blynydde'n dyn nhw. A cadw fynd fyd. A rhyddi Diane wedi cael ei fagu wrth y march rhyddi Fury ag allan o Bro Hedydd Roxanne. A Brian sydd wedi bod yn beirniadu y gystadleuaeth yma yn 81 mlwydd oed a wedi bod yn y diwydiant plastig ers dros hanner can mlynedd ac yn parhau i weithio. Do, a fi'n cofio rhywun yn gweithio fi, fe werthodd y plastig oedd yn sedder, yr stondin hyn yn ddifer. Ife, wedi hwnna'n wir? Ie, hollol wir, felly mae yn gweld i waith. Ti flaen yna, o'r ochr arall. Ie, wir. A'r byd yn fach, yn dweud. Siw bod wedi gwneud hefyd yr seddau ar gyfer stadiymau Murrayfield, Twickenham ag Lansdowne Road. Felly yn cyrraedd yn bell. Ond y gwaith gyda'r plastig y ceffylau yn mynd a'i fride. Dyma'i waith e heddi, wir. Dyma'i waith e heddi. Brian Foster, wrth gwrs, brydfa Gerrig, beirniad yr adran C, y sioe frenhinol. A wy'n credu oedd e'n ifanc iawn yn cael ei geffyl cynta o gwmpas y 10 mlwydd oed. Oedd e? Oedd. Oeddi, mae wedi bod yn gadeirydd ar Gymdeithas Cymraeg yn diwedd. Brian Foster wedi bod yn enwog iawn a wedi gweithio'n galed am y Gymdeithas a'r adrannau Cymraeg. Ac oedd ti'n cybwyll bod wedi gwneud y cadeiriau ar gyfer yr Eisteddlau dros 30 mlynedd yn ôl a maen nhw'n dal i bara'n dda. We have 607 Newgate Bewitched, property of John Welsh. A dyma chi beth mae yr holl waith caled yn golygu, cael y cyfle i ddangos ffrwyth y llafur o flan y brif eisteddle fan hyn. Rhyd fi Diane yn cipio'r wobr gynta gyda'r ebolesu ar adfyrch blwydd oed ar adran C. Gobeithio geith Brian sef fach nawr rhwng y dosbarthu i ymlacio tyma bach. Ie, i'n blastig felly fyd. So ewn ni'r canol de, le ti ffansi, Rob? Canol. Ffansi canol? Ie, dyma'r canol wedyn ni. Lle'n edrych ar y dosbarth o'n blaen ni fan hyn. Fi'n credu mai yr dyflwydd, ie? Yr ebolion dyflwydd oed na ti. Ebol 2 ie. Trydydd dosbarth i'r beirniad. Rhydian Davies, Bryn Gwenlli. Brydfa, wrth gwrs, yn Devil's Bridge ger Aberystwyth. Ac ni'n gweld pob math o wahanol wisgodd yn y Prif Gylch yn dyn ni yr lliwiau llachar teulu ysblennydd fyna gyda'r dangosydd. Mae'r ffasiwn yn dod i'r byd Cymraeg, mae'r rhaid gweud. Oedd y beirniad yr adran o dan gyfrwy, Andrew Thomas, ddo yn gwisgo rhyw dei bach orange. Oedd. Oedd e'n smart. Oedd. O ti'n sefyll mas, mae'r rhaid gweud. Ie. Fi'n gweld tac ychydig bach yn wahanol fan hyn. Ie, ambell waith, dim byd yn erbyn e, ti'n gallu gwisgo y tac hyn. A mae fe jyst yn pigo'r ceffil land ma bach. Mae rai bobl yn gweud bod e'n rhoi fel vantage, ti'n modd, i ddangos yr annifel. Does dim rhaid i ddala fel lan. A falle, ti'n modd, bobl yn gweud, heb y tac, dwi'n symud mor dda, ond dim byd yn erbyn e, mae bobl yn gallu gwisgo'r tac ma a dangos nhw fel i ni'n gweld tu flaen i ni nawr. Ac mae'n siŵr eitha smart mewn ffordd. Odi, oes rheolau gyda'r tac o gwbl? Y Cymraeg? Ma yna ddigon. Dim amser i drafod nhw gyd fan hyn, ond dim gormod. Mae'n rhaid gweud, na'r unig beth, wyt ti'n ffili wisgo boots ar y ceffil na dim byd fel yna. Dim ond fel ffrwyn
dibynnu ar y dosbarth, mae'r ebolesu wyt ti'n fel arfer yn dangos nhw heb bit yn ei phen nhw. Mae ambell i ebol, ddosbarth ebol, ti'n gallu cael bit yn ei benne. Dim ond achos mae'r hormons ma'n ôl yn cadw nhw ar fyw ar dan. Ti'n gwybod, mae rhaid cael tyma bach mwy o drafod. Pa maen nhw'n i arddegau, fe? Ie, wy'n gofio ni. Mae llyged Rob Jones a finne yn bollto o un ochr i'r llall yn y Prif Gylch, achos mae'r penderfyniadau yn eitha cyflym heddi. Ma' nhw. Ond i ni'n edrych ar yr adran A sydd o'n blaenau ni, nhw sy'n y canol trwy'r dydd, ac yr ebolion dyflwydd ddod. Ie. A nawr te, ar hyn o bryd, i fod yn glir, dyw'r rhydian David Seberniad ddim cweit wedi dywys, wedi tynnu i'r brig ar hyn o bryd oedd 84. Tolly Never Say Never i John Eggleton. Dyma'r ceffyl glas. Y ceffyl glas yn diwe. Ond dyna... Curtums Jubilee yn ail. Dim cweit wedi dewis to. Fe fydd John Eggleton yn cornel yn cnoi wynedd, fi'n siŵr. A Graham Roberts fi'n credu oedd yn dangos fyny e fe. Ie. A mae Graham yn enwog am ei drwser. law yn diwe. Enwog am ei drwser lliwgar. Ydy. Ond heddi mae'r drwser yn ddi, mae rhywbeth yn bod ma. Mae rhywbeth yn bod. Yn dylan nôl. Ti'n gallu dylan nôl. O, mae gris yn goch, cofio. Mae gris yn goch, ydy. Lle mae wedi gwneud swaps. Ie. Os na chydig bach o newid a trwgo yn digwydd nawr. Ydy, mae'r rhydian yn ei gwaith da. Mae wedi bod i diwedd y linell tymod a meddwl, reit na, mae hwn yn heiddi bod un y ddoi spot bach yn fwy uchel, a dyna beth yw ei waith e. Dim ond yr enillydd yr ail y trydydd sy'n bwysig. Mae pawb wedi talu arian i gael y spot reit i ddiboni nhw. Ac o, mae newid eto. Mae'r ail a'r trydydd wedi newid. O, mae'n gwyddio nawr yn dywe. Ydy, so Sal Ceswani a Glebdale Rockefeller yn dod lan i'r ail spot. Mae Siôn gweud rhydian, please, Tinder Het. Mae un lle bach da fi fynd lan to. Gallai fynd lan to, please. Fan hyn ti'n gweld y cyffro. Ac mae e bant ar y dderchog. A Tolly Never Say Never wedi cadw y lle ar y brig. Ydy, a hwn yn geffu bach sydd wedi dal anegad i fe ddath e mewn, tymod y dosbarth yw yr ebol 2 flwydd. A mae hwn yn disgwyl yn bictiwr yn y dosbarth ar y diwrnod, mae rhaid gweud. Digon o bromis fel march bach. A digon o dan yn dosel. A tyma bach o dan, oeddi mae fe ar fyw, wrth gwrs ni wedi trafod ni. Come Here Wildfire, od bod ni'n gweud ni. Siatan yw'r march i wydade, ac allan o Hope Nouga, y fam, rhywbeth bach, tym bach o'i melys. Gyda Julian Williams sydd yn dangos. I fe? Na, dim Julian yw na. Na, wi yn abod Julian. Os nag wedi newid, tipyn bach dros y blwyddyn. Rwy'n arall wedi sefyll mewn. Graham. Wrth gwrs, diw'r gwaith ddim wedi bennu to ar ôl gael y garden. Chos diw'r ail ar trydydd. Mae rhaid cael y llun iawn. Ni byddwn ni'n gweld paratoi ar sefyll a trefnu popeth i gael yr un llun i gadw cof am y diwrnod, achos dyna'r unig beth bydd gyda ti ond am y poni. Ti'n aml hefyd yn gweld rhai yn dod lan yn weddol bell lawr o'r llinell yn uwch. A sy'n wych i rywun sydd ar y gwylod, ond y siom wedyn ni'r hynna falle sydd yn meddwl bod nhw'n cadw lle ar y top. Ie. Wel, mae yna ddigon o gymeradwyaeth o'r brif eisteddle fan hyn yn y sioe fawr, a Tolly Never Say Never yn mynd ar wobr gynta, yr ebol dyflwydd ddod yn yr adran A.
A mae'n dod yn glir i fi beth mae'r rhedian yn edrych am. Meddyla di am yr eboles blwydd a'r ceffil blwydd gorau welon ni yn gynharach yn y beirniadu a wedyn i gymaru fe a hwn yr ebol dwy flwydd. Mae'n y batrwm yn y farn ni. Ie. And that's S. Peswani with Dale Rockefeller. Third prize going to exhibit 92. Atgoffa ni te o nodweddion ar patrwm mae'r Rhedian Davies yn hoff o. Gawn ni barhau'r sgwrs, ond fi'n credu bod Hannah'n ars amdano ni. Y gynulleidfa wrth i bodd fan hyn yn y Prif Gylch. Toli, never say never, wedi mynd ar wobr gynta a chyfle nawr I ni gael clywed oddi wrth Hannah. Well, gyda fi, mae Landon Jones. Landon, you've just won the Royal Welsh Show. I believe you're just showing this horse for the owners. Yes, I'm just showing it for the owners. I'm helping a friend out, and it's been an experience, to be honest. Is this your first time here at the Royal Welsh Show? No, I've been multiple times, but it's my first time getting a first. And it's always the best feeling, isn't it? Can you put that, if you could bottle it up, how would you describe the feeling? Ecstatic, I'd say. It's a good experience, and I think it should get a lot more people into it. Come to the show and have a go. Amazing. Well, many, many congratulations. Llongyfarchiadau iawn I ti, and have an amazing rest of the week. Okay, thank you very much. Diolch. And many congratulations to the winner of this award. Put your hands together, ladies and gentlemen, as he makes his way across the front of the grandstand. The winner of the yearling colts class, number 560, Stafford Rockefeller, property of Jamie Garland. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Ac yna i wobr the reserve number 602, the winner of the yearling filly o gelding class, Prif Gylch. Ac yn yr adran hon, mi fyddwn ni symud ymlaen nesaf I ddosbarth 50 a 5, sef ddosbarth ar gyfer ebolion dyflwydd oed. So in the section C's, we'll be moving on next to class 55, which is the 2-year-old colt class, and this is on page 190 in the catalogue. I ni'n agos at gael canlyniad yn y de, yr hosglwm arbennig rhwng yr ebolion, yr ebolesu neu'r adfyrch blwydd oed. Dyma chi'r rhai sydd yn mynd amdani. Ni'n weddol agos fi'n credu, yndyn ni? Fe ddewn ni, ie, wrth gwrs. Yr ebol gorau, wrth gwrs, oedd Stafford Rockefeller. Ac dyna fe yn ganol y llun ar hyn o bryd a'r eboles gorau oedd Prif Diane, wrth gwrs, fe welon ni yn ennill I wobr yng ngynharach. So dyna'r ddoi sy'n cystadlu am wobr ar ceffil blwydd gorau yn yr adran C. Mae'n adran dydd yn y cilch, wrth gwrs, gan cofio bod yr ail yn gallu cystadlu yn erbyn yr enillydd, achos falle Amgan dy tiro. Ebol blwydd wedyn ni. Ebol blwydd. Ie, ti'n meddwl ni? Wy'n credu ar y diwrnod, gewn ni weld. A nabod y beirniad, ti'n bod, na I batrwm e. Ie, chi y beirniad. Brian Foster o Sir Fynwy. Yn 81 oed. Ac yn gwneud gwaith yn arbennig. A ti'n gywir? Ie, 5-6 Jamie Garland. Ddim yn I drafod e. Yn glir, Stafford Rockefeller yn y llydd ar ceffil blwydd gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn. Allan o'r march, Dybernon Rock DJ a'r gaseg Buxwood Fashion. A Jamie Garland yn dangos. A mae'r rhain I edmygu y gwaith caled mae'r dangoswyr yn neud blwyddyn I flwyddyn. Ie, mae fe part o'r sport yw I ffindio rhywbeth newydd bob blwyddyn. Fe dim yn aml ti'n gael yr un ceffil yn ôl, achos mae'r ceffil yn tyfu. Ceffil blwydd yw hwn. A wedyn ni mae hwn wedi tyfu gymaint y galle fel ceffil blwydd. Falle fel ceffil 2 flwydd, bydde wedi mynd off mewn ffordd.
Bydd e ddim yn disgwyl yn reit I ddangos gan bod e'n cadw dyfu yn y fe. So, wrth gwrs, ti'n gobeithio wedyn mae rhywun bod bach dad at I blwyddyn hyn I gael ddangos hwnna fel ebol blwydd. So, lot o waith dewis, ond os dyna beth yw dy sport I, mae fe'n waith trwy'r blwyddyn mewn ffordd. Wyt ti ddim yn ddigon o land mewn mis cyn diwedd cyn y sioe. A Jamie Galland yn rhoi modd I fyw i'r gynulleidfa fan hyn yn y brif eisteddle a ni'n doi hefyd Rob wrth ein bodd yn gweld bod Stafford Rockefeller wedi dod i'r brig a tiffen iawn. Ti'n bod yn nawr ele? Ac yna Ian Walker, the reserve number 602, the winner of the Whirlwind Filly of Hill. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Jamie. Many congratulations. Now, we were just discussing off air. Tell me a little bit about this horse, because there is quite a story behind it. So, he was bred by one of my best friends, and I seen him on, she put pictures up of him, and I did like him, but I had no intentions of having another. Cut a long story short, Christmas, he was a surprise Christmas present from my partner. I came from work one day, and he was there, and I was like, oh, another one. And I wouldn't change him for the world. And your first ever Royal Welsh winner and now yearling champion. I think it was a pretty good Christmas present. I think it's been the best Christmas present I've ever had. And I think the photo stall may be getting a bit of a hammering later. Oh God, yeah, definitely, 100%. I think you're allowed to today. Please enjoy every second of it, and what a great Christmas present. Let's hope next Christmas is just as good. I know, thank you so much. Many congratulations, diolch. Croeso i'r Prif Gylch, le I ni'n edrych ar ganol y cylch, le mae'r adran A. Rob Jones yn gwmni fi, a mae yna wen llydan ar ei wyneb gan bod e'n cael paned o de. Mae eisiau te yn o'n i. Eisiau te yn o'n i. A ti cael pisgian bach. A dwi? Neu da fi ddim. A dyna beth yw treat bach wrth gael I ni gael gweld y dosbarth hyn. Ie, meddwl ni sy'n gweithio'n galed, rhain sy'n gweithio'n galed, nhw sy'n heiddi paned. Oedden nhw wedi cael cwpaned bore yma ar gwaith maen nhw wedi goffod wneud I baratoi. Efo lesu neu adferch 2 flwydd, wrth gwrs, o dan y berniad. Rhydian Davies Bryn Gwentri. Fi'n trio edrych I weld faint sydd yn y dosbarth yma. Oedd yna 27 wedi cofrestru. Oedd, a wedyn ni, mae'n siŵr rhyw dros 12 yma, dros 12 yn y cylch. Mae Rod yw I enw fe, ti'n bod. Os ti'n nabod e. Os ti'n nabod e, wrth gwrs, ti'n Mr Davies, Rod, Mr Davies. Mae fe'n, I weld yn ligad i'n wneud gwaith da. Mae Rod yn un o'n i'n meddwl, ti'n gwybod, dim nabod gormod am I gyffyle fe neu ddewis e. O'n i'n watcho fe bore yma, a mae fe'n ddyn sydd yn benderfynol, yn rhwydd yn ei ddewis, a just I weld yn naturiol iawn yn y cylch, achos y pwynt yw, dyw e ddim wedi berniadu gormod. Fe ferniadodd e'r sioe eia ar y maes fan hyn, cwbl o flynydde nôl, ond wi ddim wedi gweld yn dewis lot o ddarni. O'n I mas yn Australia, amser, oedd e'n berniadu. Dyw e ddim yn berniadu lot, so wedi gweld tyma bach o'r waith, ond ar y diwrnod heddi, bob parch iddo fe.
pawb yn gweud bod e'n rhwydd yn ei ddewis a rhwydd yn ei waith. Ie. O ran y beirniadu gyda y sioe fawr, os yna reol bod ti ddim bod wedi beirniadu mewn sioe lenni yn arwen lan, ie? Ne fel mae'n gweithio? Ie, dyna fel mae'n gweithio. A dim ond unwaith gei di feirniadu'r adran yn y sioe frenhinol fyd. Gei di byth wneud eto. O, dim ond unwaith? Unwaith. Gallu di fynd un rod yn neud yr adran a heddi gallu neud yr adran mewn cwbl o flynyddau. Ond mae once in a lifetime i wi. O'n i'n mynd deall na? Ie. Rydfa Ffraieli, Ann Jones. Chwar i Sian Morris yn yllodd o'r ebolaeth flwydd. Cadw yn y teulu. Ann yn rhedeg fyd. Dim chwarae. Na. Yna'r pwynt mae eisiau ffitrwydd, mae rhaid cofio bod angen ffitrwydd i ddangos. O parch, diw Ann, mae eisiau fod yn oedran ni, ond bydden ni ddim yn gallu rhedeg fel na agor. Mae rhaid gweud, da iawn ti Ann. Ond wyt ti'n gweld i feirniadu fe fan hyn, dim gormod o chwarae bwyty am sy'n mae'r cyffle'n barod i gael trot. Maen nhw'n cael un sians tu flaen y dorf a dyna fe. Dwi ddim yn wastad amser. Fi'n hoff iawn o'i weld yn feirniadu. Felly bydd yr rhai yn rhoi sawl tro. Mae gormod amser, ie, ti'n gwybod. Mae gorfeddol felly yn gallu dod mewn di. Mae yna amserlen i gadw lan i heddi, a ti'n gwybod, ond eto, y stiwardiau sy'n neud y gwaith iddo fe. Wrth gwrs mae Edwin Prosser, ni'n gweld yn paso'r pictiwr fyna, dyna foi sydd a tipyn o brofiad a cadw tyma bach o siap ar y cylch yma. Nawr te, mae rod a un o'r teis yn barau fi byrnu'n o'r ein pinc yw hwn. Ti'n gweld y ponis Cymraeg bach arno fe? Ydw. Na fe. Wedi mynd y ligadi. Mae'n smart iawn. Yndi. Ys gai gyfle fynd i siopa. Na i gadw lligad mas. Ti'n both i moyn yn Nadolig, ydw ti? Des i ddim carden blwyddyn diwetha, ti'n modd? Oedd e'r goll o ddod o dda? Oedd. Yr hyn bost, mae'n te. Lle di hala fe ar y we, os ydy moyn gofio. Dwi'n ddim excuse bod y post wedi ffeilo. Gyd i neges a'ch dy fi, Breni. Ges i mi'n chwaith? Ie, ond hales i ddim i ni ti. Na, yn union. Mae rhai safio'r cod a popeth ti'n bod ni'n ysau. Wi ddim yn postio ddim byd agor. Ti'n wyrdd. Iawn, nôl at y gystadlu. Ie. Ie, wir. A mae'n anodd gadw lan. Mae Rod yn gweithio'r dosbarth hyn yn dda. A fan hyn, fi'n credu bod Caryl Mai Special Gift. Ie. Yn eiddo i Caryl Oldfield. O'r march Caryl Mai Fancy Man a'r gaseg Friars Supersonic. Lethen How Candy Girl. When Dennis Charlie Fox y march allan o Lethon How Tibi. Gymaint o hyd a gallu di rhoi'r ceffil, ti'n gallu gweld gormod o hyd o'r rath, mae'r ceffil yn control yn dweud. Felly pan maen nhw'n ifanc iawn, y dosbarthiadau cynta, ti'n gweld nhw'n mynd yn agosach at y pen? Ie. Wait with Georgie Girl oedd hwnna, ie. Allu di ddisgu nhw fynd, wrth gwrs, a ti'n modd, amser maen nhw'n gyfarwydd ar gwaith, gallu di dryston o rhoi dy bach fwy o'r rath, ti'n gwybod mae'r ceffil yn dim ond mynd i'r rhedeg a dim ware lawn. Thistledown, Liana. Oedd yna liw pert fyna, oedd y llwyd tywyll. Ie, oedd fel glas tywyll yn dweud. 1, 2, 2. Dyna i sio. O, na. Lacey Rain, ie? Fi'n credu. 1, 2, 2. Lacey Rain, ti'n rhaid ti, Cathy a Joe Shield. O'r march nant dywyll pennaig ar gaseg Lacey Sugar Bee. Ie. Llath y cwrw? Llath y cwrw. Ond dyma'r cam y cerdded, dyma'r un mwyaf caled i ddangos. Beth ti'n meddwl o ran? Wel, mae'r cyffylen siarp, maen nhw llon tân, maen nhw'n excited i fod yn y cylch. Mae'r cam yn holl bwysig i farchogaeth neu ta beth wyt ti'n mynd i wneud yn yma goffod bod nhw'n gallu cerdded, dim ond trot wyt ti'n moyn. Ond ti'n gweud bod cerdded yn gam anoddach? Odi, i ddangos. Yn y maes, yn y cylch, yn sicr. Ti di chwarae a dino'r cyffylau hyn lan, yr holl bendant, yn holl bwysig yw'r trot i flaen y dorf, a wedyn wyt ti moyn i ceffil jyst i gerdded yn dywel am blynedd ar ôl i, a mae'r ceffil mor reit, beth wyt ti moyn? Cerdded neu trot, ond mae'r cam yn holl bwysig, fi'n gwybod bod Rhydian yn hoff iawn o rhywbeth sy'n cerdded yn rhydd. Ardal Pontarfynach, mae Rhydian yn dod. Neu le mae'r Brydfa?
Ni fyna mewn byw. Devil's Bridge. Ie, yng Ngheredigion. Ie. A Rhydian hefyd i bod yn sylwebu ers tua 25 mlynedd fan hyn. Ydy. A wedi bod yn cydweithio lot gyda'r diweddal Charles Arch. Ac Do, i gyd yn cofio'n annwyl iawn amdano fe. Annwyl iawn. Yr wythnos hon. Gweld eisiau fe. Lot yn camol Charles Arch, nid yn unig am ei sgiliau yn sylwebu, ond i gyfraniad i gyfer gwlad, a'i gyfraniad a'i gefnogaeth ei bobl ifanc gyda'r ffermwyr ifanc. Oedd, yn sicr, oedd. Ni'n gweld eisiau laisau. Nawr te, pawb wedi cael ei jans. Dyma'r dewis cyntaf fydd i'r berniad Rhydian Davies. A di hwn ddim yn rhwydd. Mae yna ambell i geffil bach eitha pert, eitha da yn y dosbarth hyn. Mae digon o ddewis, ond bydd y dewis yn galed. Wi licio edrych ar ei gwynebau nhw yn beirniadu. Yn trio meddwl be sy'n mynd trwy'r meddwl na. Edrych ar y beirniad. Fi, dere, please. Ie. Fi yw'r gore. Dere mewn a fi. Wedi blino cerdded nawr. Ti di beirniadu fan hyn? Na. Ti ddim di beirniadu? Na, cystadlu digon. O, cystadlu. Byddwn ni ddim yn moyn beirniadu. Mae'n tipyn o job, tipyn o waith. A mae pawb yn feirniad yn dysau? O ti ras y gylch, ie. A mae rhaid... Mae ti anghofio hwnna yn dysau? Mae rhaid i ti. Llwyr. Ie, dy ddwrnod di yw e, a dy feddwl di yw e. Ie. A gyd gallu di feddwl. O, nawr te. Dyma hi, mae Ann. O'n i'n sôn, Ffraierli, wrth gwrs. Chwar i Sian Morris. Brydfa Friars, ond ar y brig ar hyn o bryd, Ann Jones a Ffraierli Fendi. Poni bach i hynna yw hon, Ann yn briod i Peter Jones bennau. Yn enwog am y copiau ar adran yd, bach o bopeth gyda nhw, ond Ffraierli yw prefix Ann i hun. Mae Fendi wedi ennill digon trwy bywyd ifanc i. Ac yn ail, Lewis Morgan, Top Bank Free Gift. A Poni Wenna. Aros di nawr yn dawel. So mae'r ddoi cyntaf wedi dod digon rhwydd i'r Rhydian. O, mae yna drydydd bach yn dod fyd. Llath y cwrw fi'n credu. Llath y cwrw wedes di, ie. Llath y cwrw. Chydig bach mwy o lath na'r cwrw fi'n credu. Wel, wyt ti'n meddwl gormod amdano fe nawr wedyn ni. Olivia Thomas, Rosmain Royal Jubilee. Dyna'r G cynta. Lliw glas tywyll na. Ie, odi. Odi, fi'n dechrau gweld mae Rhydian yn edrych am rhywbeth sy'n canol patrwn yn yr A, rhywbeth sy'n at tyma bach o drwch, digon o asgwrn, ond tyma bach o hyd eto. Ni'n gweud hyn bob blwyddyn. Os oedi bobl yn gryndo ni bob blwyddyn, mae o hyd rhyw sŵn am y nifel sy'n digon o sgop, rhywle i roi cyfrwy i ti gael jwpo arno. Felly mae yna elfen ymarferol hefyd, yn ogystal â fel mae'n edrych. Odi, ie, wrth gwrs mae rhaid cofio ni fyd, mae rhaid cofio ni. Maen nhw fryd. Maen nhw'n fryd poblogedd, achos ychydig bach yn rhatach falle i gadw na pan ti'n edrych ar yr adran dy, yr cobiau mawr. Wel, na'r gwahaniaeth rhwng Jack Russell a Doberman. Ie. Yn dife, maen nhw'n llai o seis, maen nhw'n jepach i fwydo. Ac ie, yn rhwyddach, fel wyt ti'n gweud. Rhwydd i blant, a'i natur yn dda fyd. Berffeth. Rob, fel arfer, mae wedi bod yn bleser. Wel, a di wedyn? Ie, mae dy dedi'n oeri. Ie, amser i fe, fi'n credu. A Ceredigion Bysgian bach hefyd. Ddewis te fi gael carden.
Yn craffu'n ofalus yn y cornel fyna mae'r Hydian Davies o Brydfa Bryn Gwenlli yng Ngheredigion. Ceredigion, Sir Nawdd y sioe leni, a mae yn beirniadu yr adran i'r ebolesu ar adferch dyflwydd ddod, yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Wi mewn cwmni da bore yma, Beth Simons, siwr wyt ti Beth? Helo. Ti'n iawn? Iawn, diolch. Da iawn. Croeso nôl. Diolch. Fi'n gwybod ti di bod mewn, so wedi cael y cyfle i dy groesawu di'n iawn. Na. Na. A mae'n gyfnod cyffroes i ti? Odi. Ti eisiau rhannu? Odi. Wel, sa'n siŵr. Babi'n dod mewn? Mis. Mis. Ia. Ti'n edrych yn wych. Diolch. Sa'n teimlo'n wych trwy amser. Ond llongo fechad mor iawn i ti. Diolch. Ond digon o waith o'n blaenau ni heddi yn edrych ar ganol y Prif Gylch ar adran A. A'r Hydian yn neud i waith yn rhwydd trwy'r bore. Fi wedi joio watcho fe bore yma, achos mae fel se fe'n gwybod union beth mae fe'n edrych amdano fe. Mae fe'n edrych yn hollol cool, a mae fe wedi pigo mas beth mae fe'n lico bron yn syth. A fi'n caru, fi wedi joio watcho fe'n wrth i waith. Odi, mae'n anwybyddu pawb arall ac yn, fel ti'n gweud, yn mwynhau e. Odi, mae'n edrych fel se fe'n gwybod union beth mae fe'n edrych amdano fe. Yn yr ail safle ar hyn o bryd, mae Top Bank Free Gift yn y tŷ. Ti'n gweld patrwm yn llygad Rhydian? Fi'n credu, maen nhw'n matcho, a fel i wedi gweld Friars Fendi wedyn fyna yn y safle cynta, fi'n credu bod e'n matcho neis gyda be welon ni yn yr bolesu blwydd, anyway, yn sicr, a yr bolion yli. Os ceffyle gyda ti yn cystadlu leni? Na, ddim leni. Gyda merged. Tro cyntaf 20 mlynedd i fi byd o marchogaeth yma. Neu dangos rhywbeth. Ie. Dim wlad eitha rhyfedd, mae'n siŵr. Odi, ma fe. Ond marged y chwar yn dangos. Ie, bori. Ie. Yr llath y cwrw. A Rhosmaen Royal Jubilee yn eiddo i Olivia Thomas. Ac yr adran A di bod yng ngwad teulu Rhydian ers blynydde i dad. Hefyd di bod yn berchen nhw ers y 70au. Odi. A nawr y ddau frawd, Rhydian a'i frawd wedi cymryd drosodd i'r araf fi'n credu nawr. Cyfle i weld y symudiad. Ie, neu'n siŵr bod nhw'n syth. Ac yn mynd yn iawn. A bod y dision ddim yn digwydd, ie? Yn y carnen troi. Na, dim disio, dim plethu, lle maen nhw'n mynd un o flaen y llall. A maen chi moyn bod tu ôl bod nhw'n eitha cryf, a bod yr hocs yn dod lan oddi tannu nhw, fel bod nhw dion o bwer yn dod o tu ôl. Gwthio nhw mlaen. Caryl Mai Special Gift yn eiddo i Caryl Oldfield fan hyn. O'r march Caryl Mai Fancy Man ar gaseg Friars Supersonic, a braf gweld yr haul yn dod mas yn dangos y cotiau ar ei gore. Odi, maen nhw'n edrych yn wych yn dyn nhw, mae'n olygfa hyfryd bore yma. A gobeithio wir bydd yr haul yn parhau. A mae tipyn o'r adran A gyda chi, is e, fel teulu? Ambell un, oes. Ambell un. Oedd yn
oedd brawd yn Nhyrci yn bridio yr adran na, felly i raddau ddechreuon ni off gyda fe gyda'r adran na. A nawr i ni newydd fridio 2 ebol A am y tro cynta eleni fi a Marged. Un yr un. O, siw dimlad oedd ni. Oedd e'n lyflu, ie. Achos yr hen waed oedd gyda fe pan o'n i'n blant yn ni di bridio wrtho fe. Felly, oedd neis cael dod â pethau mewn cylch mewn ffordd. Odi. Pan ti'n meddwl nôl i'r dechrau. Ie. Ife diolch i dy ci mae diddordeb gyda ti? Fi'n credu, fe a'i frawd wedyn nhw'n Cwbrean. Oedd nhw'n Cwbrean ar fy pigo ni lan a mynd â ni'n y lori, a byddwn ni'n cael mynd gyda fe am y dydd i sioia. Ond oedd y mam a peth diddordeb, ond dim o reidrwydd yn y sioia. Hi ddechreuon ni off yn mynd am wersi efo, ond... Yr antur gyda rewydd efo. Ie. A dy fam di bod yn stiwardio ers blynydde fan hyn, a tithe a Marged wedi hefyd. Odyn. Mae'r dair o'n i wedi bod yn neud yr adran ec ers tipyn o flynydde nawr, o mam mewn a heddi to. Yn brysur, odi. Mae'n ei heddi? Odi. Mae wedi bod yn fysi bore yma. Oedd i lan bore yma'n darllen yr rheoleb, di chwech o gloch, jyst neud yn siŵr bod i'n gwybod beth oedd i'n neud. Swato? Ia. Refresh bach yna? Ia, na ni. Yn yr oren? Yn yr het oren, ia. Pa newn ni draw nes ymlaen i'r de. Critic bach o outfit. Beth yw enw dy fam? Delyth. Odi mae Marged yn cystadlu fori? Fori, ie, a di ddiau. Felly ambell i adran a, o'ch chi'n magu'r adrannau i gyd? Odyn. Wel, gethon ni di roi caseg adran B ni gath hi ebol cynta hi leni, ond ebol cynta rhanfryd ni oedd hwnna. A wedyn ni di roi un B arall i gael B blwyddyn nesa. Trial bach o bob peth. Ti'n lico hwnna, yr elfen? Ie, odw. Oedd e mor gyffroes gweld be o'n i'n mynd i gael yn mis Mai. Dechrau ar ni. Wel, mae'n stori hapus iawn mae heddi gyda'r haul yn tywynnu ar y Prif Gylch ac i ni mwynhau yr adrannau i gyd drwy gydol y dydd. Ond yn y gogledd ar hyn o bryd, i ni'n edrych ar yr ebolion dyflwydd ddod gyda'r adran D, y cobiau Cymreig. Ych chi'n gweld fyny yn yr het y beirniad Roger Davies o Frydfa Hywi yng Nghlynebwy. Beth Simons yn gwmni fi drws nesa. Roger yn drydanwr wrth i waith. Odi. Byddai'n edrych am dipyn o sparc heddi. Ti'n tanio'n barod? Trial. Mae wedi pigo Cairem Bruno Mars ar hyn o bryd, ar y brig, gyda Sky Whittle. Gan Thornyside Flyers Magic, mas o Brenithon Miss Wales. Hithe wedi bod yn gaseg digon llwyddiannus. Tithe magu'r adran yma, ti'n magu'r adrannau i gyd? Ceisio. Ie. Ar ben dina ni os na'n sawl un ohonoch chi? Fi am ergen fyna. Ie, fi am chwar, ie. Felly'r adran D, a ti'n dechrau gweld yr olwg gryf mynd yn dwyt ti? Wyt. Mae wedi mynd, fi'n credu bod ei bolion yn eitha cryf, fi'n credu. I golwg, ond mae'r het bant. Dyma yna benderfyniad. Lle mae Cairem Bruno Mars wedi chalu, a pentre fach The Last Kingdom fi'n credu sydd yn ail. Gawn ni weld i'n ein siŵr nawr. A mae yna ddigon o chwibanu di bod yma drwy gydol y dydd yn dose o'r ei sefle. Mae pobl wedi bod yn joio fi'n credu.
dechreuodd ein grif peth cynta bore yma? Na ni. Pentre fach The Last Kingdom. Ie, fyna yn ail gyda Simon Pring fyna. Gan Brynithon the director, allan o Brynithon Reward, lle ma'n o batrwm fyna yn dos. A Llanath Pride of Wales fyna yn drydydd gyda Derek Dykes. Gan Llanath Prince of Wales a Llanath Bay Lady. Ac oedd Roger yn sôn bod e'n mynd i wylo am gobyn neu ebol, tymod, yn yr adran me yn arbennig, bydde yn dylai ligad a bod yna bresenoldeb a chymeriad. Ie, fi'n credu bydde moyn rhywbeth sy'n hawlio i sylw fe wrth bod nhw'n dod mewn. Ac felly ma nhw wedi ceisio neud na, fi'n siŵr. A wy'n gwybod bod ti'n cael y cyfle i ddangos yn unigol, ond mae yna rhywbeth am yr olwg gynta yna, yr argraff cynta yna ti'n rhoi pan ti'n dod mewn. Oes, fi'n credu mae fe'n rili bwysig denu'r llygad amser ni. Bod rhyw fath o spark neu rhywbeth sy'n sefyll mas wrth o mewn. Ti'n brofiadol iawn yn dangos yn y Prif Gylch. Ti'n gallu disgrifio y timlad? Mae fe yn hollol wahanol i unrhyw Brif Gylch arall fi'n credu. Y peth agosat o fe fi'n credu yw'r Royal Highland. Ond mae fe yn unigryw wrth ddod â rhywbeth Cymreig mewn i'r cylchyn. Fi'n credu. Yn enwedig gwybod gymaint o bobl sy'n wedi dod i joio watcho fyd. Bod, mae rhywbeth eitha arbennig. Yn enwedig os... A wedyn i fod ar y brig neu'n agos at y brig, mae hwnna'n arbennig iawn hwnna. A mae rhywbeth special am beth i sefyll o fel yng nghanol y creme de la creme fyd, fi'n credu. Oes. Ti'n gwybod bod ti'n mewn man? Welsh Hop section are result in the 2-year-old colt class number 80. Di wneud i gwaith yn arbennig. And the winner was number 885. Victoria Whittle with Kieran Bruno Mars. In second was number 877, Simon Pring with Pentra The Last Kingdom. In third was number 886, J.R. Williams with Llanath Pride of Wales. Ie, a mae sy'n bod yn ffit. In fourth was number 868, Matthew Oxford with Danway Billy the Kid. In fifth was 871, Arian Emmanuel with Pennal Delwyn, and sixth was number 884, Stuart Watkins with Coldfoot Nice Gerard. Dyma ni olygfa hyfryd sy'n cael ei werthfawrogi gan y gynulleidfa fan hyn yn y Prif Gylch a llongyfarchiadau mowr iawn i Cerem Bruno Mars yn cipio'r wobr gynta a'r garden goch gyda'r ebolion dyflwydd ddod a'r adran dy. Enillydd poblogedd. Odi. Odi fi'n credu. Gyda Kieran Bruno Mars. Mae golwg Cymreigedd iddo fe, yn dos? So for the catalogue, we're on page 202. Mae rhywun ifanc yn cael cyfle i ddangos i gael y profiad. Mae sy'n pawb gael profiad. Mae hwnna'n bwysig pan mae'n yn waith teuluol, mae'n siŵr. Ie, mae pawb yn gorfod gweithio at ei gilydd. Sa'n credu... Sneb yn... Mae'r... Bruno Mars yn cael Odi, a ti ti'n bach. I'r ebolysu neu'r adfer dwy blwydd oed. On the north side of the ring, we are now moving on to class number 81. A'n bwysig i fachu'r cyfle, achos ti'n mynd gwybod os geid i eto. Na'r peth. I redeg ac i ddangos.
Well, joining me now is Skye Whittle, having just won the Royal Welsh Show. Skye, you were the Welsh Pony Cob Young Ambassador last year. Why is it so important for youngsters like yourself to get involved with the Royal Welsh? I think it's so important for us to be involved to keep our society going, and today just goes to show that us young people can do it, so keep going because... You definitely can, you definitely can. Well, you've got a championship coming up later on. How are you feeling? I can hear you're a little bit out of breath, but you're a lot fitter than I am. Just completely overwhelmed. As a family, me, my mum, my dad, my brother at Coran, we put in so much work. So to see it pay off is just amazing. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi wrthon ni gyd a pob lwc am weddill yr wythnos. A dyma ni felly, mae gwrth rhaid cael cyflwyno yn y dosbarth ar gyfer y bolion dyflwydd oed yn adran F. And so the prizes are being awarded in the 2-year-old court class in the section C. Llongyfarchiadau mawr i'r enllydd yma heddiw. Many congratulations to the winner of the 2-year-old court class, number 617. And this is the Menaister with Carlos Jinx. So put your hands together, ladies and gentlemen, for the winner of the class as he makes his way in front of the grandstand. Number 617, Menaister's Carlos Jinx. And then Bin Walker in second we have 614, and this is Martin Grist with Windmill Tongue. And the Glyder Safle heddiw in third 613, Kerry Fell with Popster's Guest Star. And the Glyder Safle in fourth 610, Christine Clegg with Newgate Persuasion. And they met in fifth, 619, Declan O'Shaughnessy with Blackwen Superstition. And in sixth, 621, Stacey Rogers with Crosslin Enchanto. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r enllwyr yn y dosbarth ar gyfer y bolion dyflwydd oed. A dosbarth nesaf yn yr adran hon fydd dosbarth 56, y dosbarth ar gyfer epilepsi ac adrych dyflwydd. Mae'n prysuro o gwmpas cylch fan hyn yn y sioe fawr ar y fore Dydd Mawrth, ac yn ni'n edrych ar y merlod Cymreig Tîp Cob yr ebolion dyflwydd oed yr adran ec. Yn ni'n gweld yn y llwyd yn beirniadu Mr Brian Foster o Sir Fynwy, wrthi yn pwyso a mesur Beth. Odi. Mae fe'n beirniad brofiadol iawn, ond mae'n bwysig cael un iawn pan chi'n y cylch yma. A dy fam yn stiwardio yn yr adran yma? Ia, hi yw prif stiward yr adran ec. O'r het I ffwrdd? Felly mae'n hapus a'i benderfyniad. Odi, mae wedi cadw Carlos Jinx gyda'r Richard Pittman yn ei ddangos ar ran mennau, brydfa mennau, yn y lle cyntaf. Gan Carlos Rolex, allan o Carlos Delight. Mae'n siŵr fydda nhw'n delighted. A wedyn yn ail, mae gyda ni Windmill Tom, yn eiddo I Martin Grist, yn cael ei ddangos gan Rhys Freeman, ac yn drydydd mae Popster's Starguest, yn cael ei ddangos gan Johan Jones Evans fyna. Ac o ti'n gweld pam bod wedi mynd a rhoi'r wobr gyntaf yn ni? O, mae fe'n boni mor pert. Mae'n real, mae digon o gryfder gyda fe, ond mae fe mor bert. Fi di hoffi'r cwd bach yma trwy'r flwyddyn yn gwir. Pen mor bert yno fe. Ti'n dechrau gweld yn yr oedran me, wyt ti datblygiad y siap, datblygiad? Yn sicr, oedd e'n gowti neis llynedd, oedd e'n dwdu'r llynedd yma, ac oedd e'n edrych yn neis. A wedyn Lenny, mae fe wedi dechrau dod mewn I hynna, fi'n caru Lenny. A ti'n cymysgu tipyn gyda pobl sy'n dangos, achos ti'n aros ar y maes yn ystod yr wythnos? Odw, fi'n joio lan ar Horse Hill yna.
ni'n parco reit wrth y ffrynt ar fwy gweld pawb. A dyma ni Celes High Jinks yn mynd ar wobr gynta o Frydfa Menai ac yn amlwg wrth i fodd yn dangos I hun fan hyn yn y Prif Gylch. Llongyfarchiadau mowr iawn iddyn nhw. This is Martin Grist with the windmill tour. Penwethau'r safle heddiw into 613. Kerry fell with Foster's guest star. Yng nghanol y Prif Gylch mae cartre yr adran A heddi, y Merlod Mynydd Cymreig, a'r ebolesi ar adfyrch dyflwydd ddod sy'n cael ei beirniadu. A'r Hydian yn beirniadu. Odi. Y gystadleuaeth yma, a'r adran me drwy'r dydd. Ar hyn o bryd mae wedi dewis Friarly Fendi yn y safle gyntaf gyda Ann Jones. Ni newydd weld Brydfa Menai yn ennill yn yr adran ec, a ni wedi gweld chwaer Ann Sian yn ennill yn yr adran A bore yma, felly mae'n neis bod Ann yn cael ei chyfle nawr, gyda un mae hi wedi brydio, gan Friarly Sensation allan o Friarly Height of Fashion. A mae wych I weld pa mae stori deuluol yn datblygu. Odi, mae fe. Ti di cael lot yna, dy ti ar y chwaer, a dy fam yn rhan o'r byd. Peth, ddim cystal o beth mae'r ein yn ei bore yma. A wedyn mae Lowry Reid wedyn yn dangos Top Bank Free Gift yn yr ail. Ar ran Lois Morgan, ei merch bach hi. O, ceffyl I merch? Ie. Lois ddim cweit digon hyn I ddangos eto. Beth yw oedran Lois? Cedi falle bod I ddyflwydd falle. O, reit. Digon teg. Ddim cweit yn barod. Beth yw'r oedran ti fod I ddangos yn y Prif Gylch? Fi'n credu mai 12 yw e. Ond fi'n hollol siŵr y gwir. Fi'n credu 12 a 14 ar gyfer y merch, fi'n credu. Ond, ia, fi'n hollol siŵr. Ti'n cofio pan nes ti ddangos am y tro cynta? Odw. Nes ti feddwl. Mae'r het I ffwrdd. Yna ni, Friarly Fendi sydd wedi chael ei gyda and a Top Bank. Free Gift yn ail. O, ti'n gweld... Mae'n golygu cyment yn dweud. Odi, a mae di ennill dipyn dros y blynydde, ac eto mae dal I edrych mor falch yn dweud. A le mae'r Frydfa? Ddim yn bell o Llambed. O, fydd Rob Jones yn hapus te. Fi eisiau fod. A'r Hydian Davies o Frydfa Bryn Gwenlli yng Ngheredigion. Wedi bod yn beirniadu, yn byw ym Mhontarfynach, yn gweithio yn y Llyfrgell Genedlaethol, ond I liged ar y ceffylau heddi. A dyma ni, Friarly Fendi ar wobr gynta. Pert. Lliw pert. Lovely. Mae macho gyda'r enillwyr ni wedi gweld yn gynt fyd. Ti'n gweld patrwm yn datblygu? Fi'n credu. We have results for you in Class 12 in the Welsh Mountain Ponies.
in the 2-year-old filly Greyfelder. Wel, mae'n fore bendigedig i Ann Jones fan hyn sydd yn dangos Ffraeli Fendi. Ffraeli Fendi yn mynd ar wobr gynta yn nosbarth yr ebolesi'r adferch dyflwydd ddod gyda'r adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. A di dod ar ffans, David. Second prize going to exhibit 114, and that was Moda with top bag 3 gift. Third prize this morning goes to exhibit 123, and that's Olivia Thomas with Horse Mine the Royal Jubilee. Fourth prize this morning goes to exhibit 116, and that's Carol Oldfield with Carol My Special Gift. Fifth prize going to exhibit 125, and that's Scott Woolley with Sangreek Scarlet Ribbon. Faint o gyffyle sydd â chi i gyd yn going to exhibit 117, Credu and that's rhyw 20. Will Perrins with Rhwng o ti a Margaret Ie. yn lar. Meddwl ni. Chi'n cydweithio lot? Odyn, a ni'n swapo drosod lot fyd. Yma ffordd? Fel weithiau ni'n meddwl, o, fydd hwn yn siwto y llall yn well, felly ni'n swapo fel la. Mae rhai sy'n benodol rhai fi a rhai sy'n benodol rhai Marged, a wedyn mae rhai sy'n berchen ar ein un dau. Yn gallu mynd o un i'r llall, efe? Ie. Beth siwtoch chi fel cymeriadau? I raddau, neu be ni moyn neud ar y pryd. Enghraifft, nes i fridio cobyn oedd y meddwl yn siwtio fi, ac wedyn digwydd bod yma wedi mynd eitha tal ac yn edrych yn eitha sporty, a falle yn siwtio beth mae Marged moyn neud yn well, felly mae hi wedi gael e. Felly mae hi'n neud lot mwy o'r ochr na, Mae hi'n joio lot mwy o'r ochr neidio na byddi fi. Odi. Ffraeli Fendi yn mynd ar wobr gynta, a mae Ann Jones yn cael cwmni Hannah. Wel, Ann Jones o Frydfa Menna i chi yn cael bore a hanner. Sut mae'n teimlo? Nid yn unig i ennill, ond i'n redeg ar o gwmpas y cylch. O, dwi'n gwybod hynna. Dwi'n gwybod sut mae rhywun yn cael yr egni pan mae'r amser yn dod. Oedd o ddim wedi cael ei drefnu ymlaen llaw. Nawr chi wedi cael tipyn o lwyddiant gyda ceffyl bach yma. Llwch chi sôn ychydig amdani? Mae wedi gwneud yn dda. Ysgrifennu yn o boles fach ni. Mae'n ddyfrwydd oed wan. A, wel, Lenny wan. Mi gath i'r bencampwriaeth yn Llambed. Yn sio fech Llambed. So, ond ni'n prowd iawn o hynny. Thomas yn dangos i'r diwrnod hwnnw, ond mam yn cymryd ar y wena heddi a ddangos i Thomas sut i'n neud pethau. Allan efo'r section C fyna, mae Richard yn hyn, so o'n i bai bod mam yn neud y job. O, pawb wrthi, real family affair heddi, efe. Chi wedi cael llwyddiant, cryn dipyn o lwyddiant yn barod bore yma, a gobeithio fydd hynny yn parhau. Pob lwc yn y pencampwriaeth. Nic, diolch yn fawr iawn. Dim problem, mwynhau pob eiliad. Diolch, Ann.
A dyma ni, yn nôl i'r gogledd o'r Prif Gylch yma, a mae'r haul yn gwenu ar y dosbarth nesaf, yn ni'n ymuno â. Yr eboles neu adfarch 2 flwydd, dwi'n credu. Beth Simons, wyt ti still? Ie. Gyda fi, yn cadw cwmni gyda ni gyd. A beth wyt ti wedi gweld o dosbarth hyn, Beth? Safon digon da i Roger Davies y beirniad? Odi, fi'n siŵr fydd wedi pleso. O'n i'n sôn am Roger, gofyn i wi, achos wi ddim yn siŵr pwy sort o batrwm mae yna o hyd sgwrs am y cobyn, a bydd y beirniad yn moyn rhywbeth tymach fwy o deponi, neu rhywbeth tyma bach fwy o hyd a seis. Wi ddim yn moyn gweld at y ceffil, mae bobl yn meddwl bod hwnna tymach bach yn fwy plaen, dim na'r pwynt. Ond beth yn dyfarn di mae Roger ti'n nabod, digon da, siŵr o fod? Fi'n credu bydd e moyn rhywbeth sy'n edrych fel poni, ac eto fydd e moyn dipyn o gryfder o ran asgwr, fi'n credu. Asgwr na trod, ti'n reit. A tyma bach o hyd rhywle i roi'r cyfrwy na, ti'n credu bod Roger yn un sy'n meddwl am y gwaith cyfrwy, neu? Wel, mae fe wedi brido sawl un sydd wedi gwneud yn dda dan cyfrwy. Mwy o'r adran ec na beth yw yr adran dy o ran fynd dan cyfrwy, ond fi'n credu bod e'n rhywbeth bydde fe yn o bosib yn meddwl am ti ni. Yn ei feddwl pwy sort o unrhyw gethil bach enwog yn yr adran C wedes ti fwyaf, efe? Ie, sawl un sydd wedi bod... Fi'n tre cofio, os ma, yw ti'n reit? The Enforcer. Howie the Enforcer, Ian wi just un, wrth gwrs, wir ma... Ti'n atgofio fi nawr, mae Roger wedi bod yn llwyddiannus iawn. 895, Bethan James. Ie, a Clingim Lady Hetty. Ie, wrth y march Gelar Boas, ac allan o Clingir Rose. Mae hon di wneud lle dda yn barod yn ei bywyd bach ifanc, oedd hi'n drydydd yn yr ffair eiaf llynedd, ac oedd hi'n hi gath y bencampwriaeth fel eboles yn yr sioe The Welsh National Fowl Show. Reit, ar yr un maes wrth gwrs, mae'r lle yma'n lwcus iddi hyd e. Odi. Ond dim quite to, mae'r beirniadu cyntaf yw yn y dosbarth hyn, yr eboles neu adfarch 2 flwydd. I weld yn trefeili'n dda fyd. Nes ymlaen, Matthew Dixon. Wel, yna Arwen, mae'n blin da fi, wrth y march David Ab Llywelyn, ac allan o Brynfa Princess Royal. Lot o nifeled coch, bei, ti flan dda fe. Ydy hwnna rhywbeth mae'r bobl sy'n dangos yn meddwl, wel, fi'n mynd ar rhywbeth bach coch, dylan Roger, fi'n gwybod bod e'n hoff iawn. Sa'n siŵr am y ti ni? Mae'r adran C fel arfer, fel cwrw a llath a falle'n felyn, yn dyn nhw, chestnuts. Odyn. A caseg chestnut gath e yn bencampwr pan oedd e'n beirniadu'r adran ec. Ond, sa'n siŵr. I'n gweud, oedd Roger a Brian Foster sy'n neud yr adran C, oedd y ddoi nhw beirniadu'r un blwyddyn, ond yr adran wanol. 2006. A blwyddyn hyn, maen nhw wedi swapo. Odyn. Maen nhw'n trefeili fel par, de. Yn ôl sôn. Gwyneb bach a bobl yn nabod. A dyn ni wedi gweld mam yn ennill. Do, nath hi'n dda fyd, o'n i'n sŵn am ei rhedeg un o dosbarth cyn iddi ennill. Bob parch iddi. Hero. Brydfeidd Menai a Ffraieli, Menai Sian Elin yw'r ceffil di, ti flan i ni. Eboles, 2 flwydd. A Richard tro hyn yn dangos. A di Richard yn 1000 nawr yn dwi? Odi. Mi'n cofio fe fel blentyn yn gwrt bach, fel mae'r amser yn mynd. Wedi cael ei fagu wrth march Gwenllan Siôn Dafydd ac allan o Menai Miss Wales. Bleser gweld yr haul wrth gwrs, yn dal Lars Klein yn berffeth. A ni newydd bod yn siarad am ti lliw coch, fi'n licio lliw di. Ie, mae rhywbeth o beth i geffil di. Hyfryd. Odi, mae fe. O, swir. Fi'n cofio cymeriad Geraint Nebo yn gweithio ni unwaith bod black and shiny yn siwto pawb. Black and shiny yn siwto pawb. Hwn i a bydd yr eboles fe welon ni ddetha yn siwto pawb. Yn holl bwysig heddi o'r dyn bonheddig na. Roger Davies, Brydfa Howie yn berniadu dosbarth 2 flwydd ebolesi neu adferch.
popeth yn symud yn rhydd yn y gadi yn y dosbarth hyn. Mae'r cobiau yn y farn i, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n gallu trafeili dros y tir yma. Dwi'n gwybod mae Roger yn hoff iawn o rhywbeth sy'n gallu symud yn wyt ti, ond ti nath y gwybodaeth cyn i ni sylwebu, yn dyfe? Am beth wedodd y ti na gyd o ddembol yn gweud fi moyn rhywbeth sy'n dalan ligad i yn syth pan bod e'n dod i'r cylch. Nath e'n gweud rhyw lawer am beth fydd fe'n edrych amdano fe, ond... Os bydd bobl fel ti a fi wedyn yn judgio fe o'r pellter yma fi. Wel, fyddan, ie, na'r peth, ydw fe. Ond dyna beth yw dangos yn dyfe. Mae rhaid bod y ceffil i gorff yn iawn, a'i smydiad yn iawn, ond mae rhaid bod rhywbeth yn bwyty fe yn dod i'r cylch. Star quality. Ie. Chi'n gallu gweld weithiau pan chi'n gweld rhywbeth sy'n dod mewn, a mae'n edrych yn hyfryd yn sefyll, ond mae rhywbeth jyst bach yn sir am byti ni. Odi, mae'n colli tân yn dweud, odi. Amser maen nhw ar dan, mae fe'n rhoi rhywbeth i'r pictiwr fel un ni'n gweld fan hyn. Mae'r cwt lan, mae hon yn dangos un yn at y gore. Ie, clistio mlaen, fi'n cael gweld fyd. Bryn login Ariella fyna. Mae'n batrwm bach ffein yn dwi. Ti sŵn am Geraint Nebo, wrth gwrs, yn drist iawn, ond ni'n siarad bod i Charles Arch. Geraint Nebo, wrth gwrs, wedyn ni wedi colli fe o byd y cyffylefyd y flwyddyn hyn. A ni'n gweld eisiau fe. 9-9. R.G. Wilson o Williams yn flin da fi. Casgob Spring Solo. Gan Casgob Brenin Dafydd. Hwnnw wedi cael tipyn o lwyddiant yn y cylchyn, wedi bod yn bencampwr o blaen. Gyda Julie? Sy'n berchen y march? Na, gyda Brydfa Casgob. Ie, ni'n meddwl, ie, wrth gwrs. Philip a Owens yn dyfe. Ie. Beth yw mam hwnna? Abbeyfield's April Rose. Di hwn ddim yn ddosbarth rhwydd i gystadlu yno. Tymod, eboles neu adfarch 2 flwydd. Na. Maen nhw'n tyfu tipyn bach ar adeg hyn, yn diw nhw? Odyn, a maen nhw'n aml yn sioe gwahanol yn erbyn yr ebolesu 2 blwydd. Ie. Felly, dyn ni'n gweld rhyw lawer o'n nhw gweddill y flwyddyn. Ie. Na bod y dyn o'r tu ôl, Simon Bigley, o Brydfa Llanarth. A'i wallten gwynio fel i fi. Gwaith nabod ni gyd diwrnod hyn. Simon Bigley, wrth gwrs. 8-9-6. Arthen Seren Wyb. Wel, mae hwnna di magu. Gan Gwynfau Seren Wledig, allan o Arthen Seren Taid. A Seren Wledig oedd yn bencampwr y cobiau Cymreig blwyddyn diwetha, yn dyfe? Gyda Dorian Lloyd i Meirion Evans. Prif bencampwr y sioe. Dyna fe, ie. A fe ath mlaen, wrth gwrs, ar tocyn holl bwysig i sioe ceffil y flwyddyn. A enillodd ni. Yr poni gore yn y wlad blwyddyn diwetha. Mae'n ddwrnod da i ddangos cyffyle, yn dywi beth. Wyt ti di hysu digon yn y cylch fel i fi? Mae fe ddim yn rhy dwym. To. Ag eto, ie, oce. Ond mae fe'n neis gweld yr hael mas. Odi, mae'n dangos rhywbeth. Mae fe'n dangos rhywbeth am y cyffyle a'r gwaith sy'n mynd mewn i gael y cot na. 9-7, Gwendolyn Weyman. Lan Carno Jubilee. Llan Athfari Jack y march ag allan o Parc Angel. O'n i'n sôn am y 3 beirniad sy'n y cylch bore yma. Mae still yn fore, yn diwy? Odi. A pwy mor dda o'n yn beirniadu mae nhw gyd i weld yn rhwydd yn ei dywys. Odyn, ma' nhw. A cadw i amser. Mae hwnna'n holl bwysig i ni gyd sy'n trefnu'r cylch yma. Ynddo fe? Wyt ti'n cytuno? Rhydian fi di joio mwyaf, fi'n credu. Ie, fi'n credu mae Rhydian wedi bod yn naturiol, ynddo fe? Odi. Mae fe fel sy'n gwybod ni iawn beth mae'n edrych amdano fe. A ni'n gweud yng nghanharach, Rhydian ddim yn beirniadu gormod, so oedd diddordeb da fi yn o beth oedd yn mynd i wneud, rhywbeth ffres, ynddo fe? A fi'n credu mae'r bobl sy'n dangos wedi meddwl ni fyd, mae anifeiliaid da, animeredd da gyda fe.
dim 3. Tiffany Owen, Creu Valley Gretna. Dan away WhatsApp, y march, Trefalion Angelina. Yw'r gaseg, mam, y poni Palomino hyn. Mae rhywun wedi bod yn gweithio yn galed yn golchi, ond sy'n ei meddwl. Dyw e ddim yn lliw rhwydd, ydyw e? Na di. Y gran na. Cot, gole, sane gole, cymffon gole, hwnna'n waith caled. Ma fe. Ie, Roger Davies, brydfa hywi ger Ebw Fel. Rhywle lawr fyna. Trydan o rywe. Bydd digon o drydan yn y cylch, fi'n credu, amser deiffi. I diwedd berniadu heddi a penderfynu ar y ceffil ifanc gore ar y maes. Cyn ddwrnod arall o ferniadu fori i Roger. A mae gwraig Roger, wrth gwrs, hefyd yn brydio, cofio. O, di wi? Dan hywi ag hefyd sgwder eira. Rhian. Felly, fi'n siŵr os nag yw'n ei jobyn dechrau heddi, fydd hi'n gael gair heno. Bydd ni ddim yn moyn bod yn y car yn y gydre. Ie, wir. 887. Amy Blackmore, Avon Heath, my first lady. Maes mynach milwr y march ac allan o'n menau classy lady. Gofio ni'n cael golwg ar y dosbarth yr ebolysu neu'r adfer 2 flwydd. O'n i'n sôn am yn gynharach beth bod yn dosbarth eitha anodd i baratoi ceffili, ond mae popeth yn disgwyl yn berffaith heddi yn y dosbarth, yn dyn nhw? A dim ond yn edrych yn dda, chwarae teg. Popeth yn. A mae wedi bod yn flwyddyn eitha anodd i baratoi. Odi. Rhai ifanc yn enwedig, fi'n caru. Wyllen ni ddala'r hael nawr, welwn ni ddim tro. Falle fori, maen nhw'n gweud. Falle fori, os ydych chi'n dod i'r sioe. Ond ar ôl ni, pwy sy'n gwybod. A diddorol, o'n i'n darllen dy papuredi beth, mae niwmeredd gros y cyffyle wedi cadw eitha fflat, yn dyn nhw, eitha... O, dyn, yn eitha... Dyn ni ddim wedi colli lot o bobl yn dangos. Na. Odi, mae hwnna rhywbeth yn dangos pwy mor boblogedd mae'r sioe frenhinol yma yn holl bwysig i bawb. A dyma ni'n ganol, gyda hwn i'r cobyn Cymraeg am funed i fynd i weld yr adran A. A'r dosbarth yw, wrth gwrs, yr eboles tair blwydd o dan y berniad Rhydren Davies Bryn Gwenlli o ger Aberystwyth. Rhydian, fel o'n i'n gweud, ni di mwynhau ferniadu fe. Odi. Tywod, beth wyt ti'n meddwl? Beth yw'r geiriau ti'n meddwl am ei ferniadu fe? Eitha penderfynol. Mae'n gwybod union beth mae'n edrych amdano fe. Odi. A mae'n mynd amdani. Odi, ac yn rhwydd. Odi. Wyt ti'n gweld ambell i berson yn gorfeddwl felly? Na, sy'n gorfod o bendroni di bod. Na, mae fe'n sicr. Odi, pleser gweld e. Ar hyn o bryd, oedd dy fe 146 Dan Williamson gyda Luna Dyfenni ar y brig. A ti flan i ni nawr, 138, W. Lewis. Bryniod uchaf Hewcyn. Ie, dyna fe, wrth y march Betws Proffwyd ac allan o Bryniog uchaf Eirlis. Am pwy batrwm wyt ti'n credu, o'n i'n cael sgwrs gyda Heledd yn gynharach, a i fi, o'n i'n gweld patrwm ar ôl yr ebolesu cynta. Mae fe mynd am rhywbeth, a tyma bach o fel drwch yn dywe. Dim byd rhy ysgafn. Beth arall wedi ti, Beth? Digon o gryfder. Ie. Ag yn y symudiad fyd. Ie. Mae rhaid bod nerth na, nhw'n se? Ie. A pen eitha pert, Cymreigedd. Llygad? Llygad mawr. Llygad mawr, ie, ie. A wrth gwrs, mae rhaid cofio, mae'r rhydian fel beirniad y gymdeithas, ar rhan o'r gymdeithas, mae e'n goffod cadw at y rheole. Neu beth sy'n egluro beth yw poni adran A, yn dyfe. Dim ond rhwydd i wneud, ambell waith, geiriau, troi am mewn i geffil, mae hwnna'n anodd. A mae fe'n dibynnu ar ddehongliad pawb o beth yw'r... Beth yw'r diffiniad o'r poni Cymraeg. A dim ond gallu beirniadu beth sy'n y celch tu flan i ti'n, dyfe.
Mae rhaid behafio fyd, cofia. Dere boi. Will Perrins nesa. 1-3-9, ie, Dylami Barnum. Wedi parnu fe, wrth gwrs, wrth Edwina Waller a'r teulu. Brydfa Dylami. Teim Valley Tom, y march, a Bryn Rodin Blodwen, y fam. Blodwen, wrth gwrs, wedi bod yn llwyddiannus iawn i'r Wallers dros y blynydde, fel caseg fagu a dangos. A hwn yn smart. Mae'n edrych yn dda, fyd yw e? Yn diwe. A mae fe'n edrych fel se fe yn joio dangos i hunan. Odi. Mae distio fe mlaen a Odi. mae'n sefyll yn fert. A ti yn cael rai sydd ddim, yn sicr ddim yn Wyt. mwynhau'r cylch, yn dwi ti? Wyt. Mae ambell un, maen nhw fel sy'n nhw moyn pob camera, pob llygad arnyn nhw. A dyma un o'n nhw, yn credu. Dyma un o'n nhw. Dylami Barnum. Yn dwylo profiadus iawn Will Perrins. Beth yw brydfa e, Beth? Argofia fi. Heaton, a'i fam Julie Perrins yn dyfe. Ie. Wedi cael tymach o bopeth brydfa Heaton, a dran byrfyd, blynydde cynt, ond at yr A maen nhw heddi. Odi, mae hwnna'n boni smart iawn. A dyna'r patrwn, dwi'n meddwl, yn ligad yn feddwl i. Dyna'r sort o beth mae'r idian, dyna beth ti'n bod, ond hwn i a bydd e'n ennill y dosbarth hyn, wi ddim yn gwybod, ond mae hwnna rhywbeth bydd yn plesio rod, dwi'n siŵr. Symud yn dda? Odi. Odi. Fforog Skyfall, Rhys Freeman. Wrth y march, Fforog Carafel, ac allan o Thistledown Skyfall. A dyna beth yw pictiwr. Yr haul yn dod i wenu ar y dosbarth sydd tu flaen i ni ar hyn o bryd. Yr ebol blwydd gorau ar y maes y flwyddyn hyn o dan y beirniad Rhydian Davies. Ac ynghylch y cofiad, dyn ni'n croesawu ei noddwr. Mr Roland Williams o Gwmni Yswiriant Greenlands. In the Welsh Club section, we are welcoming our sponsor to the Yn ôl i'r gogledd, mae'n tipyn o waith i gadw lan ar y cylch yma bore yma. 3 adran yn cael ei beirniadu yn y Prif Gylch, ond nôl â ni i'r gogledd i weld Roger Davies tu flaen i ni. Brydfa Hywi yn dod i diwedd beirniadu y dosbarth nesa tu flaen iddo fe, yr ebolesu neu adferch 2 flwydd. Discuss any of your insurance requirements. Felly diolch yn fawr iawn i Greenlands am nodi adran y Cofiau Cymreig bore yma. 8-9 dim ar hyn o bryd ar y brig. Thorny Side Precious Little Model. Thorny Newside. Precious Little Model. Thorny Newside. Dyna am bod llygiad dad ydi. O'n i ag eif aros na. Wrth gwrs, o'n i'n trafod yng nghanharach mae'r partyn o ferniadu. Holl bwysig, cadw'r ceffil ar ddi hun, efallai dino fel an. Odi. A mae Declan yn meddwl bod e wedi cael e, mae rhywbeth yn gweithio fe, bod rhywun wedi gweud. A'r het wedi diosg. Dyna'r gorau. Thorny Side Wide Precious Little Model. Wedi cael ei fagu gyda John Gray, wrth gwrs. Thorny Side The Kingpin, y march, ac allan o Thorny Side Peggy Sue, y gaseg. Y gorau o'r ebolesu 2 flwydd yn farn Roger Davies. Declan Davies yn trafod y ceffil? Odi. Ie. Yn brofiadol.
Ydw i'n dangos ar rhan John Gray sy'n perchen ar y bwles hyn mae. Odi. Okay. Le mae Declan yn dod o? Llanelli. O. Ochrau Llanelli fforco. Yna bleser i'w gael y gardyn a'n dy lawr diwedd yn dife. Ie. Mae'n siwr bleser. Sydd i yn adlid yma bach. Y Declan disgwyl eitha cool yn diwe. Odi, mae fe. Mae fe'n brofiadol, mae'n gwybod beth mae'n neud. Ie. Cadw edrych, achos mae rhaid cofio wrth gwrs mae yna gannodd o dderniau tu fas y cylch. A camerau. A'r camerau. Rhaid cael y llun holl bwysig i gofio. Ie. Odi, mae hwnna'n wir iawn. A wrth gwrs, os yn falle bod e ar werth, neu tymod. Falle. Lle bod y perchynog newydd tu fas y cylch yn meddwl, odi, mae hwnna'n gefnod neis. Yn barn ni, dim yn barn Roger Davies, yn dweud? Falle, byddi ar dudalen flan y papur, falle. Falle, wir. Does dim un wath na cael llun sydd ddim yn reit. Nagos. A colled nôl i, ti'n Odi. A weithio fi'n edrych pam brydnes ti hwnna. Ie. Ni'n Clingim Lady Hetty sy'n ni'n ail. O, i fe? Gan Giler y Boas, allan o Clingim Rosa. Sy'n perchen hwnna? Bethan James. Da iawn, Bethan. O ffordd Abergwaun. Bethan o'n wefan o rhywun tu fas y cylch. Mae'n rhywun yn atgofio i'w tu fas. Mae tipyn o ryddhad, sy'n ni'n meddwl, erbyn hyn. Dyna ni felly, there we are. Congratulations to the winner of the 2-year-old elite class in the Welsh Hop section. A dyma ni, o dan y beirniad Roger Davies, y gore o'r dosbarth ar y Bolesinau adfer 2 flwydd. Thorny sidewise, precious little model. Fi'n siŵr bod hi'n precious iawn i John Gray y ferchynog. Yn dosbarth 2 flwydd oed yn Copiau Cymreig, John Gray gyda'r cwrdd niwside, precious little model. Hefyd yn mynd adre a fflws John a Carol Riley o Australia. So for you marking the catalogues, we're on page 202 and 203. So first was 890, second was 895, third was 889, fourth was 900, fifth 892, and sixth 909. So in the Welsh Corp section, we are now moving on. So dyma fi gyda Dex Davies, di brofiadol iawn yn y Prif Gylch yma yn sioe Llanelwedd. Very experienced handler here. Dex, does the feeling of winning the Royal Welsh ever lose its sparkle? Oh, no, it's such a big show, and to win it once is something, but to win it a few times is it never gets old. Like, you know, so it was a fantastic feeling. And this one, not your own horse, you're producing this on behalf of the owner? Yeah, John Gray, Thorny Newside, is his filly. Second time she's been out this season. First time she had first and Youngstock Champion, so this is the second time she's been out. No pressure in the Youngstock Championship later on then. I know you're busy and you've got another one going in, so many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Ac yn syth i'r de i ddala diwedd berniadu dosbarth yr Ebolesinau adferch 3 flwyddyn credu yw nhw yn y de, yn dyfe? Neu 2 flwydd? Na, 2 flwydd. 2 flwydd yw nhw. Ryan Davies yn y bowler ar siwt llwyd na. Wedi cael golwg arno bawb. Yn dosbarth sy'n ddisgwyl yn digon cryf beth. Odi, mae fe. Ar hyn o bryd, mae dy fe Rhys Davies gyda Rhyddi Cerys ar y blaen. Ar y blaen? Ar y blaen. Rhyddi wedi ennill dosbarth yn gynharach yn credu yn yr adran C. Fi'n siŵr bod ni'n reit fyna, ond fe gen i weld. Un maen nhw wedi bridio. Un wedi magu, rhywun arall, ie. Ie. Pawb yn sefyll nôl, mae'r stiwardiau yn barod ar cardiau. Pawb yn gobeithio. Bydd y ddoi cyntaf yn gobeithio. Mae'n disgwyl fel bod e wedi penderfynu. Sefyll nôl. Mae'r het wedi diosg. Lle fydd Rhys yn teimlo'n hapus ar hyn o bryd. Rhys Davies gyda Rhyddi Cerys. Fyna.
Odi, a dyma ni. Prif Gylch wedi cael y wobr goch o wobr gynta. Ac gall ei anadlu tyma bach nawr. Wedyn yn ail, mae dyn ni Bodynis Rali ond Rita. Allan o'r ein Cylen Pretty P. Gan Twyford Cola, welon ni mam yn ennill cwbl o flynyddoedd yn ôl fel mae'n digwydd. O, do fe? Do. O Cola, do fi'n cofio'r enw, mae rai gweud. Ie, Rhen Cylen Pretty P. A wedyn yn drydydd, mae gyda ni Menna i Lady Lilibet gyda Thomas Jones. Felly ni wedi gweld mam yn ennill. Ni wedi gweld brawd yn ennill. Aunty. Rhywbeth yna. Maen nhw mor brysur trwy bore. Mae rai cadw yn y teulu, yn dysgu? Mae rai cadw yn y teulu. Ie, ond dyma ni y gorau o dosbarth yr eboles neu adfarth 2 blwydd i Rhys Davies, Prif Gylch. Gran da, a wrth gwrs i Brian Foster, o'n i'n trafod yn gynharach beth mae fe mynd i edrych am. Beth, blwy ti'n gwybod mwy na rhai oedd e'n gweud, oedd e'n edrych am poni? Oedd. Ti'n gallu gweld na yn y pen a patrwn yr eboles hyn yn wyt ti? A fi sy'n edrych ar y cobi ar y brig yn 2006 o ran diddordeb. A da fi ryw syniad a mae hon yn ffito ar patrwm hynny o'n i'n meddwl bydde fe'n mynd amdano fe. Yn dy feddwl, ie. Ti wedi gweld yr eboles hyn o blaen? Na ddo, sai wedi yn bersonol. Ond a dim ond sport i drial feddwl yn dy feddwl. Beth yw'r poni berffaith i Brian? Ie. Mae yn real poni yn dwi. Mae yn boni, dim byd o'n boni. A sŵn o'n i bod y beirniad yn edrych am boni yn ei adran C, a dyma hi mae wedi ffindio fe. Rhys Davies, a Prif Gylch, y gorau o'r ebolesu neu adfer 2 flwydd yn y sioe frenhinol y flwyddyn hyn. Many congratulations to Rhys Davies for winning the 2-year-old filly or gelding class. Numerau da yn yr adran C, o beth wyt ti wedi gweld beth? Odyn, lle dda, a mae'r safon yn uchel. Odi we? A numerau ar rhan blwyddyn diwetha, wyt ti'r un beth? Ie, sy'n ni'n meddwl. Ie. Odi, diddorol. A wastad rai ni lico, a wastad rai ni ddim yn dysgu. Ond wrth gwrs, i'r sioe, wrth gwrs, mae'n bwysig bod pawb yn cadw intro, yn dyfe? Odi, a bod yn erferodd yn eitha cyson. Ie, yn dyfe. Wrth gwrs, 2 ddosbarth ar ôl gyda Brian Foster yn yr adran C, cyn fydd penderfyniad beth yw yr poni adran C Cymraeg gorau ar y maes y flwyddyn hyn. A diwrnod o waith di flaen ddefory fyd yn berniadu'r cesig a'r merch o beth i edrych mlaen i os tawch diddordeb chi yw'r adran C. O gael cefnogaeth ein noddwyr yn holl adrannau sioe. Rhywun yn ymlacio yna, a mae'r fenyw yn y gogledd yn trial ffindio'r dosbarth, fi'n credu, yn dywi? Odi. Meddwl Cymreig o Dydd Mawrth. So the society is very grateful to all of our sponsors. Fel arfer, bydd Hannah yn mynd i gael gair bach gyda Rhys Davies yn y llyd y dosbarth diwetha yn yr adran C, Prif Gylch. Wel, dyma fi gyda Rhys Davies o Frydfa Rhyddi. Fe mae bach o chwys ma, mae'r hael wedi dod mas, sut ti'n teimlo? O, fi'n hapus os ben. Na, mae'n ymddydd mawr i ennill dosbarth o fath safon. Mae digon o gyffyle yma, mae niferoedd arbennig wedi bod bore yma. A wrth gwrs eich tad yma yn barnu llynedd. Odi e yma heddi yn gwylio chi? Na, mae dad yn gwylio ar-lein heddi, a bydde lan fori dydd Iau. Wel, helo dad, wedwn ni, a gobeithio bod e'n browd, a fi'n siŵr bod e. Bydd ffôn a fi nawr. A pob lwc yn y pencampwriaeth? Diolch yn fawr iawn. Dim problem, mwynhewch bob eiliad. Diolch. For their kind sponsorship towards this section. Ydy, pleser clywed wrth ceg y ceffil mewn ffordd a cael Anna yn cael gair i glywed beth mae bobl yn meddwl wrth hwysi a camu mas o'r gylch.
Ni di bod yn sôn am ti Rhydian yn bod yn eitha penderfynol bore yma. Fi'n credu taw Geraint tad Tris yw'r beirniad mwyaf penderfynol fi riod i gweld yn beirniadu. A beirniadu blwyddyn diwetha? Do, nath yr adan llynedd a nath yr adan cwpl o flynydde yn ôl, a fi o fi a farged o mam yn stiwardio iddo fe, a fi o'n i lan y lawr y cylch trwy'r bore, achos dde mor benderfynol o beth oedd e'n neud, oedd e'n anodd cadw lan gyda fe. Cadw lan, oedd hwnna'n bleser gweld, wrth gwrs, pleser gweld yr gŵr Bon Heddwig hyn sy'n yn y cylch, i berniadu, beth sy'n ti flaen i ni nawr. Yr adran A, wrth gwrs, yn canol y Prif Gylch, a'r dosbarth yr FYW. 2 blwydd erbyn nawr. Rhydian yn y deu binc na. Ni wedi gweld sawl un o'r teis yma, mae'r Gymdeithas Cymraeg yn gwerthu nhw wy'n deall. Ni wedi cael orange, ni wedi cael pink, ni wedi gweld un glas, golefyd. Rhywbeth i bawb. Rhywbeth i bawb. Rhywbeth anadolig i fi, Beth. Fi'n cadw gwegen wrth pawb. Triai gofio. Triai gofio, na fe, ie. 1-4-1. Popin Slow Mufasa. Symud yn dda, yn dwi? Odi. Balans gyda fe, yn dwi? Yn hawdd. A dyma'r ceffil ola, tu flan i'r Rhydian yn y dosbarth hyn. Rhyw 12 neu 3 tu flan i fe yn y dosbarth. Digon da am yr oedran hyn. 1-3-6, a hynny yw a Leia Hogan. Tyfel Loki. Hwn i ystod tryfel dyle hwnna fod, nid tyfel falle. Ddim yn gyfarwydd iawn ar prefixing. Tyfel fi'n credu, achos y breidwr Patricia Gibbons. Ie, dyna fe. Nant dywyll llunor i'w tad, Black Hill Glamabus, y gaseg. So dod i ben, y berniadu, dosbarth yr FYW 2 blwydd. Rhydian Davies, wrth gwrs, Bryn Gwenlli. Ger Aberystwyth wedi gwneud gwaith digon rhwydd a cadw i amser o parch iddo fe. I gadw bethach yn symud yn y cylch hyn. A wedi dewis yn dda fydd yn y farn ni. Odi, a fi. Mae yna batrwm wedi bod, ti'n gweld, gewn ni weld yn y bencampwriaeth sydd ddod y cyffylau ifanc. Pwy mor agos maen nhw gyd mewn batrwm wedyn ni. Fi'n credu, ni'n mynd i gweld rhain yn cerdded to. Wedi dyla llygad ni'n fe gyda Will Perrins. Mae'r berniad wedi, mae'n glir, gofyn i'r linell gynta i gerdded mas to. Iddo fe gael tyma bach o cymaru a tyma bach o bellter ynddo fe a'r gwynebau sy'n gyd yn edrych yno fe'n gweud piga fi. Dan Williamson ar y brig ar un o bryd, fydda Lydna a dyfennu, a fydda nhw'n gobeithio, fydda nhw'n aros o fyna. Holl bwysig dangos bod y ceffyl yn cerdded yn dda yn diwedd. Odi. A dyma ni, gyda'r boes ifanc, dosbarth yr FYW 2 blwydd yn yr adran A, bod dan y beirniad Rhydian Davies. Dewis yn anodd, ond dewis mae rhaid iddo fe wneud. Rwy o hyd yn dwlu fel mae'r cylch yn mynd yn llai o seis. Odi, mynd yn agosach ac yn agosach. Agosach ato fe i weid, ti'n cofio fi? Ia, wrth gwrs partner Daniel, Dan, nath e ddangos ebol tair i fynd yn bencampwr llynedd. Do wir, do. Idyllic Spectre gyda Ashley. Do, wrth gwrs, ia. Felly, fydd Dan nawr yn gobeithio falle neith e'r un peth falle. Am yr ail flwyddyn, ia. Fydd e'n croesi fysedd, croesi popeth wedyn ni yn rhywle. Bydd. Ia, Lynna dyfennu fyna. Ia, a dyna'r partner. Ti'n gallu gweld llyger Rhydian, mae fe'n symud o bob ceffil. Odi, yn cymaru. Cymaru, pwyso, mesur, penderfynu. Dyma'r pendroni, fi wedi gweld mwyaf ohono fe fi'n credu. Ie.
Ond mae fe tipyn o ddewis fan hyn. Tipyn o ddewis. Mae'r patrwn yn agor, agos iawn wedyn ni. Popeth wedi symud digon da. Dewysa, Beth. Beth wyt ti'n mynd i fynd am? Wel, mae fe wedi penderfynu drosto ni. Mae fe wedi penderfynu drosto. Pwy oedd hwnna, gofio ni? Dan Williamson gyda Lynna Dyfenni, gan casgo Wild at Heart allan o betws darlun. Unrhyw fform gyda'r ceffyl bach hyn? Oeddi wedi bod yn llwyddiannus, neu? Odi, wedi cael tipyn o lwyddiant y gwir. Odi we? Maen nhw'n bar sydd yn magu'n dda diwrnod hyn am bobl weddol ifanc yn dyn nhw mod i'r byd cyffyle. Odyn. Da iawn nhw. Mae patrwn gyda nhw. Ie. Odi, yn disgwyl yn bictiwr, mae fe'n disgwyl yn iawn ar y diwrnod, a mae hwnna'n oll bwysig yn diwe. Odi. Digon o weni nawr. Will Perrins yn ail. Gyda Delamy Barnum. O ie, wrth gwrs yn ail wedes i. Ie, allan o Bryn Rodin Blodwen. Pawb yn hapus fyna, sy'n cysylltiad gyda fe. Wedyn mae Heidi Bennett gyda ni'n drydydd. Yn dangos Thistledown Eileen Moore. Un sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn dros y blynydde hefyd. A dan a'i bartner le maen nhw'n byw, dim yn bell o'r maes, ydyn nhw'n ganol Cymru rwle? Maen nhw ochrydol gallaf fi'n credu. Ie, wedi symud o'r de rwle fe? Fi'n mae'n hollol siŵr y gwir. Ie, wedi symud i Gymru maen nhw. Ie, wedi symud i gystadlu yn y byd Cymraeg, a maen nhw'n neud yn dda. Fi'n joio gweld lluniau nhw ar Facebook a Instagram. Maen nhw wastad yn edrych fel se lleoliad pert gyda nhw, lle bynnag maen nhw. Ie, maen nhw ar top rhyw mynydd, yn dyn nhw, maen nhw rhyw wahyd lluniau da. Dim mor dda yn ganol geia. Na. So mae'n hwthu a bwrw eira. Ond, wyt ti'n reit, mae'r cyffylen gael ei gadw naturiol, yn dyn nhw. Odyn. Ar ben mynydd, fel dylen nhw fod, dyna beth yw. Y blynyddau cynt yr adran A. Odi, dosbarth cryf, mae'r rhaid gweud, gan bod ni'n gael gweld a gofio beth oedd yn cystadlu. Het ddim wedi dios, mae fe'n dal i edrych. Ma fe'n cerdded nôl amlan, yn diwe? Tri sydd wrth y brig yn gweithio mor galed. Ie, dyma ni, ie. Mae fe wedi bod yn cerdded tu ôl i bopeth, a mae fe'n, ti'n gweld, mae'r llaw ar y ceg yn meddwl. Ie. O'n i anewyddi fe rhywbeth beth. Mae Thistledown Eileen Moore yn trydydd ar hyn o bryd wedi ennill llynedd. O, do fe? Do. Lynna Dyfenni wedi bod yn eitha llwyddiannus Lenny a Delamy Barnum. Beth wyt ti'n meddwl ma fe'n meddwl, Gwed? Mae fe'n edrych ar y tri cyntaf, dyw e ddim fel bod e'n meddwl rhwng yr ail a'r drydydd. Ond ia, dyw e'n meddwl rhywbeth llai am yr enillydd, wi ddim yn gwybod. A dyma ni, Rhydian Davies, yn dod i ben a penderfynu ar gorau o'r ebol. Tair blwydd gorau yn y sioe flwyddyn hyn, a dyw e ddim wedi penderfynu cweit to. A dyma Rhydian, yn disgwyl fel bod e wedi bennu, pwyso a mesur y dosbarth yr ebol gorau tair blwydd. Ond dyw'r het ddim off to. A nawr mae'r hat wedi dod. Edwin Prosser, Stewart wedi dewis, a wrth gwrs, fel wyt ti'n gweud Beth, dy ffefryn di fi'n credu, Lynna Dyfenni, wedi dod i'r brig ar y dewis cyntaf a sefyll na fyd i Dan Williamson. Ac yn ail wedi cadw i spot Beth, Delamy Barnum yn credu yn difen, neu os oes rhywbeth wedi newid na? Na, mae wedi aros yn ail. Odi, yn sefyll yn ail y ceffyl tywyll. Glas yn canol y tri. Delamy Barnum i Will Perrins wedi cael ei fagu gyda y teulu'r Wallers. Brydfa Delamy, a beth oedd yn drydydd wedes ti? Thistledown Eileen Moore. Enwog iawn yn dwi, enillodd ei blwyddyn diwetha. Enillodd ei blwyddyn diwetha fel ebol dwyfyd? Sori, mam enillodd llynedd. Mam, wyt ti'n rhaid. Ie, dyna fi. Ond dewis da, mae'r hynna yn dri a nifel da yn y farni. Maen nhw'n batrwm bach neis. Yn diwn nhw, odyn. Rhydian, lliw,
unrhyw ffasiwn yn ei feddwl Oes unrhyw ddewis gyda fe naturiol rhwng lliw? Sa'n credu, nath e'n gweud bod yn rhyw ddewis, dy fe? Na, dyle fe ddim fod. Na. Wrth gwrs, mae'n ambell i ffefryn gyda bobl. Fi'n hoff iawn o'r glas, ti'n bod, ond dim dyle hwnna fod yn dy feddwl di gormod. Dyma ni felly, hefo canlyniad ar eich cyfer chi. We now have some results for you. Ac wrth gwrs, Dan wedi ennill blwyddyn diwetha, a beth oedd enw'r ceffil Idyllic Sector. Idyllic Spectre, ie. Spectre. Gyda partner Dan oedd e, gyda Ashley oedd e. O, reit, yn ei arwen. Mae'n neis bod Dan wedi cael ennill heddi, fi'n credu. Wnia eith defynnu yn y sydd y dosbarth hyn yn bellach trwy'r diwrnodau nesaf. Wnia gallwn nhw wneud y brif bencampwriaeth yn ail waith. Third prize goes to exhibit 127. Mae'n rhaid gobeithio, ond ys e? Mae'n rhaid gobeithio. Sandy Anderson's Thistledown, Aidan Moore. Fourth prize goes to exhibit 138. W.A.L.I. Lewis with Brynio Gichar Hewkin. Fifth prize goes to exhibit 132, and that's Rhys Freeman with Four Oaks Skyfall. And sixth prize this morning goes to exhibit 142, and that's Lottie Stevens with Flyden Patrick. Felly, llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Many congratulations to you all. And the first prize winner being exhibit 146. Lynard Defynnu, y gorau o'r ebolion tair blwydd ar y maes y flwyddyn hyn. Dan yn arwen yn bles iawn. Hwn i a gall y par hyn fynd mlaen i ennill y brif bencampwriaeth fel wnaethon nhw blwyddyn diwetha gyda'r march Idyllic Scepter. Fe gawn ni weld. Ni fyddwn ni'n symud ymlaen felly i ddosbarth 14. We will be moving on to class 14, which will be the filial gelding 3 years old. Felly symud ymlaen fyddwn ni i ddosbarth 14, o Ebolesi Tair Ond. Well, Mama, gyda fi Dan Williamson. Dan, you were no stranger to these red rosettes last year, and you seem to have started 2024 the same way. Tell me a little bit about this horse. So, I bought him as a eat fall off Graham Roberts, Lionard stud. It's by, can't remember. Can't go wild at heart. And I have a better smart. So, Mama, gyda fi Dan Williamson. Now, Dan, you are no stranger to these red rosettes, because last year you had a very successful year and you've started 2024 the same way. Yeah, more than pleased. But this is the first time I've been on the end of the pony to win it, so really happy with that. It was your partner last year doing all of the work, and this year it's you, and you're proving you are just as good. Let's see if we can go all the way with the Young Stock Championship, is it? Thank you. Yeah, well, I hope so, but I'm more than happy with what we've done. Perfect. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi.
'Y ni'n troi i'r de ac yn mynd am dro i weld yr adran ec, y merlod Cymreig Tîp Cob, yr ebolion tair blwydd o'd sy'n nawr, ni 'di gweld y gŵr arbennig yna'n barod yn dangos yn dyfer Rob. Freddie Deacon. Na ti. Nes bod nôl gyda llaw. Mae'n nes bod Beth nôl. wy fod gweud nawr? Pesau cael ti nôl? Da ti. Odi, Freddie Deacon, mae fe'n fain, mae fe'n ifanc. O i fod fel na to. Mae fe'n neud gwaith arbennig. Ni wedi gweld yn ennill un dosbarth yn barod, a hwn i a geithau tyma bach o lwyddiant. Ti'n gweld yn canolbwyntio fyd, nag i ti? Mae fe'n broffesiynol, mae fe'n trafod y geffil na gallu di ddim wneud yn well. A mae yna gystadlaethau ar gyfer y dangoswyr, a mae hwnna'n bwysig yn dweud. Os, ar y maes fori, wy'n credu, yn dyfe. Ie, mae yna cwbl o ddosbarthu am sawl oedran o blant. Beth oedran ti dechrau dangos? O'n i'n meddwl bod ti'n mynd i ofyn beth oedd yn oedran i nawr, a gyle ti slap. Yn dangos, botsing bach. O'n i'n ifanc iawn, o'n i'n jwmpo ar am fwyad, so o'n i o dim nerfs o gwbl dyna. Dechrau dangos, diwedd yn y teulu, wedi gwir, ond na, jyst ffindio un gaseg fach adran by, dechrau fynd i siow Tregaron, cael riban coch, meddwl bod ti'n... bod ti'n fel diw, a wedyn dyna fe, mae fe'n y gwad, wrth gwrs. Odi, mae tipyn o sport. Mae'r bobl sy'n dangos fan hyn, mae'r siow gorau gallu di gystadlu yno fe. Mae'n waith galed, ond wrth gwrs mae rhaid cofio'r sioiau lleol sy'n siwr gymaint o sport a siwr gymaint o hwyl. Yr heina'n adeiladu lan at y siow fawr. Ie, a'r dosbarth ni'n gweld nawr, yr ebolysu, yr ebold, 2 blwydd. Gorau, Deli Simons, mam Beth, oedd yn clebran gyda ni, yn disgwyl smart fel arfer. A di bod yn neud gwaith gwych fel steward ers blynydde. Blynydde? Dyma Freddie. Mae Freddie wedi dod ar brig to. Mae dyfodol disgler iawn. Ni'n hoff iawn o Freddie, ni. Mae rhaid ni gael Freddie i... Eistedd yn ei fan hyn? Ie. Mae'n ddifrifol iawn am ei swydd. Dwi yn stopo, os edrychyd un o fe trwy'r amser, mae'n neud rhywbeth trwy'r amser. Odi, a trafod yr ebol 2 blwydd i Kitty Bodley, Glebdale Deja Vu. A ceffil D sy'n gran mor dda. Ac yn ail, Jack Bowerman, ar wasgod goch na. Brodyr Bowerman, maen nhw'n gweud. Tren newydd Canelo. Glebdale Deja Vu sy'n ar y brig. Am nawr. Ni wedi bennu berniadu, ond wrth gwrs, di wedi ddim wedi bennu nesbod y gardyn goch na yn law. Deja Vu wedi cael ei fagu wrth y march pa fod un Darius ag allan o Glebdale Delightful. Felly, Freddie... Felly mae Freddie ar y brig? Dewis cynta, ynddo fe. Felly mae di bod yn y sefyllfa yma o'r blaen. Do, fe. Mae di goffod aros fyna o'r blaen. Odi. Ond wedyn ni, mae'r dewis cynta i'r berniad, Brian Foster, digon da. Fe'n gymryd tipyn o anifel i giro hwnna, ond fe gewn ni weld. Ti'n gweld, amser ti'n gweld y ceffil yn y pellter, dyna un beth. Ond fel mae'r berniadu mynd mlaen, fel arfer, wrth gwrs bydd Brian yn cael golwg arno nhw un ar ôl llall yn agos. A gall fod bod rhywbeth yn bod ar y ceffil, ar ei goesau, ar ei drad, falle bod rhywbeth yn y confirmation ddim yn reit, a wrth gwrs, dyna fe, falle ei fel awr. Dyna beth yw'r berniadu, mae tipyn o waith trwy'r dosbarth i gyd. Ti'n eisiau colli dim? Na, mae rhaid bod yn deg i bawb, ti'n mwyn di fe? Mae rhaid bod yn deg i bawb. Mae'n siarp neis. Odi, a ni'n beth a fi'n gweud, Brian yn edrych am pony. Character pony, wrth gwrs, fel yr adran dy, mae'r un sgwrs am yr adran cy yn gallu bod yr adran cy bobl yn magu rhywbeth fel pony, mwy at yr A, neu rhywbeth tym bach fwy o seis. Mae'n wahanol rhyw ffordd, mae fe tym bach mwy at y ceffil. Pony yw hwn, wedyn ni. Fel adran A mowr yn diwe. Beth arall oedd Brian yn edrych am? Digon o nerth yn y symud, dwi'n gwybod, amser deith. Y symudiad.
I ni yn mynd am dro i'r de ar gyfer yr adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. Ar ebolion tair blwyddod sydd o dan llygad craff Brian Foster o Sir Fynwy. Y beirniad sydd wedi bod yn neud 'i waith yn wych yn ystod y bore. Glibdale Deja Vu sy ar y brig ar hyn o bryd ag Freddie Deacon. Sydd yn ei arwen, ni wedi gweld Freddie Deacon yn barod yn y cylch yma heddi. Rob yn cymryd 'i waithau yn hynod o ddifri fel un sydd yn dangos. Mae'n disgwyl mor ifanc yn dywe.Wn i pwy oedran yw Freddie. Ond ie, gallu di ddim gwella 'i waithau yn y cylch yr adran C, mae rhaid gweud. Ac os o'n i'n edrych arno fe, dwi'n mynd tynnu liged oddi ar y beirniad chwaith. Na. Mae'n cadw golwg ar y beirniad i weld ble mae e, beth mae'n edrych. Odi wir. Hwna sy'n neis pan ti'n dechrau dod i'r diwedd nawr. Odi pobl yn mynd i aros yn ei safle. Mae'r tensiwn. Ni'n gweld Corlan dau Llanilar yn y cefndir. Dyna fydd enw newydd ar adeilad S4C. Fe glywes i ni wrth gwrs beth yw'r enw Corlan dau Llanilar. Ni wedi colli eisiau gymaint o bobl y flwyddyn hyn y byd cyffylen dyn ni. A'r sioe ym Mydnad. Tren i wir. A'r Charles Arch hefyd. Wrth gwrs, coffa da amdano fe. Ie, ni'n siarad am Geraint Jones Nebo, Brydfa Nebo, na gymeriad. Ac yn byw am y sioe frenhinol. Ni'n gweld eisiau fe. Yr atgofion yn para. O, ma fe. Lly Freddie yn dod mas a Glibdale Deja Vu. Allan o'r march, Pafadine Darius a'r gaseg Glibdale Delightful. A mae'r haul yn dod e'n fyw rwsut. A'r gran yn diwe. A ceffil di. Odi wir. Patrwm poni yn mwy na'r ceffil fan hyn, ti'n meddwl? Yn farn ni, yn paratoi am sylwebu, oedd Brian wedi gweud, ti'n ni'n gofyn i bob beirniad, gallu di weithio ni beth wyt ti'n edrych am? Wrth gwrs, dim ond gallu beirniadu beth sy'n y cylch ti flan i ti, felly ffingi di bethau. Yn dibynnu beth sy'n troi lan, ond oedd Brian digon. Mae'n edrych am character poni, cos yn bob cornel, a symud yn gryf. Symud yn gryf, bob cos yn symud fel. Symud bach ar ei ffast ar y cornel na. Stowa lawr ffredi bach. A Freddie'n broffesiynol iawn yn ei ffordd o dywys. A dyma dyn arall sy'n brofiadol iawn, Jack Bowerman. Jack wedi bod yn enwog iawn, yn yr adrannau yr Cobin ag yr adran C. Bydde Jack di dangos yn y ffair eia? Bydd. O, ni'n meddwl bod wedi gweld Be bydd odi ar brodyr Bowerman sydd yn perchen ar nifel hyn. Dwi'n credu blant yw'r brodyr. Mae yna gwbl o blant a ferbyn nawr. A tre newydd Canelo. Ebol tair blwydd. Wedi cael ei fagu gyda Jack wrth Jack sydd wedi magu fe. Donist General Jack, march. Synyd Ringlet Diamond. Yw y gaseg. Mae yna reole o ran maint yr adran ec hefyd yn dos. Os, 132 centimetr. Ti'n gweld Jack yn pipo ar coesau blaen i wneud siŵr bod yn symud digon, dim ar y brig o torri i garlam. Ti'n moyn teimlo'n saff bron yn rwy ti? Ie, yn smooth. Ie, mae rhaid bod nhw'n trafeili yn rhwydd. Odi, mae'r gres yn dechrau dod yn y cylch yma. Yn rhan uchaf Prif Gylch, yr adran D sydd yn dangos i doniau o flaen y beirniad fan hyn. Dyma ni Roger Davies o Frydfa Hywi yng Nghlynebwy. Yr ebolion tair blwyddod sydd yn y dosbarth yma.
Meirig Thomas ar y brig ar hyn o bryd. Crig Lloyd, Hob y Deri Dando. Na, ddim yn rwydd i weid. A llon llwnc o goffi. Ie, dyna beth yw dewis. Roger ar hyn o bryd. Ac wedi magu wrth y march Gael Ryan ac allan o pen ffos dilys. Mae Roger yn camu bant. Edrych ar y poni mae wedi dewis yn gyntaf ar hyn o bryd. I gymaru ar ail. A mae Roger yn cerdded digon at yr adeg hyn. Dyw e ddim yn benni nes bod e'n sefyll yn syth. A Roger wedi beirniadu fan hyn yn y gorffennol yn 2006. Odi. Gyda'r adran ec. Achos unwaith eriod i ti'n cael beirniadu un adran. Yr het i ffwrdd. A dyna chi ryddhad. A mae hwnna'n hyfryd i weld. Pan mae yna gamol eich gilydd. Pawb yn gobeithio taw ti bydd yn ennill, ond wrth gwrs mae rhaid fod yn bles i'r bobl sy'n giro ti. Through gritted teeth, maen nhw'n dweud. Ti flaen y cameras ar dorf fe, mae rhaid bod yn ffein yn dweud. Yn fannedd i gyd. Wi'n siŵr ar fforgedre hyn o bydd, wel, fi wedi bod meddwl bwy ti, mae well ta fi'n i ni, achos o'r ysymau hyn. Cystadleuaeth. Ond dyma ni, dewis Roger Davies y beirniad y gorau, yr ebol gorau tair blwydd, i Di Meirig Thomas, Crig Lloyd, Hob y Deri Dando. Wrth gwrs, fel mae'r dosbarthu yn symud mlaen, fe fyddwn ni ddim yn hir wrth cystadlu yr ceffyl ifanc gorau ar y maes yn bob adran sydd gyda ni bore yma, yr adran D, C a'r adran A. Fi jyst yn gobeithio bydden nhw ddim yn rhedeg yr un amser, neu bydd y boes y camera drian bydden nhw'n cael whiplash bach. Bydde. A fel edrych ar y gêm o tennis yn dweud Bydd e, ie. Di Meirig Thomas and Criglwyd Hob y Deri Dando. In second is number 911, Declan Davis with Llanwodlais Magic Mike. In third is number 920. O'n i'n eistedd yn y brif eisteddau gynnau a mae yna awyrgylch hyfryd yna. A lot o gefnogaeth i nifer o'r cyffylau sydd wedi dod mae heddi. Os, mae tipyn o sŵn wedi bod yn dos e. O'n i'n meddwl fod, mae maes yn fysiant i llun, ond heddi mae'n fwy llawn wedyn ni. Mod pleser i'r sioe frenhinol i gael. Pawb yn troi lan i weld yr cystadlu yma. Mae tywydd fod yn digon da wthnos hyn. Beth i gawad dydd Iau, ond mae pleser dod â teulu yn diwedd. There we are then. Show your appreciation, ladies and gentlemen, to the winner of the 3-year-old coach class, number 925, Di Meirig Thomas, with Criglwyd Hob y Deri Dando. Mae yna dipyn o werthfawrogiad i'r creadur bendigedig yma. Dyma ni yr ebol tair blwydd oed. Crig Lwyd Hob y Deri Dando yn mynd ar wobr gynta ar adran D. Yn nosbarth with victory yr enolion tair blwydd oed yn y copiau Cymreig. Oedden ni fel sydd wedi tyfu'n dda. Mae ni fel tair blwydd, mae hwnna'n sgwl yn special. Ac wrth gwrs, rhaid gofio, yr un bach, y dyn bach oedd yn ail llan Morlais Magic Mike i Declan Davies, y perchynog. Mae mam yn cael push, dire, gorau clapo. Dyn y lan mar. A mae yna gyfle nawr i ni gael clywed oddi wrth yr enillydd sy'n gwmni Hana. Wel ie, Helen, a mae perchennog y ceffyl yma, Meirig Thomas wedi ymuno â ni yn y cylch. Sut mae'n teimlo, Meirig? O, emotional iawn. Dim llawer eiriau gyda chi ar hyn o bryd. O'n i'n mynd ysgol fi, mae di wneud o reit trwy season, wedi cael ei bleso trwy amser, ond beth wedi cael cynta, so bles iawn, falch iawn. Un i chi wedi magu o hwnna? Ie, efo tair Gael Ryan i'w dade, a gysig fi wedi magu ni'n i fam mewn. Mae fe bles iawn da hunan ar hyn o bryd, yndi? So fyddwch chi dod nôl nawr ar gyfer prif bencampwriaeth yr ceffylau ifanc. Beth yw'r gobeithio'n fyny? Wel,
os eithon iawn, da'n bles. Da'n bles. Ennill y clas yn bwysig i fi. Na fe, a mae'n sgleinio yn yr hael yma yn Llanelwedd. Wel, pob lwc i chi nawr am weddill y diwrnod, a da iawn chi am yr ennill yn y ffordd yma. Diolch yn fawr iawn. Ti'n gweld nhw? Dyma ni nôl yn de y cylch, y Prif Gylch, i beirniadu yr adranca o dan y beirniad Brian Foster, Brydfa Gerrig. Yn ymuno yn canol beirniadu o'r ebol ta'r blwydd gorau. 6-4-7. Rhian Howells, Horeb Yogi, wrth y march New Gap Poser, ac allan o Horeb Anera. O'n i i bwy mae'r gymeradwyaeth yna? O'n i'n meddwl, ie, mae tipyn o sport, wrth gwrs mae'r cobiau, ebol ysi tair blwydd yn dod mewn, wrth gwrs mae'r chans i dala llygad y beirniad, dwi ti'n cael troto mewn. Ac wrth gwrs mae'n tipyn o sport i ddangos beth yw dy ffefryn di yn y crowd yn dife. A di. A bobl yn cael hwyl yn y sioe, ti'n gwybod? Mae hwnna'n rhywbeth yn diwe. Mae achos mae'n gêm i bawb mewn ffordd yn dwi i ddyfalu ac i bwyso a mesur. Ie, i rywun sy'n cadw cyffyle, mae bob un o'n i yn eistedd yn y dorf yn meddwl, ie, na'n farn i, ti'n gwybod, na hanner y sport yn diwe o ddod i'r cylch i edrych. Unwaith mae y ceffyl wedi ennill dosbarth, ac yn amlwg, diwedd y cystadlu, ewn nhw'n ôl yr un noson wedyn ni? Dim fel arfer, mae bobl o Iwerddon, mae bobl o Dramor, ambell un o Dramor, ti'n bod, na'r am fwyaf. Wel, mae fe'n, ti'n golli parti. Os wyt ti wedi gwneud yn dda, neu os na, ti wedi gwneud yn dda. Na, mae bobl fel arfer yn dod am wythnos. Os oes cwpl o gyffyled a ti, ti'n bod i ddangos, a mae rhaid mynd gedre un heno, wel, fe'n neud i, ond na, dim i'r gogledd y Lloegr. Mae bobl yn trefeili i fod ma am wythnos. A mae yna gymuned, mae yna gymdeithas gref ma. Os, mae fe. Wyt ti byth wedi bod lan i tyler cyffyle, fel maen nhw'n gweud? Wel, wedi bod am dro, ond sy'n bod am noson. Be, a fi a ti lan ar wyth o'r nod, dim ond i ti fi hafio na gyd. Ie. Iawn. It's a date. Fe ewn i rhywbryd. Gofio yna. Ond wyt ti ddim yn ei fed, wrth gwrs, so... Byddai'n ar sylwi. Na fe, wrth gwrs, ie. Brian Foster, sefyll nôl. Dod i ben os nag yw wedi benni y beirniadu. Gweld bob anifel, un ar ôl llall, odi, ni wedi dod i diwedd. Ar y brig. Ma fe. Ond mae Brian yn hoff iawn o cerdded, mynd y wac fach, i gael cymaru. A mae'n holl bwysig fyd, wyt ti'n falle ddim cweit yn cofio yr anifel cyntaf, wyt ti wedi berniadio, os oes rhyw 20 yn dod ti flaen i ni. A wy'n credu'n gyffredinol mae'r hife a'r niferodd yn dda le ni. O'n i'n trafod gyda Beth, ti'n gwybod, hi sy'n paratoi dipyn o wybodaeth i ni, ond oedd hi'n gweud niwmerau dros y blynydde diwetha, 2-3 blynedd, cadw'r un peth. A mae hwnna'n beth da, ti'n gwybod, mae arian yn eitha teit, yn dweud, ti'n gwybod, blynydde diwetha, ond mae bobl yn dewis dod i'r sioe frenhinol. Mae'n holl bwysig i bobl sy'n magu a dangos cyffyle, so mae'r sioe frenhinol yn yr un mae pawb yn moyn ennill. Ffenest siop ar y Mae e. Odi, mae e.
Roger Davies, dal yn bwyso am mesur. Ie, odi, Brian Foster yn... mae'n tipyn bach o feddwl mewn mla yma. Brian Foster, mae ddrwg dy fi. Ie, Ond i nôl yn y gogledd. Anodd gadw lan, I fi yndw i? gwybod ni'n mynd o un lle'r llall. Odi. I Odi Freddy yn mynd i gael y cyfle. O, Freddy, ele ma fe. Oedd e ar y brig, ynddo fe? Wrth gwrs, glib Dale Deja Vu a ceffil D. Nawr te, gewn ni weld. O'r cyfle. Wy'n credu bod ni'n dod i eiliadau ola y beirniadu yn y de gyda'r adran ec y merlod Cymreig teip cob i'r ebolion tair blwyddod. Maen nhw wedi osod ar hyn o bryd, fel i ni'n gweld o'n blaenau ni, glibdel Deja Vu ar y brig ar hyn o bryd. Ond hyd nes bod yr het i ffwrdd, dyw pethau ddim, a mae'r het wedi ddiosg. Ardderchog, a Brian Foster o Sir Fynwy wedi bod yn neud yn siŵr bod i benderfyniad yn un cywir, a mae'n amlwg wrth i fodd yn llongyfarch y crwtyn ifanc, fe wedi creu argraff mowr ar y ddoi ohono ni sy'n dangos. Yn ei batrwn o ddangos, odi, mae hwn a bywyd hir yn byd y cyffyle wedyn ni, ond mae'r ail wobl goch mae wedi cael yn trafod cyffyle rhywun arall. Ar hyn o bryd wrth gwrs glib Deja Vu, fel wedes ti, i teulu'r Bodily, Skitty Bodily, brydfa glib Dale. Neud gwahaniaeth bod rhywun sy'n gallu rhedeg yn ddangos dy geffil di, mae rhai gweud, mae gallu neud tipyn o wahaniaeth. A mae'n gallu bod yn yrfa. Dyw Freddie Deacon ddim yn disgwyl bod gormod o nyrs arno. Mae fe'n... O, mae fe'n tynnu wynt, ddo. Ydi, a mae fe'n tynnu wynt. Dim gwynt o. O, diolch i rywun. O chenaid o'r yddhad. Glibdale Deja Vu, wrth gwrs, pa fod un Darius, y march, Glibdale Delightful a Gyseg. A mae e'n pictiwr. Llond character pony yn dwe. Dyna beth oedd Brian yn edrych am. Oedd rhywbeth oedd yn boni yn yr adran cy. Ebol tair blwydd yw e, Deja Vu. Wedyn ni bod digon o lwyddiant i ddod iddo fe fyd, ond eto, ar ôl un dosbarth arall, yr ebolesu tair blwydd, ni a bydd Freddy yn crafu i ben yn meddwl, wel, pyn yw i'n mynd i ddangos yn y bencampwriaeth y cyfle ifanc. A dyma ni, mae chi eiliad bendigedig. Glibdel Deja Vu a mynd ar wobr gynta a'r garden goch yma yn y Prif Gylch. Brian Foster o Sir Fynwy wedi bod yn pwyso a mesur ers fel, ond dyma i benderfyniad terfynol. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Llongyfarchiadau mawr felly i enillydd y dosbarth ebolion tair yn yr adrannau Glibdale Deja Vu. O, na'n neis. A'r dosbarth... O, dychmyga'r balchder. Dyna Kitty Bodily sy'n cael y cwtsh. Sef y dosbarth ar gyfer... Sef y perchennog? Ie, y perchennog. Mae mam wrth gwrs Jill Williams yn enwog i hun yn gwylio rwle. Ond odi da iawn Kitty. Ceffil da, ond handler David. A ddoi ddywysiant da iawn wedyn ni. Bydd ffôn Freddy goch fi'n credu ar ôl heddi. Wel, mae'n syndod i fi, mae Freddy'n disgwyl mor cool. Yn dywe. Tynnu anal ambell waith, a ti'n gallu gweld faint mae fe meddwl iddo fe. O, yn grefft arbennig. Delyth Simons yn yr ffroc lliwgar na. Cwtsh mawr i Kitty. O, Freddy'n cael llwg bach o ddŵr. Good boy. Ydy, mae'r ebol tair blwydd na'n special yn y farni. Ti'n gweld, mae gorff mae batrwn popeth yn berffaith Indigadi yn y farni, wrth gwrs. Mae'n drawiadol. Ydy, mae ar lliw yn dda, wrth gwrs, ond dyna beth sy'n bwysig. A mae fel i natur Ti'n gallu gweld bod e'n weddol anwyl yn dwy ti. I feddwl, fi'n mynd i weid y gair to bod yr hormons na yn bob man. Mae hwn yn ei fel bach anwyl. Ydy, eitha dof gyda fe.
Na fe, mae rhaid wneud. Ag na beth sy'n wych pan y ti yn casglu o gwmpas y tu fas, ti'n agosach eto at y ceffylau. Wyt. Beth ti'n cael mynd yn agosach at nhw wedyn ni? Wyt, ti'n cael pictiwr yn falle ti'n bach yn wahanol i beth i ni'n gweld ar y teledu, ynddo fe? Ond, ie. Bob un o'n nhw'n beirniad. Watcha nhw gyd yn beirniadu yna. Well, Freddie Deacon, 15-year-old Freddie Deacon, your second Royal Welsh win of the day, and previously you hadn't won here. How are you feeling, if you can even put it into words? Absolutely over the moon. I mean, we only had him a couple of weeks ago, and yeah, it's amazing. How are Kitty and Jill over there? Kitty and Jill Bodley, of course, of the Glebedale stud who bred this horse. How are they doing down there? I think they're extremely happy, and I mean, it's a pleasure to be able to do it for them, so. And you said he's been with you a couple of weeks. Is he with you now for the rest of the season? Yeah, he should be with us now for the rest of the season, so really looking forward to that. I think it's been a good start. I'm pretty sure they will be very pleased with him. Good luck in the Youngstock Championship now, and keep up the good work, and I'm sure we'll be interviewing you for years to come. Thank you very much. Der am dro dy fyd e, Rob, I ganol y Prif Gylch. O, beth sy'n na? Dy hoff adran heddi fi'n credu. Yr adran A. Ie. Yr adran A. Y Merlod Mynydd Cymreig. Dosbarth diwetha, o dan yr beirniad ni'n gweld yn y cornel, ar deu binc na, Rwydian Davies. A hynny yw, yr eboles neu adfarch gore tair blwydd. Ges I gyfle i fynd am dro gyne, ag o ti'n clywed pobl yn siarad. A pan o'n i'n dod nôl mewn i'r eisteddle, ti'n paso pobl, ac mae pawb wedi dwlu gweld Rhydian yn beirniadu. Wir? Pawb, lot yn gweud pa mor gynnil, pa mor rhwydd mae'n mynd. Benderfynol yw'r gair o'r beth a fi'n dod nôl I trwy amser, ti'n gwybod. Ie, rhwydd, fel wyt ti'n gweud, ie, wy'n cytuno. Dim gorfeddwl, Ie. pendant I farn. Ie. So amser ti'n mynd am dro, ti'n gallu gryndo a siopa ar un amser. Do. O, ti'n dda. Na, mae dy bwy sydd wedi gweud mae fwy'n cytuno. Mae Rhydian wedi gwneud gwaith da. Fel o'n i'n gweud, ebolesu neu adferch tair blwydd y dosbarth diwetha. Ac Melanie Olford godebog urddasol oedd y ceffyl glas cynt. 157. Carifel Bryn Sion Mystical. Heniath Showbiz, fe welwn ni hwnna yn y merch y fori, siwr o fod y march ni, ac allan o Glebedale Mystique. Yn dwylo Heidi Bennett. Heidi Davies yw un awr wrth gwrs wedi priodi Justin Davies. A Rhydian Davies, ni'n gweld fyny, wedi bod yn sylwebu ers blynydde. Yng nghanol y Prif Gylch mae'r adran A, a'r ebolesu ar adferch tair blwyddod yw'r dosbarth sy'n cael ei feirniadu nawr.
Rhydian Davies o Frydfa Bryn Gwenlli. Ceredigion, dyna fe. Di bod yn neud I waith yn benderfynol iawn ac yn rhwydd iawn drwy gydol y bore. A'r Rhydian yn rhoi teyrnged I Charles Arch yn doedd. Oedd e? Wedi bod yn lot fawr o help iddo fe, yn gefnogol iawn iddo fe ar hyd O'n nhw'n gweithio da gilydd o'n nhw dros y blynydde. Gyda'r sylwebu. Odi. A fe Rhydian wedi bod yn sylwebu mewn nifer o sioe dros y blynydde. Yn gwybod ma fe wedi bod yn Capel Bangor Aberystwyth, fi'n gallu clywed I lais yn awr am son i'n dangos na, a ddifyr. Tipyn o newidiad yn Ei waith e heddi. Beth am y dosbarth yma te, Rob? Beth yw'r argraffiadau hyd yn hyn? I wedi wir, mae'r aw wedi plesio fi trwy'r bore. Mae'r bobl sy'n dangos wedi dewis yn dda i'r Rhydian yn y farn I. Yn patrwn y ponis maen nhw'n dod â. Does dim neb wedi cael ofan trial dangos o dan o fe, o'n i'n gweud yn gynharach. Mae'r Rhydian ddim yn barnu gormod. So, o'n i'n meddwl, a fi'n siŵr bod bobl arall yn meddwl, bod, gewn ni shot o dan Rhydian, rhywbeth ffres bydd I farn yn newydd. Ac, diddordeb da fi weld ni. Os rhywbeth I weid dros nes, rhywbeth eitha cyffroes, gan bod ti ddim cweit yn siŵr sut mae'n mynd I fynd, gan bod ti ddim wedi gyment. Does dim byd yn wath na beirniad mae pawb yn meddwl bod yn gwybod beth mae fe'n mynd I wneud. Mae bob feirniad yn goffod bod yn onest. Wyt ti yn y sioe frenhinol, wyt ti'n ganol cylch a ddoi fel ni'n siarad y bwy ti fe. Mae rhaid bod yn onest ac yn glir. Ond, rhywun newydd, wy'n hoff iawn o'n ni. Sigur y land yma bach, ti'n gwybod? A mae hwnna wedi cael ei adlewyrchu yn y dosbarthiadau. Yn y farn I. 173, Uphill Lady Jane. Cathy Pearce, sydd wedi magu, brydfa Uphill. O'r march, Wern Derys Caramel, a'r gaseg Godebog Jane. Ond beth sy'n hollbwysig I gadw ateb ti, Heledd, mae dewis y cyffyle wedi bod mor... Fi'n siŵr bod Rod wedi mwynhau, achos mae mwy na cwpl o anifeiliaid wedi dod I flaen iddo fe, sydd wedi bod yn llwyddiannus iawn, a maen nhw'n anifeiliaid da iawn, ti'n gwybod, so bob parch iddo fe bod e wedi tynnu'r bobl na I ddod I drial e. Ac wrth gwrs iddo fe, fi'n siŵr bydd y dewis yn Mae fe'n disgwyl yn rhwydd, ond fi'n siŵr yn Ei feddwl ar diwedd dydd bydd e'n meddwl, oedd y rhwydd I fi ddewis y gorau, o'r gorau ynddo fe. O ran yr adran A, unwaith eto mae yna reolau o ran y maint. Os, 12 hands. Dyna, dim fwy. Ac wrth gwrs mae yna dipyn o broblem I gael, ti'n gwybod, mae'r gwaith o dan cyfrwy yn môr boblogaeth ar sioe ceffil y flwyddyn a pawb yn gystadlu I fynd ar adran A o dan gyfrwy. Ti yn gweld bod yr uchder y ponis hyn yn mynd reit lan i'r limit na. Ond dim fwy. I'r ymyl ydyn nhw. Yn gallu bod. Ond wrth gwrs mae mesur yn mynd mlaen, yn yr gysadlaethau yna, so wyt ti ffili mynd â ceffil sy'n rhy fawr yn geid I dy ffindio mas, ynddo fe. I ni'n gweld y symudiad nawr yn cael ei feirniadu, ac o ran y symudiad gyda'r adran A, mae o ran y gofynion, fe rhywbeth eitha rhydd, eitha cyflym? Rhydd, cyflym, ond mae'r rhaid bod tym bach o blygu yn y pendin fyd. Dyna beth yw adran A. Wahanol i'r adran B falle, gan i drafod rhywun a fori. Ond mae'r adran A yn goffod symud bob joint mewn ffordd. Ond falch iawn clywed bod ti wedi cael dy bleisio gyda'r adran arbennig yma. Maen nhw'n hardd. Pan ti'n edrych ar y wyneb. Maen nhw, maen nhw. Ie. Oedd Owen yn sôn yn gynharach am pennill gath I sgrifennu ynglyn â shwt dyle yr poni edrych, a yn cymharu y llyged gyda yr gellyg neu'r peren. Mae'n anodd, ond o'n i'n gweud, mae'r Rhydian fel beirniad yn y cylch ar rhan y Gymdeithas Gymraeg, y ponis a'r cobs. A wrth gwrs, mae yna reolau, mae yna rhywbeth yn egluro beth yw adran A ar bapur, ond dyw ddim yn rhwydd I roi'r geirau
mewn i'r cylch a arno boni, mae fe'n, wyt ti'n pwyso, mesur trwy dydd bob muned, wyt ti yn y cylch. Ond bwysig cael iddo, cofia, ti'n bod? Mae bwysig cael bod rhywbeth yn egluro, beth wyt ti'n edrych am? Os. Ar arfer o bigo'r gwair lan i gadw sylw. I gael y gwddwg i ddod yn herach. Wir. Mae yna ddigon o drics i gael. Os wyt ti'n dangos mewn llaw, bobl meddwl bod ti'n dangos mewn llaw yn rwydd. Ti'n mynd yn nerfus yn dangos? Naturiol, wyd, yn credu bod ti, wyd. Fwy amser ti'n meddwl bod beth da gyda ti a bod sians o ennill neu bod lan y lein. Yn bell waith wyt ti'n mynd ar rhywbeth achos bod parch da ti amdano fe a ti jyst moyn dangos e off. Ond ti'n gallu bod yn nerfus os wyt ti'n meddwl diler ceffil wneud yna. Ti ddim yn moyn gael e lawr, ti'n mo? Pa mae gobeith da ti, mae'n wath bron yn dweud yn anoddach. Odi, wir. Disgwyliadau yna. Bobl fel Freddie Deacon a pawb sy'n trafod cyffylau am y perchynog, mae hwnna tipyn o bresiwr. Ti'n gwybod, i wneud y gwaith gorau gallu di, yna fe. Odi, ar ran y teulu. Ar ran y pawb, A pan ti'n meddwl am y tîm sy'n gweithio, ti cefen i'r creaduriad hyfryd mae ni'n gweld, mae yna gymaint o gydweithio a pharatoi rhwng pawb. Os. Yn syml, ti'n gwybod, mae rhain yn ni fel 3 blwydd. Wyt ti wedi byw gyda fe'n 3 blwyddyn. Bob bore, bob nos, bob amser cynno am bell waith. Ti'n gwybod, mae rhaid parchu bod na real attachment, ti'n bod at rhwng y perchynog a'r ceffilyn. Dim jyst wedi pigo yn as o'r siop ma nhw. Wedi tyfu lan gyda nhw. Ma nhw fel plant i rai. Lliw glas hyfryd. Pennech, wy'n nabod dyn sydd yn arwen. Yn brofiadol? Odi, ma nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn fel byrydfa. A dyn, rydyn nhw hyd yn gweud bod moyn rhywbeth sydd yn digon yn nerth yn ei symud. A'r coesau i gyd yn symud a fe welon ni ar ceffil diwetha. Siampl o ni. Mae rydyn rhyw hanner ffordd trwyddo berniadu'r dosbarth diwetha cyn y bencampwriaeth wrth gwrs. Yr ceffil ifanc gorau y flwyddyn hyn. A bydd hwnna bleser weld wedyn ni yn yr adran A. Pwy mor agos mae'r enillydd i gyd yn fel patrwn. I ni mynd nôl amlaen ar hyd y Prif Gylch drwy gydol y dydd heddi, sydd wedi cael ei rannu yn 2. Wrth gwrs, yn ôl y traddodiad ar gyfer y dosbarthiadau mewn llaw sy'n dechrau heddi. Yn y de, i ni'n edrych ar... wrth gwrs... I ni'n mynd nôl ymlaen ar hyd y Prif Gylch heddi, gan bod y Prif Gylch yn ôl yr arfer wedi rhannu yn 2 rhan ar gyfer y dosbarthiadau mewn llaw. Ag yn y gogledd, mae dan ni'r Cobiau Cymreig yr adran D, yr eboles ar adferch 2 blwydd o'd. Dechrau berniadu i ni, a dyma'r anifel, mae Roger Davies, yr berniad yr adran wedi dewis fel i sefyll ar y brig ar hyn o bryd, ond dim ond dechrau'r berniadu. Brynhaethon delight i teulu'r Merrics.
O'r march Brynethon dy director ar gaseg, Penlan Grig Davina. Nesa mas, Pennal Galaxy. Pennal Galaxy yw I fyd I R.G. McNeil, wrth ymach Buckley Stardust ac allan o Pennal Ballerina. Pennal Galaxy. Bydde ti'n gweud bod yr disgrifiadau sydd, achos mae yna lawlyfr fi'n gwybod, o ddisgrifiadau gyda'r brydiau Cymreig, oedden nhw'n weddol debyg rhwng yr C a'r D? Nawr te, dyna beth yw gwestiwn bach anodd. Oedden nhw digon agos? Wel, beth sy'n yn agos, wyt ti yn edrych am corff a'r confirmation mae popeth fod yn iawn, yn dife? Fel character y poni? Ar bapur ma fe, ond ni wedi trafod digon heddi a dros blynydde bod yr adran C a D, a mae fel rhyw ddoi batrwn, mae rhyw ddoi deipo o adran C a D, un fel poni, un llai fel poni. A mae hwnna'n cael I ymlygu gyda'r natur. Odi, dyna beth yw'r gwahaniaeth fi'n credu, a diwna ddim cweit ar bapur. Ambell waith, ti'n gwybod, fi yn gobeithio, neu fi yn meddwl dyle'r gymdeithas falle weid, y beth cyntaf ti'n edrych am rhywbeth sy'n boni. Cambrag, dros ben y corff a popeth sydd fod yn reit yn bob anifel, yn bob geffil. Ond mae'n anodd, mae magu cyffyle natur yw e. Alli di ddewis yn iawn, ond beth sy'n dod mas, ti'n gwybod? Galle ambell waith ddim disgwyl fel beth o ti moyn, ynddo fe? A mae'n lot o waith pan y ti'n meddwl am y manion, y manylion bach o ran y pen, y sgwyddau, y clefen, y coesau, siap yr asgwrn. Mae yna gymaint o wahanol elfennau mae'r beirniad yn edrych. Os mae digon o eiriau yn bob bart o'r ceffil, ond os wyt ti'n magu, mae hwnna'n diddorol iawn, ti'n modd, ar ôl gadael y siow frenhinol, bydd bobl yn mynd gedre, meddwl, rhaid, dwi moyn magu. Y pencampwr nesaf nawr mewn 3 blynedd, a mae bobl yn byw I just ddewis y march ar gasau gorau I ddod â'i gilydd I gael ebol mor dda gallu di. A mae rhaid ti feddwl o beth i'r fam, mae'r dad, a dyma mangi a dy ci ambell waith beth maen nhw'n twlu, beth yw'r pwynt da, beth yw'r ceffil a'r pwynt gwath, yn dyfe, a balans yw I wedyn, yn dy feddwl, yn llygad dy feddwl, wyt ti'n meddwl, dyna beth fi'n credu mae hwn yn mynd I ddisgwyl fel. Dwi ddim o hyd yn gweithio math fel yna. Ond mae'n tannu nelli'r gwaith. Fan hyn, Thorndon Park, Lady Pride. Allan o'r march, Bookham Lodge Daniel a'r gaseg Thorndon Park Lady. Nawr te, un o dy ffefrynnodd di, Heledd, Mati Atrol, dim yn arwen, ond yn dangos dan y wei Gwendo Gwen. Dyna beth yw enw diddorol. I'r teulu Atrols, wrth dan y wei Stardust, ac allan o dan y wei Whitney. Mae di Brydfa Atrels wedi cael llwyddiant yn barod mae heddi. Peth cynta bore yma. O, dy fe, yn yr adran D? Gyda'r D, do. A wy'n credu mae yn y dosbarth cynta hefyd. O, wel. Felly gewn ni weld os fydd yn cael ei ailadrodd. Golygfa gwmpas y Prif Gylch yn hardd. Mae'n atgoffa ti o harddwch yr ardal. I ni bron mewn bowlen yn Llanfair I Miallt. Mae ffrindiau da fi o Australia, maen nhw hyd yn gweud mae y maes y sioen mewn fel rhyw ffordd o microclimate bach. Mae'r maes o dan y mynyddau hynna, a ti'n modd ambell waith ti'n gallu berwi, a mae dipyn o law yn dod nas o'r dim yn man. Microclimate bach yw e. Rob Jones, os ddeudi dy fi law yn llaw am dro, ewn ni I dde y Prif Gylch. Achos fyny, I ni'n edrych ar y merlod Cymreig teip cob, yr adran ec,
Fe rebolesi adferch tair oed. Oedd hi werth y siwrne yn dod hi. Eithon ni ddim yn bell rhwng y ddoi o'n ni, ond oedd hi werth i weld Brian Foster yn beirniadu dechrau dewis mae wedi wneud, ond ar y brig ar hyn o bryd i ddewis i teulu'r bats a bygifennu Rose O'Neill. A Brian di wneud i waith yn wych yn beirniadu yn 81 oed. Wyt ti'n cadw gweud na bydd e'n difaru ti? Na, wel na, mae yn esiampl arferchog yn dweud mae'r ysfan o hyd, a neb sy'n braf i weld yw bod yr ysfan i feirniadu i fod yn rhan o rhywbeth sy'n wyt ti mor angerddol amdano fe yn dal i fod yna. Ie, dyna beth yw poni ti, ynddo fe, yr adrannau Cymreig yma. A hynny o flaen eisteddle sy'n asetau diolch iddo fe. A'r cwmni plastics yn fe. Rhyw 30 blynedd yn ôl, wedes ti, yr un plastig, maen nhw wedi para'n dda, os nag ydyn nhw wedi newid nhw. Dyna fe. A bygifennu Rosie O'Neill i teulu'r bats, a bygifennu Oscar ag allan o, a bygifennu Glory B. Rob, sgwlwch pwy sy'n ma. O, na geffil neis. Ag wrth gwrs, mae rhaid sŵn am David Oliver yr enwog. David, dangos dy rif bach, dangos dy rif. Ie, o diwe, mae'n rhaid geith y stŵr. Mae'n gwybod y problemau ni'n cael. Mae yna rhywun sydd yn gwybod i stwff di gweithio i mae 668 yw'r rhif. Teulu'r Oliver, Roswen Cindy, wrth y march Donis Llawen ag allan o Roswen Cara. Yn amlwg y mwynhau cael sgwrs fach gyda'r beirniad. Da iawn ti, David. Dyr y wen bach, David. Ti bod mwynhau y gwaith hyn. Mae hon yn ebolus bert iawn. Mi'n siŵr bydd David y teulu a pawb tri fas yn gobeithio fe wneud hon yn dda. Digon o fynd, digon o dan ond oedd i weld. Mae yna rhywbeth pan ti'n nabod rhywun hefyd sy'n cystadlu. Ti'n buddsoddi gymaint mwy yn yr dosbarth. Wyt ti yn, ie. Da iawn, David. Mae crwt bach ifanc arall. Bleser gweld y ieuenctid hyn. Do, fe welon ni. Freddie Deacon gynne yn 15 oed. Nathan Sage, mab Nathan Sage yw hwn. Bryn Carnau Glory's Gift, wrth y march Roswen Gladiator, allan o Blue Haven Glorious. A gwych gweld y gwad ifanc yma yn dangos hefyd. Mae hwn yn arwydd da bod ni'n gweld gymaint o trinwyr ifanc. Mae'r byd Cymraeg y cyfyle, mae fe'n lle bach cryf. Mae'r teuluodd wedi, weitha modd, wedi fel marw mas. Mae'n bell i deulu, wrth gwrs, mae fe'n y gwad. Ond beth wedi notisio, tymod, yn y sioes bach lleol, mae yna bobl newydd yn dod i bob adran. A mae pleser gweld ni, tymod, diddordeb yn just cael ei greu rhyw ffordd. Dim o mam a dad, ond maen nhw'n gweud am y llwaith, mae'r diddordeb yn gallu colli fel un generation, os ydy ma'n gyn hoff o gyffyle, falle bydd i di ond, Os nag yw mam a dad, neu os nag os na rhywun yn y teulu yn dangos, yn trin, os na bobl arbennig wyt ti'n gallu mynd atyn nhw wedyn ni i gael dy hyfforddi? Dim fel i fagu gyffyle a stwff, dim i ddangos. Dim gymaint hynna i wedi gwir, o dan gyfrwy, fe welon ni Matthew Lawrence yn beirniadu'r cobiau Cymreig o dan gyfrwy, na beth yw ei waith yw dysgu bobl i ddangos geffle o dan gyfrwy. Mewn llaw, dim lot o athrawon, tymod, dangos mewn llaw i gael trenu. Peth gorau gallu di wneud, ffindio rhywun yw ti'n parchu, gofynas gallu di helpu, ynddo fe? A dyna fel mae mor llewyrchus yng Nghymru de, chos ti'n gweud bod na lot o'r ifanc da yma yng Nghymru. Ie, ceri helpu rhywun sy'n gallu dysgu rhywbeth i ti, ynddo fe, ond na, i talu fel i ddysgu, dim gymaint yna i wedi gwir, dim gymaint yna. A na rhywun arall i ni nabod, Eiros Llyr Morgan. Ie, wir. Ydy. A Bryn Sion Lady Liberty, wedi cael ei fagu gyda Mrs Kerry Fell, Brydfa Bryn Sion, y march Bryn Sion Dynedan, ag allan o'n neuadd parc Lady Marmalade. Rhif 666. Eiros yn cael blwyddyn off blwyddyn hyn, ond mae fe'n canu, mae fe'n arwen rhyw gor yn canu ar y maes, yn diwedd bob dydd. Os. Na fe? Os. Gewn ni weld y to, heb geffil, yn siŵr. Ond gwych gweld yn ei gartre ysbrydol, mae wrth i fodd fan hyn yn y Prif Gylch yn dweud. Dwli ar y cyfle.
A Eiros Llyr Morgan gyda llaw yn berchen ar gwmni teledu Carlan. Ydy, a maen nhw'n neud yn dda, fydden nhw. Eiros wedi bod yn gweithio gyda ni fan hyn, cael dipyn o brofiad yn diwe. Do. Disges ti bopeth mae fe'n gwybod yn diwe. Heledd. Ffordd arall rown fi'n credu. Efe wir? Ie. Oce. Mae pasiwn gyda rhywun fel Eiros yn dyfe am yr adrannau Cymraeg. A mae dad hefyd yn dywe Conwy. Yn y gwad. Yn y gwad. Ardal Ystryganles. Ie. Ydy. Jack Bowerman a'i gifen ato ni yn y wasgod goch ma. Sydd wedi bod yn barod yn y Prif Gylch yn cystadlu. Do, fe fi oedd yn ail yn un dosbarth. Hwn i eiffen un bach well yn tro hyn. Felly ni'n nabod, wel ti'n nabod tipyn, ond mae'r ffaith bod fi'n nabod David Oliver a Eiros Llyr Morgan, a bod nhw yn erbyn ei gilydd yn yr un dosbarth hefyd. Mae hwnna'n ychwanegu at y cynnwrf. Ydy, mae yn dyfe. Gyda be fydd yn digwydd. Ie. Echwyn tan, little lady, i ti yn Eith Lawrence nes mas, 6-6-1. Wrth y march Ewin Siowman ag allan o Llamri Esther. Mae'r gres yn codi yn y cylch ma. Ni'n gallu gweld wrth gwynebu yr bobl hyn sy'n arwen. Ti'n cofio, ife 2 flynedd yn ôl oedd hi, oedd hi'n ferwedig. Oedd hi'n bwrw y 20 gradd os cofia'n iawn. A chwarae teg, oedd y gofal dros y creaduriad i gyd yma yn y sioe yn fendigedig. Oedd yna fuddsoddi wedi bod mewn i'r system awyru, ond hefyd yma yn y Prif Gylch, oedd pobl yn dod â bwcedi o ddŵr a sponges trwy'r amser yn dod. Oedd yn cofio'r flwyddyn yn dda. Gyda ni'n sponge. Do fe, ges ti sponge? Na ddo, oedd y Shane. Ges ti fotel o ddŵr, paid â cona'n gorfod. Beth arall wyt ti moyn? Yn union. Gat y gona'n gynnal. Nes ymlaen i Faye Clark, Fagan Glamour Chick. Donis Importance y march ag allan o coed rydd Baby Jane. Wel Rob, ti di roi shift mewn heddiw ar y teg i ti. Felly o achos ni a bod ti wedi gwneud y waith mor ardderchog, gei di fyny siopa. O siopa? Diolch, wylai di fori. Diolch yn fawr iawn i ti a diolch am dy gwmni di hefyd. Pleser. Wylai di fori.
I ni yn sylw ni yn y de, achos I ni mwynhau dosbarth y rebolesi neu'r adferch tair blwydd o'd gyda'r adran ec y Merlod Cymreig Teip Cob. Beth Simons wedi ymuno gyda fi, croeso nôl Beth. Diolch. Mae'n twymol mas na. Odi. Mae hwn yn gyffroes fi'n credu, ddosbarth cyffroes. Pam bod I mor gyffroes I ti? Beth sy'n... Wel I fi, mae'r dair sydd ar y brig ar hyn o bryd, yn enwedig y ddwy cynta, wedi ennill cymaint o blaen, ond y tro cynta fi'n credu lenni iddyn nhw fynd yn erbyn I gilydd. Felly mae'n eitha cyffroes. Mae'r cyffro'n cynyddu ar gwres ffid yma yn y Prif Gylch ac yn y canol yr adran A y Merlod Mynydd Cymreig. I ni wedi cael canlyniad ac yn dod i'r brig ffynon bach Sally Ann yn eiddo I Sharon Bull. Merlod Mynydd Cymreig o'n i'n gweud a dosbarth ebolesi neu'r adferch tair blwydd o'd. Ashley Oldroyd sydd fyna ar y brig. A wedyn yn ail, mae gyda ni Pont Blyddyn Katie yn eiddo I David Hibbert gyda Kerry Hibbert, sori. Arhidian Davies, y beirniad, di bod yn neud I waith yn ddigon cyflym a cryno, ond o fe? Do, mae wedi bod mor benderfynol yn holl ffordd trwyddo bod e'n edrych am batrwn a mae wedi ffindo fe fi'n credu yn weddol gloi. Ond dyma lle ath y garden goch. Ie, Ashley Aldroyd. Wedi gweld partner Ashley Dan yn ennill gynedd. Felly, bydd hwnna'n di-hapus naw mas, yn un. Eisiau dwsto'r sels nawr, ar gyfer y garden ar osglwm. Maen nhw wedi cael yr osglwm y bencampwriaeth y rai ifanc yn yr adran A ers 2 mlynedd a'r prif bencampwriaeth llynedd. Felly, fi'n siŵr fydden nhw'n teimlo tipyn o bwysau falle prynaw yma wrth i'r bencampwriaeth yna fynd yn ei blaen. Na'r peth sy'n dod yn mwy a mwy o lwyddiant, mwy o bwysau a disgwyliadau. Ie, na'r peth. Ie, yr unig ffordd i'w lawr wedyn. Gobeithio ddim i'r stori yma. The fifth prize went to 178, Edwina Wallace, Delany and Wel, dyma ni enillydd poblogedd iawn. Ffynon bach Sally Ann yn eiddo I Sharon Bull. Ac yn ennill y garden goch a'r hosglwm a chefnogwyr newydd hefyd gyda'r dosbarth yr ebolesi ar adferch tair blwydd o'd a'r Merlod Mynydd Cymreig. From classes 8 to 14. David a ail. O, gwych. A dyma ni felly ganlyniad ola'r bore yn yr adran X dosbarth ar gyfer ebolesi neu adran tair. So result in the 3-year-old filio gelding class in the section C on page 192 in the catalogue. Llongyfarchiadau mawr i'r enillydd. Many congratulations to the winner. Number 657, and this is the Bat family with Abergavenny Rosie O'Neill. And Niall, and I have you in second. We have 668. Well, I'm joined by Ashley Aldroyd. Of course, I had your partner Dan with me earlier, and you've got another red rosette. I can't believe it. We're absolutely over the moon. And this is one that you produced for the owner, Sharon Bull, yeah? It is, yes. And you're based in Dolgellau, so not too far to travel. Have you brought them up to stay for the week, or are you going back some forward? We're going back home today to pick a mare up to bring tomorrow.
That's okay. Pony's excited, that's fine. She just won the Royal Welsh. She's allowed to move around a little bit. But it's going to be the battle of Ashley and Dan in the championship, isn't it? Who, if either of you are going to take it? Yeah, that's it, definitely. Looking forward to it, and many, many congratulations and good luck. Cheers, thank you. Diolch. Ac yn y chweched safle, in sixth we have 665. And this is Dydd Mawrth with Pwll Melin Eva. Felly llongyfarchiadau mawr I enillydd y dosbarth, ac mi fydd hi'n parhau yn y cylch yn rwan, gan ei bod yn symud ymlaen I uchafbwynt y dydd ar gyfer y adran. Mae'r gwobre yma yn dod yn gyflym ar ail ddornod y sioe fawr yn 2024, a mae hon yn wych. Dyma ni newyddion arbennig o dda yn mynd ar wobr gynta, Brynithon Delight. A'r hosglwm a'r garden goch yn brawf bod y wobr gynta yn mynd I Brynithon Delight. Yn iddo I CJ Merrick. Bradley Merrick yn dangos, a wedyn mae hon wedi dod lawr o Swydd Efrog, so Pennal Galaxy fan hyn, ddim wedi breido mor bell yna, wedi dod lawr o Yorkshire gyda Stuart McNeil ar gyfer heddi. Hon di dod bell fyd, yn drydydd, mae dyn ni Jessie Apicella yn dangos Thornton Park Lady Pride. A ti yn aros yn Horse Hill, fel maen nhw'n gweud, drwy'r wythnos, yn y lori. Ie, yn y lori. Ie, mis cyn cael babi. Ie. A allai ddychmygu ar ôl yr holl enillion bod yna awyrgylch hyfryd yn ddiwedd nos. Oes, mae yna llongyfarch. A hefyd tybach o ddathlu pen y tosbori, siwod. Maria Pichella with Thornton Park Lady Pride. In fourth, 929, Matthew Attrell and Stanaway Gwen O'Gwen. In fifth, 942, Bryn Jones. Wel, dyma ni, mae'r carne yn codi'n uchel a Brynithon Delight yn llawn balchder ar ennill yma yn y sioe frenhinol yn 2024 gyda'r cobiau Cymreig a'r dosbarth e bolesi I adfeirch tair blwyddod. Nawr gyda'r saith, CJ Merrick a Brynithon Delight. A dyna ddiwedd ar y dosbarthiadau yn y cobiau Cymreig ar gyfer heddiw. Ond dyn ni'n symud ymlaen nawr at brif pencampwriaeth y bore yn y cobiau Cymreig, sef pencampwr y stoc ifanc, wrth iddyn nhw gystadlu am fedalau i'r Cymdeithas Ymyrlod a'r cobiau Cymreig. So in the Welsh Cop section, we are now moving on to the highlight of the morning, which is the overall Young Stock Championship, who are competing, of course, for Ac I ni'n edrych yma yn y de. Na chi wyneb I ni'n abod David Oliver wedi derbyn yr ail wobr yn y dosbarth yma ar gyfer yr adran ec, ond yn fuddigol, Abergyfenni Rosie O'Neill. I'r eboles neu'r adfarch tair blwyddod, a hynny gyda'r melod Cymreig Tape Cob. A Beth, mae yna rhywbeth pan I ti'n nabod rhywun sy'n cystadlu, ti'n buddsoddi mwy bron y bod yn y dosbarth a'r gystadleuaeth. Beth fi'n credu, a fi'n nabod y ddau sy'n ar y brig yn eitha da. Falch iawn dros y ddau o'n nhw, Jonathan a David, a wedyn ni'n gweld Eiros fyna yn gael y trydydd. Eiros Llyr Morgan yn enw cyfarwydd iawn yn byd y ceffylau ac yn magu yn ochr Ystrygunles. Odi, dangos Prince Heian Lady Liberty heddi. Na hi Abergyfenni Rosie O'Neill. Mae'n dilyn I'm ham a'i mam gi yn ennill yn y cylch. Hyfryd pan o stori parhau. Odi, yn dwe. A'r teulu Oliver a'r Rhoswen Cindy ath ar ail. Ie, Rhoswen Cindy a nath hi ennill ma llynedd. Bydd eisiau ni ledeini'r drysau bydd pen David Oliver yn fawr. Tria. Geith y barti a chroeso arbennig pan deith nôl ato ni. A llongyfarchiadau mowr iawn I Abergyfenni Rosie O'Neill yn dod yn fuddigol yn y de, y merlod Cymreig Tape Cob. A dyna chi
Yr e-bost neu'r adfarch tair o'd a Jonathan Batt yn dangos. Na. Mae di bod yn fore a phrynhawn gwych o gystadlu, berwedig ym mhob un ystyr y gair bellach, ac ar ôl y cystadlu mae'r pencampwriaethau yn cael eu cynnal. Yn y canol, pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig yr adran A, gyda'r stoc ifanc, a phawb yn cael y cyfle i gael ei wahodd yn ôl i gymryd rhan yn y bencampwriaeth. A Beth, mae'n olygfa hyfryd, a wy'n credu fan hyn i ni'n gweld un enillodd yn y ffair eia. Falle. Wy'n credu mai Cilmeri Casemiro. Na, mae fe di llinellu lan ar hyn o bryd. Mae di bod yn fore a phrynhawn, wel, gwyllt o ran y cystadlu ac yn sicr yn poethi gyda'r tywydd yn fendigedig ar y brynhawn Dydd Mawrth. A'r enillwyr yn cael dod yn ôl nawr ar gyfer y pencampwriaethau y prynhawn yma. Yn y canol, pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig yr adran A gyda'r stoc ifanc wedi cael ei gosod mewn llinell o'n blaenau ni. A Beth, rhwle fan hyn wy'n credu mae enillydd y ffair eia, os gofio'n iawn. Cilmeri? Yn iawn, Cilmeri Casemiro, ie? Casemiro, ie. Dyma fe fyna o'n blaenau ni nawr. Gyda Ryan Wilson yn gweithio'n galed fyna. Wedyn, Friars, You're Still the One, fyna. Mae'n cofio bod ei fam wedi bod yn bencampwr fan hyn, felly... Wedyn, ffynon bach Salian. A Friar Fendi. Mae'r gwaith o gadw sylw y stoc ifanc a'i canolbwyntio yn dipyn o grefft, ac i ni wedi gweld hynny yn cael ei wneud yn wych y prynhawn yma gyda'r dangoswyr a'r trinwyr ifanc hefyd. Sawl triniwr ifanc wedi bod yn y Prif Gylch? Oes, sy'n hyfryd gweld bod nhw'n dysgu'r grefft a moyn neud e. Mor ifanc a 15 o'd? Mor ifanc hynny. A mae rhywbeth braf am weld y dyfodol. Nawr, pa un i ti'n credu sy'n mynd i fynd â hi fan hyn yn y bencampwriaeth? Os nag wyt ti'n licio fi cynni, ti'n licio fi llai nawr. Mae'n siŵr, mae fe'n bencampwriaeth hyfryd y gwir. Mae... fi wir ddim yn siŵr. Be neitha? Pa un bydde ti'n mynd amdani?
Sna un di mynd adeligad. Oce, na i ddechrau te. Ie, gwan te. Nid mod i'n arbenigwraig o beth ar byd, ond... Mas o'r enillwyr. Wi mynd i fynd am Cilmeri Casemiro. Wel, fi'n gweud naill llai Friars You're Still the One. Neu falle Ffraili Ffendi, falle... Ie, sa'n siŵr. A mae rhaid ni gofio bod Friars You're Still the One wedi meiddi Cilmeri Casemiro yn barod. Yn y wabr arbennig ar gyfer rhai blwydd. O ie. Ie. O'n efo snag yw. O'n i bai bod... O wedyn, gallai fe newid i feddwl. Yn cael rhyw... O pethau... Eiliad bach. Ie, pethau mwy rhyfedd i digwydd. Ond mae'n hyfryd clywed bod ti wedi cael dy blesion fawr gyda beth i ti'n weld yn y bencampwriaeth. Mae'r het yn dod bant i ba gyfeiriad. Pwy fydd yn gywir? Wel, nid fi, ond... Lynad Dyfenni sydd wedi cael ei gyda Dan Williamson. A fe a Ashley wedi cael ei drydydd gwaith yn olynol sy'n hyfryd. Chwarae teg. A wedyn Ffraili Ffendi'n cael y gil wabr. Felly o ti'n agos? Wel, biges i Ffraili Ffendi. Yn chwarae teg i Dan Williamson a Ashley Aldroyd am gael am y drydydd gwaith gyda Lynad Dyfenni tro hyn. Ti'n gweld gymaint mewn i olygu iddyn nhw, yr ymateb ar ôl iddyn nhw dderbyn? Ie. Digwydd bod llynedd Ashley oedd yn dangos a o'n i'n methu gweld Ashley yn y cylch, ond o'n i'n gallu gweld Dan a'i ymateb nath weithio fi bod nhw wedi chael. Oedd e'n hyfryd watcho. Mae'n dod o'r galon yn dweud? Odi. Mae'n meddwl cymaint. Yr oriau, yr misiodd o baratoi. A dyna ni gyfeithio. Byw a bod y peth. Mae'n alwedigaeth yn ogystal â gwaith. Odi mewn ffordd. I Dan Williamson a Lynad Dyfenni ar ennill y bencampwriaeth ar gyfer y stoc ifanc. Dan Williamson. Ac hefyd yn dangos gwobr George Webley a'r medal aur. Many congratulations winning the young stock within the Section A for this year's Royal Welsh Show is Dan Williamson with Lynad Dyfenni. Many congratulations to you as a family. And fully deserved, the reserve goes to number 111, property of Anne Jones with Ffraili Ffendi. So congratulations, it's been a fantastic morning of competitions within the Section A. Llongyfarchiadau mawr iawn i bob un ohonyn nhw. Diolch yn fawr iawn i'r beirniad. Mae yna bencampwriaeth arall gyda ni yn y gogledd, y fedal aur, ar gyfer y stoc ifanc gyda'r adran. A mae yna benderfyniad wedi wneud. Thorny Newside Precious Little Model sydd wedi chael ei gyda Declan Davies ar ran John Gray sydd wedi magu hi hefyd gan Thorny Side The Kingpin allan o Thorny Side Peggy Sue. A mae'n hyfryd i gael y cyfle i weld y goreuon yn erbyn ei gilydd hefyd. Ti'n cael datgoffa o'r safon sydd wedi bod yn ystod y bore? Ie, habos. Achos ym mhob dosbarth mae'n cwmpot y bach erbyn y diwedd, ond wedyn pan chi'n gweld yn enillwyr da'ch gilydd, cael eich atgoffa wedyn pa mor gryf wedi bod o dros y bore wedyn. Many congratulations, and I believe that it is Freddie Beacon handling the call here today. A gair bach rhwng y beirniad a'r enillydd. Llongyfarchiadau mawr yn wir. Taylor Merrick's Brynithon sydd wedi cael y gil wabr. Goes to the winner of the 3-year-old filly class. Chydig bach o ymlacio. 657, the Bats family with Abergavenny Rosie O'Neill. A'r un llongyfarchion i chitha hefyd am dderbyn y gil wobr. Ac ar hynny, dyna ni waith ein beirniad, Mr Ryan Foster wedi dod i ben am y dydd. Diolch yn fawr iddo am ei waith, a mi fydd o'n dychwelyd i feirniadu dosbarthiadau hyn yn y cylch yma dydd Iau.
So can I thank our judge, Mr. Brian Foster, who's had a very busy morning judging the junior classes in the Section C for all of his work, and he will be returning to the ring on Thursday morning to judge the senior classes. And also a thank you to the stewards for the section. A draw ynghylch y copiau, mae'r beirniad Mr Davies wedi cyrraedd diweddglo'r bore ac yn dyfarnu prif bencampwriaeth y stoc ifanc i'r eboles 2 blwydd oed o eiddo John Gray, Tony Saith, Precious... Wel, mae yna ganlyniad wedi bod yn y de, a dyma ni enw fi'n credu byddwn ni'n clywed tipyn yn ystod y blynydde nesaf. Na chi Freddie Deacon fyna wedi bod yn neud ei waith yn ardderchog drwy'r dydd fan hyn yn dangos, a wedi ennill unwaith eto yn y bencampwriaeth fan hyn. Ydy gyda glib Dale Deja Vu. CJ Merrick and Brimthorn Delight. Felly dyna ni, Mr Davies wedi dod i ben gyda'r Cofiau Cymreig ar gyfer heddiw, ond wrth gwrs, byddwch chi'n hofio fydd yn ôl fori ar gyfer... Ie, welwn ni a glywon ni enw Freddie Deacon dipyn dros y blynydde diwethaf. Wi'n siŵr bod ti Beth wrth dy fodd yn gweld rhywun mor ifanc a 15 oed yn dechrau cael... Mae'n hyfryd gweld yn ennill ddwywaith. Mae wedi gwneud jobyn hyfryd bore yma ar ran Kitty Bodil i fan hyn gyda glib Dale Deja Vu. Digwydd bod bydd yr bencampwriaeth ar Gil Wobr yn mynd gyda i Abergyfenni. And of course the highlights of the Royal Welsh Wednesday tomorrow afternoon, the Welsh Top. Tipyn o'r rhyddhad a falle ddim cweith yn credu beth mae wedi gwneud bore yma. I ni wedi gweld ambell i ochenaid yn ystod y bore a dechrau'r prynhawn. Pan mae'n sylweddoli bod wedi gwneud ei waith mor dda. A ti'n gweld perthynas fyna, dwi ti'n gweld yr agos atrwydd rhwng yr un sydd yn dangos a'r ceffyl. Ie, mae'n hyfryd gweld fel mae wedi dod at y job. Chwarae teg ddo fe. Ie, llon gyfarchiadau gresog i Freddie. Wel, Dan, I don't really know what to say to you. I'm dripping with sweat, bless you. There is a lot going on in this main ring, but you and your partner are now taking home the Young Stock Section A champion in the Royal Welsh Show for the 3rd time. Can you even put into words? Can't, no. I really can't, no. What's the secret to it? What is the secret to this? We do work hard with them, spend a lot of time with them. They're our life, so it's really nice to be rewarded. And they become part of the family, don't they? Absolutely, yeah. I think an hell of a lot of this call, and I'm glad he's been recognised today. Excellent. Well, I can't say congratulations any more than I already have. Please make sure you go and enjoy yourselves this afternoon, and I'm sure you'll be back for many more championships to come. Thank you so much. Go and enjoy yourself. Thank you. Declan Davies, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi taking the Young Stock Section D Championship here for John Gray. Is John here with you today? I believe so. He's in the grandstand somewhere. I don't know where. I have been trying to look for him, but no, he deserves it, to be fair. He's bred some lovely animals, and the Young Stock and Reserve Young Stock was a good pair, and I thought he deserved it, so I was on with him.
Excellent. And how much work goes into producing these winners? I mean, you're no stranger to winning here in the Royal Welsh. Well, it can never come too often, but it's a 24/7. There's no time off with it. You know, I was here yesterday. I didn't finish until 11 o'clock last night trying to get them ready as best we could. We had 8 today, so yeah, we have done plenty to. And I've had your little boy behind me commentating on the whole time and seeing the next generation through. Is your wish that he then carries on with it? Hopefully, if he wants to do it, he'll be good enough. If he doesn't, well then he wouldn't be good enough. But I think the way he's showing, I believe he's going to be good enough. Well, I think he's got an excellent mentor. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, Dex. Mwynha'r wythnos. Diolch. To make their grand entrance into the main ring. So I now pass over to Alan, who will lead you through this championship. Diolch yn fawr. Well, what you see in front of you this afternoon is a delight. It's one of the strongest classes in the Royal Welsh over many years. There are 10 turnouts, and this is the light trade turnout. Dyma ymddangosiad masnach ysgafn, a ddim diddorol dros ben ar i weld yr holl gerbydau a'r ceffylau sydd o'ch blaen chi. Mae 10 munud gyda ni I edrych ar yr ymgosfa yma. We've got 10 minutes to look at it. The judge, Mr. Broadbent from Devon, has spent a number of time down in the ring deciding who he think might be the winner. So he's judged it down there. He will actually final judge up here, and you'll see what is in front of you is the right one. 15 years old, double Royal Welsh winner 2024, and now Youngstock Section C champion. Freddie, you're going to have to try and put it into words for me. It's just amazing. I mean, I've not been doing it for too long, and I can't believe it. And Kitty, the owner and breeder of the horse here, we were just saying it's been a long time coming for this horse, and Freddie now at 15 has taken over the reins and just smashed it out of the park. He has, and yeah, it's quite emotional. One is, this is my first ever Glebedale winner in the Welsh classes, but we nearly lost him as a yearling to colic surgery. So, and he missed that Royal Welsh year. So yeah, it's honestly, it is what dreams are made of. You put the work in, it'll come true. And Glebedale, of course, no strangers to success. Possibly here at the Royal Welsh, not after today, but at course the air show and the ridden. What is the plan now with this horse? He's going to go and run out with some mares next year, just because he spent most of his yearling year in because he was poorly. Well, go and enjoy this moment, Kitty and Freddie. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. First question. Many of these guys have a whip, and ladies have a whip. What's the whip made from? What type of wood is it? Yeah, na fi'r cynta, yeah, great. Second question is, when the driver gives the instructions for the horse to move forward... Mae'n golygu cyment ar ôl yr holl waith paratoi I ddod i'r brig fan hyn yn y Prif Gylch. Llongyfarchiadau mawr iawn I Precious Little Model yn cael I ddangos gan Dex Davies a'r perchennog John Gray. Three simple questions we can give the answers after. Some are four-bedded costermongers and tend to be during the late Edwardian period. How do we know that? Mae'n golygu cyment I ddod i'r brig fan hyn yn y Prif Gylch yn y sioe fawr. Llongyfarchiadau mawr iawn I thoni Newside Precious Little Model yn cael I arwen gan Dex Davies a'r perchennog a wedi fagu John Gray. CJ Merrick and Prif Gylch. Aros. Lynyrd Devon I, Iawn. Dyma ni eiliad i'w ddrysori fan hyn I Dan Williamson ac yn derbyn cymeradwyaeth wresog yma yn y Prif Gylch. Llongyfarchiadau mawr iawn iddo fe a Lynyrd Devon I yn dod i'r brig. And this is number 657, the Bats family with Abergavenny Rosie O'Neill. A'r
Mae'r un llongyfarchion i chista hefyd. Wel, dyma ni enw a wyneb byddwn ni'n gweld yn aml dros y blynydde nesaf. Freddie Deacon yn arwen yn 15 mlwydd oed i cael diwrnod gwych yma yn y sioe fawr, a llon gyfarchiadau mowr iawn i Glebdale Deja Vu yn dod ar wobr gynta gytre. Now then, a tri-cwestiwn gyfynnes I chi'n gadael arall. I gofio'r atebion? The 3 questions asked you earlier, do you know the answers? What is the whip traditionally made from? Yes, you're right. It's holly. A holly whip is a traditional thing used. Secondly, how does the horse pull the carriage? Yes, you're right. Around its neck it has a collar. The collar were traditionally made from leather stuffed with straw. They have metal cables around them, which are attached to straps which run the length of the horse onto the vehicle. As the horse moves on, it then sits into the collar and pulls the vehicle. The next thing is, how does it slow down? If you look at the back of the horse, it has straps called breeching straps. When it gets the command, it sits down into those straps and takes the weight of the vehicle and slows it down. So those are the 3 questions and you've got the right answers. Now then, one quick question. Should there be lots of weight on the shafts? What are the shafts used for? Well, the shafts are just used for moving the vehicle left or right. There should be very little weight on the shaft. There should be very little weight on the shaft. And there we are. We've had the best in Britain in this competition. Dyma'r gore yn y wlad, yn y ddangosiad masnach ysgafn. A mae'r beirniad gore gyda ni hefyd. Just to remind you, we've got the best turnouts in Britain. We've also got the best judges as well. We have the president of the British Coaching Club out there. He was actually the chair of the British Driving Society and also chairman of the judging committee. So we have the best of the best for the Royal Welsh 2024 in front of you. Now, I'm sure you agree many of these vehicles are traditional vehicles which have been renovated, and they did a terrific job to actually do such a wonderful job. I'm sure when they go round after the lap of honour, you'll actually give them a good round of applause. I'm sure that they can agree, you know, and what waith mae nhw'n wneud I sicrhau bod y syfrwng yma o'r uchela sydd I gael. Now, so Mark Broadbent has actually made some decisions. He's looking at the vehicles once again. I'm sure he'll say, look, everyone is a winner. We should chi cytuno bod pob un yn haiddi ennill. Ond, mae rhaid cael penderfyniad yn un, neu'r ail un, a bydd yr enillydd yr ail yn ymlaen i'r penderfyniad y fori. So, edrych bod nhw'n ennill yn ddangosiad masnach ysgafn heddi, a fori yn ymlaen i'r prif gystadleuaeth. Nawr, the moment of truth dyma, amser I ni edrych yn ofalus dros ben, pa un chi'n credu, oed chi'n gywir, a mae'n amlwg,
Now then, Smart Broadbent has made a decision, and we have a decision here in terms of the light trade turnout, the first driving competition in the Royal Welsh this year. Arddangosfa arbennig y dda, dyma un o'r line-up fwyaf pwerus ni wedi gweld yn y gymdeithas am sawl blwyddyn, ac yn sydyn iawn mae rwy'n wedi dweud lyd a dyma rai gwrau sydd wedi bod yn y wlad yn lyn. Da iawn chi gyd. And one thing, do you remember Benny Hill and the fastest milkman in the West? Well, Benny Hill's vehicle is here today. So for you to decide which one it might be, remember, he was a milkman, so Benny Hill's vehicle as the fastest milkman in the West is out here today. I'm sure as they go around... Mae hon yn olygfa boblogaidd bob blwyddyn pam mae'r cerbydau ysgafn yn dod mewn i'r Prif Gylch ac yn rhoi cyfle i ni gyd mewn ffordd i fynd yn ôl mewn amser ac i weld y dyddiau a fi. Beth Simons-Evans ar ôl prysurdeb y bore a dechrau'r prynhawn. Mae yna rhywbeth ychydig bach yn fwy ymlaciedig am y dosbarth yma. Oes. Cweith mor gyffroes i ni falle, ond fi'n siŵr bod erin mor gyffroes iddyn nhw. Ac ymddangosiad masnach ysgafn yw'r dosbarth. A mae'n gyfle i bobl sydd wedi dod yma i eistedd yn y brif eisteddle i edmygu y cerbydau yma a'r ceffylau sy'n ei tynnu nhw. Achos, allai ond dychmygu y gwaith paratoi sydd wedi mynd gael rhan yn barod. Ni wedi bod yn sôn am ti sanau gwyn heddi a cynffonau gwyn, ond mae sio gymaint o bolisio wedi bod gyda'r rhain, fi'n credu yn dos e. Maen nhw'n edrych yn hyfryd chwarae teg. Lot o waith. Ceffylau penodol ar gyfer y math yma o waith i dynnu'r cerbydau lle ni ddychmygu? Fydden ni'n meddwl bod angen tipyn o gryfder a mynd i dynnu'r rhain, achos yn draddodiadol ar gyfer ponis gwaith fydden nhw, tyfe? Felly bod angen bod nhw'n gallu gwneud diwrnod o waith. Yn beirniadu y gystadleuaeth yma, Mr Mark Broadbent, Higher Hill Farm yn Nyfnaint. Ac mae yn lun yn dywe. Pan y ti'n edrych ar y gystadleuaeth. Odi, mae fe. A mae fe yn ti'n iawn bod ni'n mynd nôl mewn amser fi'n credu wrth bod ni'n watcho. A mae'r ddau fyna'n edrych yn eitha hamddenol yn mynd nôl mewn amser. Lle ti ddychmygu nhw wrth i gwaith? Gallu'n iawn. Neu'n cael hoi fach. Ie. Brechdan felly. Mae da ni wahanol fathau o gerbydau masnach ysgafn. Pob un o'n nhw sgleino. Bydd y rhai ar gyfer y cig, eraill ar gyfer y llath, y wyau. A nid yn unig y cerbydau, ond yr holl offer a'r tac. Ie, felly bod popeth yn gywir ac yn barod ar gyfer gwaith. Now then, be instructed in terms of how they're going to go around. So I'm sure as they do go... Felly cael golwg cynta ar y cerbydau a'r ceffylau, cyfle nawr i gael dangos i doniau o flaen yr eisteddle. Felly fyny, i ni'n gweld gold top yn iddo i C. McDermott. Ac yn un eitha boblogaidd wedi ni. Fyny wedi ni, newydd basio, Keenly Side Golden Flyer yn eiddo Eastern Smiths. Allan o'r march, Brynithon Red Alert a'r gaseg Keenly Side Golden Girl. Dal yn edrych yn ymlegiedig. Digon hamddenol fyny. Gyda Harry, hwnna.
gyda William Mulqueen a Billy Mulqueen yn dangos. Hefyd i ni'n gweld fan hyn y gofynion sy'n i baratoi'r mwng a'r cynffon. Yn y modd traddodiadol. Ac trwy'r dydd i ni wedi gweld y Prif Gylch yn cael ei rhannu'n dair fan hyn, mae'n cael ei agor yn gyfan gwbl, a mae'r gystadleuaeth yma yn heiddi cylch gyfan. Odi, mae angen lot o le ar rhain, dos e, achos maen nhw methu mynd rownd ar cylch cyfyng, a sy'n lle iddyn nhw gyda'r cerbydau. Ond mae'n eitha pell i fynd rownd, fyd. Mae'n eitha pell i fynd rownd, fyd. Werth i weld, a'n yn ddiolchgar i bawb am ei gwaith. A felly, Nes i gweld y dylanwad Cymraeg yn credu. Mae sawl symudwr fach digon dad yn un o dosbarth. Ie, ambell waith mae yna ambell i geffyl sydd ddim yn fryd Cymraeg yn cael dod mewn i'r Prif Gylch. Oes, ambell tro. Rei amal. Felly ni wedi cael y cyfle i weld pob un ohonyn nhw yn unigol ag i'r gynulleidfa i werthfawrogi y gwaith paratoi manwl a thrylwyr sydd wedi mynd i baratoi y cerbydau a'r ceffylau gosgeiddig yma. We're moving on now to the side saddle competition. We're very fortunate here at the Royal Welsh to be able to hold this competition, and it's a great pleasure to see so many strong exhibitors willing to take part in this competition. So we'll just wait for everybody to safely exit the main ring before we invite the riders in to partake in class 362, which is the Concours d'Elegance. And it gives me great pleasure already walking into the ring is our judge for this competition, Mrs. Jane Holderness Rodham. Jane has travelled from North Wiltshire near Badminton to be with us today. Felly croeso cynnes iawn i chi. Jane, a very warm welcome, very warm Welsh welcome to you here to the Royal Welsh Show, and we hope you enjoy judging this magnificent competition with us today. Felly, gynulleidfa, aroswch gyda ni. Mae'r marchoddwyr ar fin cyrraedd y Prif Gylch. The riders are about to enter the main ring. And don't they look beautiful, ladies and gentlemen? So these are indeed riding side saddle. This is a fantastic talent to have, to be able to ride side saddle. I'm sure many people have great difficulty riding the usual way on a horse, but these are indeed riding side saddle. So maybe some of you were wondering what the criteria of riding side saddle may be. Well, the aim of riding side saddle is to be able to have a picture of elegance and the picture between the rider and the horse. So the judge will be looking for the combination which to her epitomises elegance both in the way of going and the overall turnout and visual harmony of horse and rider. It's often been described as the combination that the judge would most like to see in a painting. Nawr mae'r gystadleuaeth yma yn cael ei redeg gan Gymdeithas Marchogaeth Inti. This class is being run under the Side Saddle Association rules. So please watch out. They're required to walk, trot, and canter, but are not required to give an individual show. So the watchword in this class is elegance.
And I'm sure, ladies and gentlemen, as what I'm watching here, and you are around the ring also, we show our visualising elegance within these riders. So the riders today are wearing the style of habit favoured in the 1930s, regarded as the heyday of side saddle riding. But there are certain etiquettes to be observed. So the rider, if wearing a bowler hat, a collar and tie should also be worn. But if wearing a silk hat, and I'm told, please note, it is referred to as a silk hat and not a top hat, then the correct neckwear is a stock, and the horse must be ridden in a double bridle. So horses have been ridden side saddle for centuries. And the only way for a lady to proceed properly on horseback. However, following the... Mae yna olygfa gosgeiddig o'n blaenau ni y prynhawn yma yn y Prif Gylch wrth i ni edrych ar gystadleuaeth y cyfrwy inti. Cyfle eto i fynd yn ôl mewn amser ac i weld dyma fel oedd y gwragedd, y marchogaeth ar y ceffyl, ar y cyfrwy inti. Ond fel ych chi'n gweld, mae rhai bach wedi dod mewn i'r cylch hefyd. Beth, mae hwnna'n olygfa hyfryd. Odi, mae fe dwer. A mae'n dangos fel mae yr dosbarth yma mewn ffordd wedi cael bach o fywyd newydd. Eto, bod na blant a diddordeb yn neud y dosbarth. Chos mae yna 14 yn y dosbarth yma, a fi'n credu bod yna gynyddu wedi bod dros y blynydde. Oes ma'n yn sicr. Oes ma'n. Mae'r Side Saddle Association wedi bod yn gweithio'n galed fyd o ran cymdeithas i drial cael mwy o bobl i gael diddordeb yn y dosbarth. Mae'n lun hyfryd pan ti'n gweld ei bach, cofio, yn dweud. Odi. Dod. Faint o grefft? Gwe to? Maen nhw'n edrych mor smart. Odi. Faint o grefft yw hi i farchogaeth ar gyfrwy inti? Mae'n hollol wahanol o ran teimlad. Chi'n gorfod eistedd wahanol yn amlwg. A wedyn marchogaeth i'r adden yn wahanol. Ond wedyn chi'n moyn ffordd y ceffyl mewn ffordd. Yn mynd mewn ffordd debyg i beth bydde fe. Os bydde hos y ddwy ochr yn lle yn gwrando yn yr un modd, ddim yn tynnu. Felly, o ran hynny, mae'n eitha tebyg wedyn. Rai hun yn cael cyfle i fynd o gwmpas y cylch. Mae'r wisg yn gymaint o ran o'r holl olwg. Odi, mae fe. Mae'r rhai o'r ein yn edrych yn smart, a mae'r dosbarth hyn i gyd am biti fel y ffordd mae fe'n edrych fel pecyn cyflawn hytrach na ffordd maen nhw'n mynd yn benodol. Mae yna ddosbarth gwahanol ar gyfer hwnna. Ond wedi gweud na, oedd e'n eitha diddorol, o'n i'n siarad gyda'r beirniad, oedd hi'n gweud bod angen bod y ceffyl yn mynd yn dda mwyn bod nhw'n cael yr aragraff na o popeth yn rhwydd ac yn eitha elegant mewn ffordd. Mae angen, bod e'n cael ei feirniadu ar y ffordd mae'r ceffyl mynd, mae fe'n rhan ohono fe. British woman to ride in the Olympic 3-day event winning team gold in next. Ni'n gweld hefyd y net o gwmpas y wyneb, a mae hwnna am reswm ymarferol. Achos pan nhw arfer hela am archogaeth, a bydde'r cler wrth gwrs yn mynd ar y wyneb yn bydde fe. Bydde. A falle mwd. Falle mwd. Dyna ni'n gweld. Yr haf fel hwn. Ie. Ni'n gweld yn agosach nawr. Yr het a'r net hefyd. Y gwallt yn goffo bod yn berffeth yn y cefen. Odi. Felly newydd baso ni, mae Deja Vu. Rachel Fawkins yn cyfrwy. Rachel yn addysgu
y math yma o farchogaeth, ond mae byth wedi ennill y dosbarth hyn. Felly mae dal i geisio ennill hwn. A mae'n dda bod ni'n dod nôl Odi. blwyddyn ar ôl blwyddyn. Odi. Osgeiddeg fel ni'n gweld fan hyn heddi. Felly mae'r ceffyl, yr un sy'n marchogaeth ywys, mae pob peth yn cael ei gysidro pan maen nhw'n beirniadu ac yn marcio. Odi, y darlun cyflawn sy'n bwysig fan hyn, ond fel o'n i'n gweud, oedd yn ddiddorol fel oedd y Beirniad yn gweud pa mor bwysig mae bod y ceffyl yn mynd yn gywir mwyn cael yr argraff na bod popeth yn rhwydd. A ti'n goffo meddwl, tasen nhw yn mynd am ddornod cyfan neu lle hela neu i farchogaeth am ddornod, bydde angen iddyn nhw i fod yn gysurus. Bydde, yn llyfn ac yn gwrando ac yn rhoi amser neis i'r gwragedd sydd ar eu cefnau nhw. Mae'n ddiddorol, oedd yr Beirniad yn gweud pan oedd hi'n iau, oedd hi'n cwmpo off lot, a na pam rhododd hi mami ar cyfrwy fel hyn yn lle cyntaf i stopio i gwmpo off, tisio gwmynt. A neu fel dechreuodd hi? Ie, fel na dechreuodd hi. Dyna'r Beirniad i ni newydd weld yn yr het binc. Jane Holderness Rodder. A falle bod hi'n cwmpo off lot pan oedd hi'n blentyn, ond wedyn nath hi mlaen i'r gemau Olympaidd wedyn ar ôl ni. Felly gath hi dipyn o lwyddiant yn y diwedd. Yn y gemau Olympaidd? Yn y gemau Olympaidd. Fi'n credu, os fi'n iawn, mae hi oedd y ddynes cyntaf i farchogaeth dros Pryden yn yr eventing. A eto mae'n tanlinellu safon yr heini sy'n beirniadu yn y sioe frenhinol bob blwyddyn. Odi, mae fe. A dim ar ware bach. Na. Mae'n un o 6 o blant, a hi yw'r 5ed, ie? Ie. A mae 3 ohonyn nhw wedi marchogaeth yn y gemau Olympaidd. Brawd a chwar hefyd. Mi oedd hi mam a syrges fach pan oedd hi'n tyfu lan, a bydden nhw yn treulio amser yn teithio ac yn diddanu yn ystod y rhyfel. Ie, o'n i'n meddwl na'n hynod o ddiddorol bod fel la oedd hi, oedd y Beirniad gweithio fi bod i'w ham gyda ffordd arbennig o drin ceffylau a gan anifeiliaid yn gyffredinol, a bod nhw fel plant wedi dysgu dipyn wrth i hi o ran sut i drin ceffylau. I gael y gore mas ohonyn nhw, efe? Ie, bod eu tad nhw'n marchogaeth hefyd o ran trin nhw gyda mam. Oedd y tad y marchogaeth yn y ryfel? Oedd. Mae wedi cael tipyn o lwyddiant yn y gorffennol i ennill badminton ddwywaith. Odi. A wedi ennill un o'r prif bencampwriaethau sioia fel merch fi'n cael 16 wedodd hi yn y Royal International. Ac amser hynny, oedd e'n debyg i beth oedd e fel fan hyn fi'n credu, achos y dorf oedd yn penderfynu pwy oedd yn ei chael hi. Felly mwy o sŵn o'n nhw'n wneud, fel a nhw'n cael ei beirniadu o ran y brif bencampwriaeth amser hynny. Chi'n methu dychmygu nawr? Na. Fel na fydde fe. Fyse'n anodd iawn wneud ni ar brawndi mercher dy'r cobie, yn byse? Fyse mor agos. Bydde. That is Llywelyn Humphreys, Chartered Surveyors from Carmarthen, are a well-known and established firm of chartered surveyors, specialising in agricultural surveying in South and West Wales. Felly diolch yn fawr iawn. Chi'n wahanol i pan i ni yn gweld dosbarthiadau arall, mae'r rhain ddim yn gwneud unrhyw beth yn unigol, ond mae'r Beirniad yn gallu hala nhw mas mewn grwpiau bach i wneud rhyw fath o arddangosfa bach gyda'i gilydd. Mae'r rhai fi wedi, wy'n edmygu y rhai bach yma. Yr hi ifanc yn marchogaeth. Ie, wel, a hwnna fyna Austin Ragtime welon ni. Tro cynta iddyn nhw ddod yma eleni, a nawr i'n gweld Cadlan Valley Savannah fan hyn. A sy'n gymaint o ofon pan y ti'n ifancach? Na, gos. Nag oes e? Na, sa'n credu bod chi'n meddwl am sy'n peryg y peth pan chi'n ifanc. Nes ymlaen mae hwnna'n datblygu. Ie. Austin Ragtime fyna. Yn 20 oed fi'n credu, ond gyda merch tipyn yn iau ar ei gefen, hefyd yn 12 oed fi'n credu. Oedden nhw'n goffo bod rhyw oedran i gystadlu? Na, sa'n credu. Os maen nhw'n gallu
os maen nhw'n gallu marchogaeth, maen nhw'n gallu cystadlu. Maen nhw'n edrych yn fan iawn. Odyn, ond mae un o'r trwtod bach, mae Poppy Hughes, oedd hi, gath hi'r gil bencampwriaeth y sioe i gyd rhyw 2 flynedd yn ôl wedi cystadlu yn y dosbarth yma. A'r siwrlen yn gryf iawn fan hyn. Odi. Does dim ots pa fath o geffil sy'n yr dosbarth yma. Beth sy'n bwysig yw ffordd maen nhw wedi troi mas a y ffordd maen nhw'n mynd. Felly maen nhw dal yn cael cyfle i ddangos, fel o ti'n gweud, mewn tîm. Odyn. Nes ti sôn bod Jane Holderness-Rodham sy'n beirniadu'r gystadleuaeth yma wedi cystadlu yn y Gemau Olympedd, a wy'n credu ddaethon nhw i'r brig fel tîm o ran Pryden yn Mexico City yn 1968. Do. Gystadleuaeth eraill, a beirniad yn y gystadleuaeth yma yn gofyn grŵp o farchogwyr i wneud arddangosfa bach. A mae hi nawr yn rhedeg brydfa mawr West Kington Stud. Mae wedi bod yn ei nas yw 30 mlynedd nawr. A fyna maen nhw'n bridio rhai o'r cyffylau mwyaf llywyrchus yn byd neidio a dressage a eventing. A pa ardal? Wiltshire. Helen Thomas fyna fi'n credu. Mae Helen di ennill y dosbarth hyn sawl gwaith. A dyna ni y beirniad ar y chwith yn yr hedbink. Jane Holderness-Rodham a'r stiwad wrth i ochr. A Jane, o'n i'n crybwyll yn 1 o 6 o blant, tipyn ohonyn nhw yn y byd cyffyle. I chwar hynna Jenny Lauriston Clark wedi wneud tipyn yn y gamp dressage. Odi. Dros y blynydde. Odi. Un o'r menywod mwyaf blaengar fi'n credu sydd yn dressage i chwarae. O'n i bach yn starstruck a gweud gwir. Wel fi'n siarad gyda Jane. Yn gwybod yr hyn i gyd, yn holl wybodaeth, ti'n gwybod ar profiad mae wedi gael. Gwybod yr hanes, o'n i'n gwybod yr hanes o ran beth oedd hi wedi wneud fel oedolyn, ond o'n i'n sylweddoli gymaint oedd hi wedi wneud o ran sioia fel merch ifanc. Ac o'n i yn teimlo'n eitha starstruck wedyn pan o'n i'n siarad gyda i gael i hanes i. Os e'n syniad tithau o'r byd a ti'n modd dyma dy fyd i. Ia. Mi chwar di cystadlu mewn 5 Gemau Olympedd. Do. Fel o'n i'n gweud, yn y byd dressage, mae'n enwog tu hwnt. Ac Jane hefyd wedi bod â chysylltiad gyda'r bryd Cymraeg. Odi, oedd hi'n gweithio fi bod un o'i panis bach cynta hi yn un bach Cymraeg, a wedyn gath ei werthu mas i America a gath i'r cyfle i fi mas na a reidio fe tra bod e yn America ar 11. Coed coch Pryderi ac ath e mas i America a fi'n siŵr wedodd hi bod i'n reidio fe ar ôl iddo fe mas to. Oedd hwnna'n brofiad. Oedd, siŵr fod. And will take on the prize-worthy perpetual concourse Delegates Trophy. Oedd hi'n meddwl hefyd bod y cylch a'r dorf yn benthyg i hunan yn naturiol ar gyfer y dosbarth yma. Oedd, achos fi'n credu, a beth oedd hi'n gweud oedd bod e'n rhoi dipyn o sparkle iddyn nhw wrth fod mewn lle fel hyn, a bod y syniad na o fel y darlun cyflawn yn dod at ei gilydd mewn awyrgylch fel hyn, lle fydden nhw naill ai'n codi at y digwyddiad, neu ddim o bosib. Ond mae'n wych i weld, achos ti'n edrych ochr draw, a mae'r bryn sy'n gyferbyn a le ni'n eistedd yn llawn. A mae'n wych i weld wedyn ni cymaint o bobl wedi dod i werthfawrogi y dosbarth yma. Odi, mae fe. Dosbarth traddodiadol bach yn wahanol.
Following this particular class, we're going to have an array of Cyfle nawr i ni gael gweld y cystadleuwyr ochr yn ochr a'i gilydd. Y rai hun ar un ochr, a'r criw ifanc neu'r dwts bach fel wedys ti Beth, ar ochr arall. O, nati olygfa. Mae hi wedi penderfynu ar enllydd. O, a mae'n golygu gyment. Odi. Ni wedi gweld lot o emosiwn yn y cylch me. Odyn. Dros y ddeuddydd diwetha. Deja vu yn ennill. Gyda Rachel Fawkins, na hi wedi chalu o'r diwedd. O, Rachel oedd wedi trio sawl blwyddyn. O. Mae wedi chalu. Yn ail, dyma ni o'n blaenau ni. Fi'n credu taw Tegan Niblo sydd gyda ni gyda Suma's Rock Music yn credu. Mae'r enw'n ennill yn heiddi gwobr. Odi. Ac o'n i'n sôn gyda am y net. Oedd yn rhan allweddol o'r wisg pan fydden nhw'n mynd i farchogaeth am y dydd. Byse hwnna wedyn ni yn arbed i gwyneb o'r cler. Bydde. Ddim ar rhwydd i sychu dagredd o? Na. Na. Mi'n credu bod yna wobr wedi mynd i un o'r rhai ifanca. Daisy Hughes fi'n credu gyda Glebedale Savannah. Cadlan Valley, sorry, Savannah fyna. Mae'n amlwg bod cymdeithas y cyfrwy inti wedi wneud gwaith da yn cadw'r traddodiad yma yn fyw. Odi, oedd ath mas o ffasiwn i raddau marchogaeth yn y steil yma, ond maen nhw wedi gweithio'n galed dros y 50 mlynedd diwetha i wneud siŵr bod e'n cadw fynd, a mae yna bencampwriaethau penodol ar eu cyfer nhw, a maen nhw'n boblogaidd dros ben. A mae pob mathau o ddosbarthiadau, o neidio i concos, i fancy dress, pob mathau fathau. Ti di wneud neidio cyfrwyn ti? Nago. Fi wedi treial marchogaeth fel a mae fe'n deimlad riod i fi. Bounsio lan a lawr. Lle'r ffordd draddodiadol i Beth. Ie, cwrs bob ochr i fi, diolch yn fawr. I'r cwpan. Pan i ti'n dod i'r brig, mae yna gymaint o bethau i ti gydio. Os, ma fe. Le ti'n rhoi pob peth? Mae angen fel arfer tyco fe mewn i rwle. Cerdyn dan cos. Ni ffili tyco hwnnw mewn? Na, ond fyddi ddim moyn gadael i hwnna i fynd, chwes, yn i'n meddwl. Gobeithio, mae canlyniadau wedi dod ata i yn saff yn fan hyn. A gwych bod i fi dod nôl eto a bod i wedi o'r diwedd mynd â hi. A gystadleuaeth hyfryd yma. It gives me great pleasure to announce who the winner of the concourse delegates for the 2024 Royal Welsh Show. Many congratulations to Kate Jones and Deja Vu. Kate, catalog number 2398. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Kate, yr ennill y gystadleuaeth yma. Kate also takes home the Priorswood Perpetual Concourse Delegates Trophy and the Royal Welsh Show Special Rosette. This trophy was kindly presented in memory of the late Mr. and Mrs. D. Iris Jones from Swansea. And Katie will also qualify to take part in the overall Ridden Championship. We found the Bachiade Maui and Katie, and we look forward to seeing you as well as the others do a lap around the ring before you leave. In second place, catalogue number 2393, Samantha Costin with Kay Callan Skyfall. Third place went to 2404, Sarah
Turndrup with Champagne Dominator. Fourth place was to 2394 Eden Greenwood with Frank's Diamond Geezer. In fifth place, 2403 Joanne Ridge with Munfin Celtic Star. And the third prize, sixth prize, went to 2396 Gemma Hughes with Cadlan Valley Savannah. And Gemma also is the winner of the highest place registered junior member. Felly llongyfarchiadau mawr iawn I ti Gemma hefyd am ennill y dosbarth hynny hefyd. So congratulations to all riders, all 14 riders who have entered the main ring today and given such a tremendous display for us this afternoon. So, big ladies and gentlemen, yes, please do give them a very big, warm Welsh round of applause, especially to Kate Jones with Deja Vu for winning this year's Concours d'Elegance competition. Deja Vu yn eiddo I Kate Jones a Rachel Falkins yn marchogaeth yn mynd ar wobr gynta gyda chystadleuaeth y cyfrwy inti di trio sawl blwyddyn ac o'r diwedd wedi derbyn y wobr gynta. We hope you've enjoyed your busy time of judging all 14 exhibitors. It was fantastic to see the youngsters taking part as well. Chi da iawn chi a daliwch ati. Keep at it. As it's a fantastic talent that you have to be able to ride side saddle at a very young age. Diolch yn fawr iawn I roddwyr y gystadleuaeth yma, sef Llywelyn Humphreys. Mae Llywelyn Humphreys yn dod o Arddangynydde, Chartered Surveyors from Carmarthen and a well-known and established firm of Chartered Surveyors, specialising in agricultural surveying. Dyma ni Deja Vu yn fuddugoliaethus yma yn y Prif Gylch a llongyfarched mawr iawn I Rachel Falkins yn marchogaeth ar ôl ceisio sawl tro yn mynd â hi. A dyma ni Daisy Hughes ar Cadlan Valley Savannah hefyd yn mynd â gwobr o'r Prif Gylch ar y brynhawn Dydd Mawrth. Golygfa fendigedig. We have a feast of entertainment for you this afternoon. Yn enwedig ar ei eiddo yma sydd wrth ei bodau yn y Prif Gylch yn archogaethau. Fi'n gwneud ymgreffu edrych yn ein mor llwy, felly llongyfarchiadau. They make the art of riding side saddle look so easy, even at a young age. Many congratulations to them all. So please stay with us. Here's a line-up of what's ahead for you. We have the JCB Dancing Diggers here in the main ring. So you're very welcome to take a seat in the Castle Tower Grandstand and enjoy the Dancing Diggers. And I will now hand over to Peter, who will give you a little more information about what you're about to see. Thank you very much, Joy. She said it's been great to be here this morning for the competitions and the classes that we've seen. We do have one more later on this afternoon. The Welsh Riding Championship will be back from the horse ring, so don't go far. We'll have one more class to judge. But other than that, we've got plenty of entertainment for you. Wedi gone like any other cyfyrchu, drwy'r gydol prynawn, and as she said, we've got to start with those dancing figures. Now, to give you a little bit of background to the founder of the company, Joseph Cyril Bamford, and you can still see his initials, of course, on all the machines that the company produced. Started back in the early 60s, tinkering about with a little bit of engineering, and he built a trailer to begin with a hydraulic ram on it, which meant you could take its contents quite easily. And he took this technology then and built